Көрүй. Ээ, бу бар. Үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү көһө экранынан көрөөччүлэр. Дьэ, бүгүн Бучугурас Стюардын иккис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы турнира ыытыллаары спортсменнарбыт, күрэсчиттэрбит оттон эттэрин-сииннэрин разминкалыы сылдьаллар. Онон билигин сотору кэминэн аҕыйах бириэмэнэн да, аҕыйах мүнүүтэнэн финальнай хапсыһыыларбыт саҕаланыахтара. Ото аан маҥнай 65 кило ыйааһыннар тахаллар. Хэп манна боллар Б бөлөххө өссө даҕаны биир боруонса мэдээлгэ үс буолан хаала сылдьаллар. Онон оттон билигин биир хапсыһыы Ньургун Терентьев сынньана олорор. Манна эмиэ биир туохтаах этэргэ дылы Валерий Антонов Василий Савиновы кыайар түгэнигэр холобура Ньургун Терентьевы кытары боруонса мэдээли былдьаһыаҕа. Онтон Баһылай Хаабынап Валерий Антоновтан хабарыйтарар түгэнигэр Савинов Василий кыайар түгэнигэр быһа кыайыыны Ньургун Терентьев ылыаҕа боруонса мэдээли. Онон инник курдук билиҥҥи туругунан уоннаттан ыйааһыннарга барытыгар кыра оҕолортон хаҕалаан кыра оҕолорго алта, ол эр дьоҥҥо алта, бэтэрээннэргэ биэс ыйааһыннарга барытыгар боруонса мэдээли былдьаһыылар уонна чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыылар барыта тэҥинэн бу көбүөргэ ыытыллыахтара. Барытын оттон биир улахан көбүөргэ көрүөхпүт. Уонна оттон мин маннык эһиэхэ маннык көстөн олорор буолуом. Биир өттүтүгэр кэпсии-ипсии, уонна оттон биир өттүтүгэр тустууну көрүөхпүт. Оттон манна иһин биир хайыахпыт экраны улаатыннараммыт тустууну көрдөрөбүт буолуом. Онон наһаа хараххытын хараххытын аалба курдук диэбиккэ дылы. Уонна оттон бэлэммит доҕоттор, биһиги бэлэммит кэпсииргэ-ипсииргэ, көрдөрөргө, сырдатарга. Уопсайа оттон бу бучугурас төрдүн иккис түһүлгэтигэр 168 бөҕөс кэлэн күөн көрүстэ, икки күн устата бэҕэһээ олус сытыы хапсыһыылар буолбуттара. Уонна оттон маны даҕатын эттэххэ, абытай тыҥааһыннаах хапсыһыылар буолбуттара. Хэп олус элбэх сенсациялаах хапсыһыы буолбута, соһуччу даҕаны көстүүлэр бааллар этэ. Этэргэ дылы, бу ыйааһыҥҥа бу киһи бастыа диэбиттэрэ, кинилэрэ оттон бүдүрүйбүт да түгэннэрэ бааллар этэ. Онон оттон хаамай элбэх уопсайынан кыттааччылаах ыйааһын буоларын курдук дии. Өрүү буоларын курдук 65-75 киллэргэ буолааччы. Ол эрэн манна оҕолордуун, ытыктабыллаах бэтэрээннэрдиин уонна эр дьоннуун хаамай элбэх ыйааһын, хаамай элбэх кыттааччылаах ыйааһын 65 килэ ыйааһын буолар доҕоттор. Ол кэнниттэн оҕолорго 62 килэ ыйааһын, онтон эр дьоҥҥо 75 килэ ыйааһын. Ити курдук, онон ити хаамай ото билиҥҥи туругунан этэргэ дылы, нууччалыы эттэххэ актуальнай диэн буолар. Бу да актуальнай ыйааһыннар буолан тураллар 62, 65 уонна 75 килэ ыйааһыннар. Баһылай Иннокентьевич Степанов Бучугурас диэн киһи Үөһээ Бүлүү улууһун Мэйик нэһилиэгин сиригэр-уотугар 1909 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Бэс ыйын сүүрбэ биир күнүгэр кыратык историяны кэпсиир эбит буоллахха, кини 37 сыллаах Саха СССР үһүс спартакиадатыгар хапсаҕайга тоҕус киһиттэн чөмпүйүөн үрдүк аатылбыта. Ону бары билэргит буолуо. Манна аҕам хаастаах ытыктабыллаах бэтэрээннэр эмиэ көрө олороллор. Ол хаҕана оттон маны сетканан арахсыыгын диэн суох. Бары бэйэ-бэйэлэрин кытары сирэй көрсөллөр. Инньэ гынан Баһылай Иннокентьевич Степанов Буучугурас аҕыс туруйа уол күүстээх уостаах уохтаах бөҕөс хабыр хапсыһыыларын түмүгэр барыларын сууллартаан Аар Дархан аатын ылар. Саха СССР бастакы хапсаҕайга Аар Дархан аатын сүгэр. Уонна оттон Баһылай Иннокентьевич Степанов Буучугурас 32 сааһыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа буолбута. Уонна оттон кини сырдык аатын үйэтитэн, өйдөбүлгэ хаалларан, Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтата, Мэйик нэһилиэгин дьаһалтата, итиэннэ оттон аймах билэ чугас дьонноро буоланнар, 1965 сыллаахтан доҕоттор, 1965 сыллаахтан бу түһүлгэни иилээн-саҕалаан ыыталлар. Оттон биллэн турар да, араас харгыстартан мэһэйдэнэн бу республикатааҕы үрдүк таһымнаах турнир быйыл төрдүн иккис төгүлүн ыытыллар холобура. Инньэ арай санаан көрүҥэ, сыл аайы ыытыллыбыт буоллун, төһөлөөх элбэх улахан хаамай мин билэрбинэн сыыспат буоллахпына, хаамай муҥутуур элбэхтэ буолбут турнир, кырдьаҕас турнирдарга киирсэр хапсаҕайга. Онтон биир ытыктабыллаах турнир буолар. Эрдэ бу Буучугурас түһүлгэтигэр Аар Дархан аатын сүкпүттэр олус элбэх киһи да Олег Федотов, Борис Тарасов, Увар Тимофеев буоланнар массыына хаһаайыннара буола сылдьыбыттар араас сылларга. Лада Гранта, Нива, УАЗик да. Оннуттан оннук курдук үрдүк таһымнаах турнир буолааччы. Онтон Никита Көстөкүнүбүс Докторов турнирын кытары биир сылга икки турнир буолааччы Үөһээ Бүлүүгэ. Онтон тэрийээччилэр Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтата, оннуттан тэрийээччилэр аймах билэ дьонноро эмиэ биллэн турар ороскуоттаах буоллаҕа дии республикатааҕы турниры тэрийэр. Ол иһин дьүөрэлээн оҥорор буолбуттара. Холобура былырыын Никита Көстөкүнэбис доктора Бочердаан турнира буолбута буоллаҕына, быйыл Баһылай Иннокентьевич Степанов Бучугурас турнира буолар. Онтон эһиил Бочердаан, онтон эһиил Бучугурас. Тэнник курдук систиэмэннэн барар. Ол иһин эмиэ оттон кытта тугун буолбут ахсаан эмиэ аҕыйаабыт буолуон сөп. Оттон төрдүн иккитэ диэн ылаайы буолбута буолларуттан биллэн турар билигин. Этэргэ дылы биэ хонуҥҥа чугаһатан биэһини даҕаны куоһурбут буолуон сөп этэ. Онто билигин бу көбүөргэ өссө төгүл санатабын, өссө төгүл хаҥа киирбит дьоннорго үтүө сарсыарданан буолуохтун, барыгытын кулун тутар маҥнайгы күнүнэн тиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон биир маннык үчүгэй баайа туох баар дии бэлиэтээһин. Тохсунньу ыйынырык уһуннук ааһар, ол оннугар компенсациялаан олунньу ыйынырык түргэнник ааһар. Билигин номнуо кулун тутар ый, хааска маҥнайгы ый буолар, оттон билигин оттон аҕыйах күнү хонугунан кэрэҥ ардарбыт күннэрэ буолуоҕа, хааска маҥнайгы бырааһынньыктар хаалыныахтара. Онтон дьэ сыыйа-баай отто халлааммыт туруга халгына чэпчээн, номнуо оттон ылаас сааскы халгын кэлэр күннэрэ эмиэ үүнүөхтэрэ турдаҕа. Онтон спортивнай халандаар туһунан кэпсиир буоллаххына, мин буоллар билигин тугу этиэм, бэйэм эрэ билэрбин да, бэйэм эрэ билэрбин кэпсиэм, уопсайынан бу кэлэр өрөбүллэргэ Саха Республикатын Саха дэгит күрэһигэр республика чемпионата ыытыллаары турар улахан дьоҥҥо. Ол кэнтэн Роман Михайлович Дмитриев норуоттар икки ардынааҕы турнира буолаары турар көҥүл тустууга эдэрдэргэ. Ити буоллаҕына буолар сирдэрэ Роман Михайлович Дмитриев турнира биллэн турар триумфка буолар. Онтон саха дэгит күрэһэ буоллаҕына Дохсуҥҥа уонна Модуҥҥа икки иһинэн арахсан буолар. Инни курдук спортивнай өрөбүл күүтэр. Ол кэнниттэн кэлэр нэдиэлэтигэр матчевай көрсүү буолар көҥүл тустууга Саха сирэ уонна оттон атын араас дойдулар кэлиэхтэрэ. Казахстан баар диэн истибитим, Кыргызстан баар диэбит истибитим уонна оттон табыллар буоллаҕына, Япония сүүмэрдэммит хамаандата кэлиэхтээх диэн сурах баар этэ. Ол эрэн оттон сурах, сурах диэн сурах биир нэдиэлэ хаалбытын кэнниттэн официальнай тарҕатыыны оҥороллоро буолуо. Ону эмиэ оттон кэтии, көрө сылдьаарын диэн бука барыгытын ыҥырабын доҕоттор. Уонна оттон ый түмүгэр республика хапсаҕайга биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин чемпионата буолуоҕа Петр Еремеевич Алексеев үрдүк кэриэһигэр уонна Николай Николаевич Тарскай аатынан көҥүл тустууга республика чемпионата буолуоҕа эмиэ биирдилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин Таатта Ытык Иһигэр уотугар Ытык Күөлгэ. Онон спортивнай кулун тутар күүтэр доҕоттор эмиэ биһигини. Манна оттон кэпсэтиилэр эмиэ барыахтара, видеоблог да баар буолуоҕа, уонна оттон прямой эфир оҥоруутун эмиэ тэрийээччилэри кытары оттон кэпсэтэ сылдьыахпыт. Эһиги оттон бары биллэн турар прямой эфир буоларын эмиэ баҕараҕыт. Видеоблогу баҕарар көрөөччүлэрбит эмиэ бааллар. Онон оттон барытын иһин биир эһиэхэ анаан оҥорорго дьулуһуохпут уонна оттон тэрийээччилэри кытары кэпсэтиэхпит. Бу күннэргэ буоллар мин Максим Дмитриев диэммин, спортивный комментатор, манна оттон олус элбэх киһи билиһиннэр диэччилэр. Бүгүн бүгүн бэһээ бүгүн билиһиннэрбэккэ олоробун. Уонна буттан видеопродакшн студия ким диэн прямого цикла диэн да? Видеопродакшн полного цикла диэн Камахана диэн видеопродакшны кытары кэлэммит бу Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар Үс Хоһуун спорт саалатыгар үлэлии-хамныы олоробут. Манна отон дэһигин мост видео иҥин диэн сыһыарыы баар. Ити мост видео сыһыарыытынан киирэҥҥит эмиэ түһүлгэни прямой эфирин көрүөххүтүн сөп. VPN эҥинэ суох. Уонна оттон подписка эҥин баар буолар буоллаҕына турнир диэн промокодунан 6 бырыһыннаах чэпчэтии ылыаххытын сөп доҕоттор. Уонна итиэннэ атын YouTube уонна ВКонтакте платформалары эмиэ таххан олоробут. Уонна оттон Бу видеопродакшн хапсаайга маҥнайгы быһа эфирэ буолар. Кинилэр буоллар эрдэ атын күрэстэри эмиэ быһа биэрэ сылдьыбыттара. Онон оттон салгыы даҕаны хапсаайга үлэлэһэр буоллахтарына оттон прямой эфирдэр эмиэ быһа биэриилэр баар буолуохтара доҕоттор. Вот ити курдук сонуннарбын кылгастык үллэстэн аастым. Бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн эмиэ оттон ким хайа ыйааһыҥҥа финаллаабытын, ким хайа ыйааһыҥҥа боруонсаны былдьаһарын эмиэ тарҕатыллыбыттара. Көрбөтөх дьоннорго оттон өссө биирдэ туһаайан этэбин. 57 киилэҕэ Пантелеймон Николаев, Леонид Яковлев финал. 65-кэ Сандал Савинов, Мичил Осипов финал. 75-кэ Ньургустан Брощев, Гаврил Илларионов финал. 85-95 киилэ ыйааһыннаахтарга эргиир тиһигэ, ол аата круговой система. Свыше 95 Харысхан Баппаҕай Никита Сафронов. Онтон аҕам хаастаах бэтэрээннэргэ 6 эргиир тиһигэ, 7 Николай Иванов, Василий Максимов, 8 эргиир тиһигэ, 9 эргиир тиһигэ, свыше эмиэ эргиир тиһигэ. Онтон 6 уонна 9 киилэлээх 6 уонна 9 киилэни харыктыыр ыйааһыннаах бэтэрээннэр номнуо оттон биллэн турар диэххэ наада биирдии хапсыһыы хаалла. Ол кэнниттэн ким хайа миэстэни ылара эмиэ номнуо быһаарыллыа биирдэ эрэ хапсыһыы хаалан турар. Уонна боруонса медали былдьаһалар буоллаҕа дии биллэн турар. Ити мин эр дьоннору уонна аҕам хаастаахтары эрэ эттим. Маннаттан оҕолор бааллар өссө алта ыйааһын. Онон оттон билигин Б көбүөргэ биир көбүөрүнэн бастай, бастаан утаа төрдөн 5 киилэ, онтон биэһэн, биэһэн 5, 6 12, 7 10, 7 10 килин аһарык түр ыйааһыннаах уолаттар. Онтон эр дьон биэһэн 7, 6 15, 7 15, 8 15, 9 15, свыше 9 15. Ол кэнтэн бэтэрээннэр 6 10, 7 10, 8 10, 9 10, свыше 9 10. Инньэ оттон барытыгар иккилии хапсыһыы буолар доҕоттор. Боруонса медаль уонна финал. Уопсайа куоттаан көрүөххэйиҥчэ. Алта да алта, 12 уһэтте ыйааһын буоллаҕа дии. Уһэтте ыйааһын. 34 хапсыһыыны көрөбүт доҕоттор бу көбүөргэ. 34 хапсыһыы. Оннуттан не бириэмэтин ортотунан хатаан киһи кыайан эппэт. Тоҕо этэргэнтэн оҕолор үстүү мүнүүтэ, эр дьон түөртүү мүнүүтэ, бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ. Онон хапсыһыы барыта толору буолбат буоллаҕа дии. Ол кэнтэн онтон сабаҕалааһын быһыытынан этэрэбит буоллахха, Аар Дархан аатыгар суруттары билигин сотору кэминэн хааланара буолуо уонна оттон ол кэмҥэ сэрэбиэй тардыыта буолуоҕа дии. Финаллар кэннилэриттэн финаллар кэннилэриттэн сэрэбиэй тардыыта манна призовой туһунан кылгастык кэпсээбит кэпсиэхпин наада эбит дии санаатым өссө биирдэ. Призовой эр дьоннор ыйааһыннарынан бастаабыттарга 30 тыһыынча, иккис миэстэ буолбуттарга 25, боруонса медалистка 20 тыһыынча. Бэтэрээннэргэ 20 тыһыынча бастаабыкка, иккискэ 15 тыһыынча, үһүскэ 12 тыһыынча. Уолаттар оҕолор ортолоругар бастаабыт 8 тыһыынча, иккис миэстэ 5 тыһыынча, үһүс миэстэ 4 тыһыынча. Аар Дархан аатын былдьаһыы 75-кэ уонна 75-тэн үөһээ ыйааһыннаахтарга сүүстүү тыһыынча, ытыктабыллаах ветераннарга 50 тыһыынча уонна уолаттарга Аар Дархан аатын сүкпүт 20 тыһыынча сокуобай хаһаайына буолуоҕа. Махтал. Уолаттарга 20 тыһыынча сокуобайынан наҕараадаланыаҕа. Ол кэнниттэн, доҕоттор, ол кэнниттэн ыйааһыннарынан чемпионнаабыттар бары сэрэбиэй тардаллар, доҕоттор. Оҕолордуун, эр дьоннуун уонна ытыктабыллаах ветеранныын чемпионнаабыттар сэрэбиэй тардаллар уонна 30 тыһыынча сокуобай тардан ылыаҕа бастаабыт. Манна оттон балаһыанньа быһыытынан 30 тыһыынчалаах уу харчынан Сэрбиэй түмүгүнэн харчыны Баһылай Иннокентьевич Степанов Бучугурас сиэнэ туруорбут диэн этэ. Манныттан эмиэ эмиэ көрөн-истэн иһиэхпит. Сиэнэ манна кэллэҕинэ, сиэнин эмиэ камеранан хабан көрдөрө сатыахпыт. Онтон этэргэ дылы билигин даҕаны уолаттар разминкалара бара турар. Онтон хаҕалыныахтаах бириэмэбит 9 час диэн этэ. Билигин оттон 15 секүндэ ааста, 15 мүнүүтэ ааста, 16 мүнүүтэ буолла. Онтон көрүөхпүт доҕоттор. Тоҕо эрэ билигин аҕылыыр санаалара билиҥҥи туругунан суох курдук. Ол эрэн оттон бары кэлбит курдуктара. Бары кэлбит курдуктар, бары бэлэм курдуктар, арбитр худьуйалар бааллар. Күрэхтэһии сүрүн худьуйатынан норуоттар икки арнаа кылаастаах худьуйа Олег Николаевич Дадаскинов үлэлиир. Түһүлгэ сүрүн сэкирэтээринэн Россия категориялаах худьуйа Аял, Леон, Аял Леонтьевич Николаев үлэлиир. Уонна күрэхтэһии комментатор худьуйатынан ытыктабыллаах биһиги оттон ытыктабыллаах убайбыт, холобур оҥостор убайбыт Александр Васильевич Васильев көрдүгэн кэлэн үлэлии хамныы сылдьар. Уопсай оттон уонтан тахха улуустан кэлэн кытта сылдьаллар спортсменнар. Ол биһирэбиллээх. Улахан таһымнаах турнир. Оттон бу диэн эттэххэ, бэйэм эмиэ тус санаабын үллэстиэхпин баҕарабын. Бу диэн эттэххэ, урукку статуһугар төҥнөрө эбитэ буоллар, бу Баһылай Иннокентьевич Степанов Буучугурас турнира буоллун, Никита Көстөкүнэбис Докторов турнира буоллун да, урут буоллар оттон абсолютнай Аар Дархан финал бирииһэ олус үчүгэй буолан ааттаах-суоллаах бөҕөстөр бары кэлээччилэр. Онон оттон ол төннөрүн туһугар эмиэ баҕара баҕа санаабытын этиэххэйиҥ уонна баҕара хаалыаххайыҥ. Массыына бириискэ аардар ханаатын былдьаһыыга дьэ олус элбэх киһи кэлиэтэ. Мин манна холобура 95 кэлин аһарык түүр ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга Саха Республикатын икки бочуоттаах маастардара Александр Румин уонна Увар Тимофеев киирсиилэрин эмиэ көрүөхпүн баҕарбытым. Спорт фаната буоларым быһыытынан. Өссө онно биитин Юрий Старостин кэлбитэ буоллар диэн баҕа санаа баар. Дьэ кирдик. Онтон спорт бочуоттаах маастардарыттан Айаал Романович Павлов кэлбэтэх. Манна элбэх хапсаҕайдьыт уопсайынан суох. Тимур Николаев суох. Биэһин сэттэҕэ Олег Федотов суох. 65-кэ Дьааҥы уолаттара эмиэ суохтар. Афанасий Слепцов, Егор Находкин. Атын ник дьиҥинэн биирдиилээн көрдөөн, ким суоҕун көрдөөтөххө элбэх киһи буолар буоллаҕа дии. Биэһин сэттээх Манчаары чемпиона Иван Степанов суох. Манчаары чемпионнарын туһунан этэр буоллахха, 65-кэ Андрей Бекренев суох. 85-кэ Роман Николаев. Чэ, дьигирдик. Һин биир оттон. Күрэхтэһиигэ бары иһин биир баар буолбаттар. Ким эрэ хатаан кэлбэт, ким эрэ чэйилээх буолар, ким эрэ оттон араас атын хайысхаларынан эмиэ табыллыбат буолар. Аны оттон дьара Александр Васильевич Васильев легендарнай суон сурахха номоҕорбут тылын эттэ, бөҕөстөр түһүлгэни босхолоотубут диэтэ. Ити тыл кэнниттэн хапсаҕадьыттар долгуйуулара күүһүрэр буолуохтаах. Мин оҕо дьэн дэлби долгуйааччы ити тыллар кэннилэриттэн бөҕөстөр түһүлгэни босхолуубут диэн тылтан билигин тахсаннар уолаттар көбүөр таһыгар разминкаларын салгыахтара. Уонна тахсаннар киирсэн көрдөрүөхтэрэ. Манна нэһилиэнньэ номнуо мустубут. 9 чаас диэтэххэ иһин балай эмэ дьон кэлбит хэп. Били элбэх күрэхтэһиини кэрийдэҕим дии иһин биир көрдөҕүм иһиттэҕим. Хассыардаттан кэлэн олорор ыалдьааччы аҕыйах буолааччы. Аргы аайды кэлээччилэр билигин оттон быһа биэриигэ эмиэ холбоммуттар баар буолуоххутун сөп. Бука барыгытыгар хаҥа холбоммуттарга өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ Хоһуун спортивнай комплексыттан. Бу манна бу олус үчүгэйдик көрөөччүлэри көрдөрөн эрэллэр оператордарбыт. Дьэ, бу спорт фанаттара олороллор, спорт бэтэрээннэрэ олороллор. Бу Ньургун Терентьев төрөппүт аҕата олорор эһигинниитигэр Егор Иванович Терентьев уонна даҕаны атын нэһилиэк баһылыктара кэлэн олороллор, спорт управлениета салайааччылара кэлэн олороллор. Дьэ, көрөн кэбиһин. Сарсыарда 9 чаастан тоҕуоруһа кэлбит ытыктабыллаах көрөөччүлэрбитин. Манна дьоттон улахан-улахан Холобура ааттаах-суоллаах спортсменнар да манна холобура Кубок Федерацияны холобура аҕалыахха дии. Тобус толору ыы-быччар буолар этэ дии. Кытыыннан трибунаҕа баппакка туран эрэ көрөөччүлэр эмиэ баар буолааччылар. Онон билигин миэстэ баарына бу айылаах элбэх киһи эмиэ кэлэн көрө-истэ олорор. Икки көбүөрүнэн эрэллэр да. Дьэрэ, биир көбүөрүнэн буолар диэн онтон манна биллэрдилэр. Дьэ бу көрөөччүлэрбит эһигин иитиэр билигин даҕаны көстө олороллор. Үрдээх үчүгэй маны көрөргө, спорт фанаттарын, тоҕуоруһа мустубуттарын көрөргө сырда 9 чаастан эрдэ тураннар Сарсыардааҥҥы астарын аһаан бараннар кулун тутар маҥнайгы күнүн көрсө үс хоһуун спорт уораҕайыгар кэлэн. Оттон биир көбүөрүнэн буолар буолан бары биир сиргэ мустан олороллор ити. Онуттан билигин А көбүөргэ Баһылай Никитич Степанов Бучугурас төрдүн иккис түһүлгэтин финаллара хаалыныахтара. То быһаарылаах хапсыһыылара диэххэ дии. Финаллара диэмиэххэйиҥ. Тоҕо диэтэргин эргиир тиһигинэн тустааччылар эмиэ бааллар круговой систиэмэнэн. Ол иһин быһаарыылаах хапсыһыылар диэххэ. Биирдии иккилии хапсыһыы хаалбыт буолуо сорох ыйааһыннарга, эргиир тиһигинэн барбыт ыйааһыннарга. Билигин 65-тэр тахыахтаахтар. Былаан быһыытынан. Ол кэнниттэн оҕолортон хаҕылыырбыт буолуо дуу? Оҕолортон буолуо. Оҕолортон, онтон эр дьоннор буолуо да, оҕолор бэтэрээннэр эр дьоннор буолуо дии диэн Эрэйэбин. Ол эрэн оттон судья комментатор хайдах таһаартыырын эмиэ көрүөхпүт. Манна иннигэр забегайдаабаппыт. Василий Петрович Санниковы, Буучугурас бөҕө сиэн быраата, көрөн кэбиһин Баһылай Петрович Санников, Буучугурас бөҕө сиэн быраата, ата оонньуутугар уонна бастатыытыгар Сахайбыспатын маастара баһаалыста таххан бочуоттаах ыалдьыттар остуолларыгар олорго олорон көрдөһөбүт. Өссө биирдэ көмүл Баһылай Петрович Санников, Буучугурас бөҕө сиэн быраата. Бэйик отсос суолун физкультураҕа учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, мас тардыһыытыгар атах оонньуутугар Сахайын спордун маастара. Аны, биһиги Буучугураспытын республика үрдүнэн үйэтитиигэ, кинаатын дорҕоонноохтук ааттатыыга саамай улахан кылаатын киллэрбит ытыктабыллаах киһибит. Бу түһүлгэ аан бастаан ыытыллыаҕыттан биир сүрүн көмөлөһөөччү уонна туох баар өттүнэн Саҥа уган биэрээччи ытыктабыллаах киһибит, Россия журналистын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэтин туйгуна, Буучурас бөҕөс туһунан кинигэ ааптара, Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга ырыатын ааптара Владимир Афанасьевич Федоров. Кэлэн кэбиһин доҕоттоор! Владимир Афанасьевич Федоров. Биһиги буучугураспытын саха иһинэн аатырдыбыт бу баары. Кини туһунан ырыа ааптара уонна өссө буучугурас туһунан киинэ тахсыытыгар саамай сүрүн идея биэрбит ытыктабыллаах киһибит Владимир Афанасьевич Федоров. Сибилигин аҕай Бүлүү куоратыттан айаан айаннаан иһэн Буучугурас бөҕө кыыһа өр сылларга Бүлүүгэ эмчитинэн үлэлээбит, билигин хомойуох иһин биоттубутугар суох Любовь Васильевна Степанова Семенова уола, кикбоксиҥҥа Россия спордун маастара, билигин Илиҥҥи дойдулар охсуһууларын саха иһигэр тарҕатар ытыктабылаах киһибит, Россия спордун маастара, Россия үрдүк призера Юрий Алексеевич Николаев билигин ол кэлэн иһэр доҕоттоор. Юрий Алексеевич Николаев бүгүҥҥү түһүлгэҕэ тус бэйэтин уонна дьиэ кэргэнин аатыттан 30 тыһыынча холкуобайы анаата. Ол 30 тыһыынча холкуобай уһэтте ыйааһын чөмпүйүөнэ. Ону таһынан түөрт ыйааһын абсолютнай чөмпүйүөнэ. Барыта 21 киһи Юрий Алексеевич Николаев туруорбут 30 тыһыынчатын иһин сэрэбиэй тардыахтара. Уһэтте ыйааһын чөмпүйүөнэ уонна түөрт абсолютнай чөмпүйүөн. Абсолютнай чөмпүйүөн ыйааһыныгар бастаан буоллаҕына икки төгүл сэрэбиэйи тардыаҕа. Дьэ итинник олох үчүгэй улахан оҕолорго абсолютнай чөмпүйүөн 30 тыһыынча холкуобайа. Ветераннарга абсолютнай чөмпүйүөн 5 тыһыынча холкуобайа. Эр дьоннорго 75 киилэҕэ диэри уонна 75 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга аат дархан аатын ылбыт бөҕөс 3 тыһыынча холкуобайы ылыахтара. Бу улахан түһүлгэбитин 100 улахан түһүлгэбитин тэрийэн салайан ыыта сылдьар саха хапсаҕайа Азияны ааһан Европаны уҥуордаан аан дойду таһымыгар тахсарыгар бардыгар сылдьыыласпыт ытыктабыллаах киһибит. Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, норуоттар категориялаах судьуйа Олег Николаевич Дадаскинов көрөн кэбиһин доҕоттоор. Олег Николаевич Дадаскинов Кыргый Далын нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданиныгар 2025 сыллаах улуус депутаттарын бүтэһик сессиятыгар ахсынньыга Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах гражданина диэн үрдүк аат иҥэриллибитинэн Олег Николаевич Дадаскиновы эҕэрдэлээн биэриэхэйиҥ доҕотторум. Дьэ уонна билигин бу көбүөргэ бэҕэһээ хаамай элбэх 24 бөҕөстөөх 65 киилэҕэ успуорт маастара, республика чемпиона ааспыт нэдиэлэҕэ Уус Алдан ыытыллыбыт Иннокентий Халдеев бирииһин абсолютнай чемпиона Ньургун Терентьев финалга тахсан олорор. Кинини кытта боруонса медали былдьаһыыга быраап ылар иһин киирсиигэ биир хапсыһыы хаалбыт эбит доҕоттоор. Боруонса медали былдьаһыыга олору кыттыыбыт. Төп үлэлээх киирсиигэ ыҥырыллаллар Ньурба Ньургуна былырыыҥҥы буучугурас чемпиона Валерий Антонов уонна Эдьигээн Эдьигэнэ быйылгы Роман Дмитриев. Дьэ эрэ доҕоттор, финалларбыт быһаарылаах хапсыһыыларбыт хаҕаланан эрэллэр. Ол курдук билин 65 килэ ыйааһын. Хүрбэ түөрт киһи уруттарбыт диэн эбит, миэхэ манна хүрбэкки диэн хыппара хуруллан турар. 24 киһиттэн этэргэ дылы 21-ин кэнниэр хаалларан 21-ин эрэ буолла 18-ын кэнниэр хаалларан буоллаҕа дии. Билигин үс киһи боруонсу, икки финалист. Валерий Антонов уонна Баһылай Савинов таххаллар. Ньурба Ньургуна уонна Эдьигээн Эрдьигэнэ. Уонна биир кыайбыттара Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү кэтэһэр. Б. Көбүөргэ доҕоттор. Валерий Антонов кыһыл муннук, Баһылай Савинов күөх муннук. Дьэ уолаттар таххан турунан кэбистилэр. Валерий Антонов былырыыҥҥы Бычырдаан түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Уолаттарга күүстээх Ылдьыын түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Хунтаарга Баһылай Федотов түһүлгэтин призера буолар. Валерий Антонов Российскай Федерация көҥүл тустууга боруонса призера, Россия спордун маастара Айхаан Антонов ини-бии быраата хаан уруу быраата буолар. Оннуттан опа! Дьэрэ манна тахтааһын буолла. Билигин холобура Василий Савинов кыайар түгэнигэр Ньургун Терентьевы кытары боруонса медали былдьаһыы буолбат. Тоҕо этэргин эрдэ. Кинилэр киирсэ сылдьыбыттара. Опа! Манна отоно хайаан бистэ. Мүччү тутан бистэ түгэни. Валерий Антонов Баһылай Саабынап хапсыһыылара халҕанар. Биир нулга ахсаанынан Баһылай Хаабынап кыайан иһэр. Баһылай Хаабынап былырыыҥҥы бычырдааҥҥа үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Опа! Валерий Антонов ол сүөдэ таха киирэн көрөр. Онон эһигин иннитигэр былырыыҥҥы бычырдаан түһүлгэтин кыһыл муннуктан чөмпүйүөнэ, күөх муннуктан үрүҥ көмүс призера. Ыйааһыннара атын атын быһылаах этэ дуу? Финалга көстүбүттэр этэ дуу? Онтон чопчу өйдөөбөт эбиппин. Той Дергин Валерий Антонов олус элбэхтэ 57 кило ыйааһыннаахтарга кисэтилээбит түгэннэр элбэх. Манныттан бэҕэ эмиэ көрөҕүт, арый быһыыларын, быһыыларын таһааларынан Валерий Антонов ыйааһына чистая 62-61 буолуо. Биэһин сэттэҕэ дьиҥинэн түһэрэ хоруннаҕына түһэрэр уол. Улахан стартарга, республика чемпионатыгар игин 57 кило ыйааһыннахтары көрүөхпүт. Онтон Баһылай, Баһылай Хаабынап 65-ке оттон лоп курдук олорор. Сотору кэминэн оттон кини даҕаны буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн түһэрэр буолара буолуо. Оксө, манна Валерий Антонов атахтаата аны. Иккиэн хардары даары биирдии атахтаһыылаах сылдьаллар. Опа, дьэрэ. Баһылай Саабынап манна. Оо, тилэх хостооһуна буолан эрэр. Ол эрэн онтон манна. Оксэ! Оо, кок. Көбүөр таһыгар таҕыста. Баал диэтилэр Валерий Антоновка. Биир бииргэ буолла ахсаан. Төрт мүнүүтэлээх толору хапсыһыы хаҕыламмыта. Номнуо балтараа мүнүүтэ ааһа оҕуста. Билигин бас бүтэһик бааллыытынан Валерий Антонов инники таҕыста. Уолаттар олох бэйэлэрин бэри-бэркэ билсэллэр быһылаах. Баһылай Саабынап былырыыҥҥы бычырдаанын үрүҥ көмүс призеругар Арктика кубогын хаһаайына буолар. Хамаанданан киирсии баар билиҥҥи, билиҥҥи туругунан былырыын буолбута быйыл эмиэ буолара буолуо. Кубок Арктики диэн. Оннотон араас арктическай улуустар диэххэ да, хоту улуустар кэлэннэр тоҕуоруһа мустаннар ыйааһыннарынан хапсаҕайга эмиэ чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһааччылар. Онно ааттаах-суоллаах спортсменнары кэннилэригэр хааллартаан Баһылай Саабынап чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Бырааттыын аҕабыһыннар түһүлгэлэригэр эмиэ олус үчүгэйдик тустаталаан боруонса медали былдьаһыыга хотторон кэбиһэн төрдүс миэстэ буолан бырааттыын аҕабыһыннартан анал бириис хаһаайына буолбута Баһылай Саабынап. Бу уолаттан Модун спорт уораҕайыгар Былатыан Дьөгүөрэбис Саабынап Былатыан Дьөгүөрэбис Саабынап уонна Зуугум раз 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 аха Былатыан Дьөгүөрэбис Саабынап уонна Вячеслав Иванович Данилов халалталарынан дьарыктаммыта. Ол кэнниттэн дьэттоны Намнааҕы педагогическай колледжка үөрэнэ сылдьан дьарыктаммыта. Намҥа эмиэ биир күүстээх хапсаҕай оскуолата баарын билэбит. Опа! Василий Савинов, олимпийскай чемпион Роман Дмитриев биир дойдулааҕа Эдьигээн эрдьигэнэ Арктика Кубогын хаһаайына, былырыыҥҥы бычырдаан үрүҥ көмүс призера Баһылай Иһаабынап чөмпүйүөн бу хапсыһыыны кыайда уонна манна оттон ити этэн аһарбытым дии Баһылай Иһаабынап эрдэтээҕи барылаһан хапсыһыыларга Ньургун Терентьевка хотторон кэбиспит буолан Ньургун Терентьев быһа боруонса медали кэтиэҕэ диэн Билиҥҥи туругунан баар информация Баһылай Хаабынап төрдүс миэстэ буолан хаалар. Эмиэ спортивнай карьератыгар хасыһын даҕаны доҕоттор. Дьэрэ, билигин ханнык ыйааһыннары таһаартыыллар эбитэ буоллар? 1984 сыллаах абсолюта чемпиона Александр Никитевич Кардашевскай Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Билигин түһүлгэҕэ ытыктабыллаах ветераннар таххыахтара. Алтуон килэлээхтэр. Кинилэр алтуон килэҕэ үстэр, кимиэхэ хайдах өҥнөөх мэдээл тиксэрэ биллибэт. Аҥырыллаллар. Дьэрэ. Дьэрэ ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыларыгар киирэбит доҕоттор. 60 килэ ыйааһынтан саҕалыахпыт. Онтон уолаттар эбитэ дуу, уолаттары таһа ыыталлара буолуо диэнтэн эмиэ сабаҕалаан көрүөххэ. Ол кэнниттэн дьэ эр дьоннор ыыталлара буолуо. Эр дьонноруттан иһин биир биллэн турар Э, билигин манна өссө финал протокола уларыйара буолуо да? Уларыйара буолуо. Манна Айаал Леонтьевич билигин протокола аҕалыахтаах. Уларытан кэбистиирэ буолуо дии саныыбын. Маны көрүөххэйиҥ эрэ. Тоҕо өтөргөн 65 кили быһаарыллыбакка турдаҕа дии. Протоколга таххыбакка турбута. Дьэ доҕоттор. Икки спорт маастара таххан киирсэн эрэллэр. Баһылай Осипов уонна Степан Родионов. Бэҕэһээ, опа, манна өр түргэн хапсыһыы буолара буолуо дии саныыбын. Тоҕо өйдөргүн, Ооксэ! Ыстапаан Родионов 60 килэ ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ. Тоҕо диэтэргин кини бэҕэһээ Петр Соловьеву кыайбыта. Петр Соловьев Василий Осиповы кыайбыта. Онтон Василий Осипов иккиэннэриттэн хоттордо. Инньэ гынан Василий Осипов боруонса медали кэтиэҕэ. Иккис миэстэ Петр Соловьев уонна чөмпүйүөн Степан Родионов. Дьэрэ, билигин 70 килийааннаах ытыктабыллаах ветераннар таххаллар. Боруонса медали былдьаһыы. Петр Осипов Ньурба, Дархан Акимов Үөһээ Бүлүү. Дьэрэ, манна икки Үөһээ Бүлүү уолаттара туста таххаллар диэтэхпэ сыыспаппын. Тоҕо этэргэ кыһыл муннуктан тустар спорт маастара Петр Осипов республика чемпиона, икки төгүллээх призера. Олус элбэх араас таһымнаах түһүлгэлэр кыайыылааҕа-хотуулааҕа, Үөһээ Бүлүү Маҥааһыттан төрүттээх Ньурба, өҥ буордаах күөх Ньурба күндү көмүс күтүөтэ Петр Осипов кыһыл муннуктан таҕыста. Онтон күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү улууһуттан Дархан Акимов киирсэллэр. Дьэ маннаттан маннык диэн этиэм этэ. Кыһыл муннуктан тустар Петр Осипов 70 киилэҕэ өскөтүн кини номнуо бэтэрээннэргэ тахсыаҕыттан киирсэтилиир эбит буоллаҕына, оттон арыт 80 киилэҕэ да тахсан хороҕор бээтин күүһүн холонооччу Дархан Акимов 60 киилэттэн хаҕалаабыта бэтэрээннэргэ хапсыһыыларын. Билигин номнуо 70 киилэҕэ тахсан киирсэ сылдьар буолар. Дархан Акимов Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин призера Үөһээ Бүлүүгэ Бычырдаан Буучугурас турнирдарын призера буолар. Онон билигин көрүөхпүт. Дархан Акимов эмиэ оттон этэргэ дылы маастар нуорматын толоро илик бөҕөс буолар. Ол эрэн оттон чугас сылдьар диэххэ наада. Республикаҕа оттон үс иһигэр олороро хаалла. Эбэтэр Манчаары оонньууларыгар улуус сүүмэрдээһинин ааһан үс иһигэр эмиэ олордо даҕаны Сахаада спорт маастарын толорор кыахтанар. Петр Осипов олус түргэн тустуук буоларын билэбит. Олус сылбырха хамсаныылардаах. Маны да көрүөхпүт. Бэҕэһээ Петр Осипов олус кытаанах хапсыһыылары ааһан туран эмиэ кэлбитэ боруонса медали былдьаһыытыгар. Манна оттон санатан аһарабын доҕоттор. Республика чемпиона икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Азия континенын кыайыылааҕа Сэмэн Тимофеев икки эргиирэрэ баран туһунна уонна хотторуу хомолтотун билбитэ. Уонна оттон бу быйылгы сезоҥҥа да, быйылгы тохсунньуттан хаҕалаан кулун тутарга ыллы сезоҥҥа олус элбэх турнирдарга бастатылаабыт 70 киилэҕэ чемпион үрдүк аатын сүгэ сылдьар бөҕөс Максим Иннокентьев Бүлүү улууһуттан эмиэ хотторуу хомолтотун билэн туораан хаалла. Уонна оттон Николай Верховцев. Николай Верховцев эмиэ олус таһаарылаахтык тустатылыы сылдьар бүтэһик кэмнэргэ кини эмиэ оттон хомойуох иһин хотторуу хомолтотун билэн күрэхтэһииттэн туораан хаалла. Онтон билигин боруонса медали былдьаһыыга Бүөтүр Осипов уонна Дархан Акимов киирсэтэлииллэр. Бу хапсыһыы кэнниттэн 70 килэйааһыннаах ытыктабыллаах бэтэрээннэр тоҕус буолан хаҕалаабыттарыгар Николай Иванов уонна Баһылай Максимов чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыахтара. Дэрэ хапсыһыы түмүктэнэрэ биоһун сөгүндэ хаалла. Ханатабын бэтэрээннэр үстүү мүнүүтэ усталлар доҕоттор. Биир нууга ахсаанынан Дархан Акимов, Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера хапсыһыыны баһыйа көһүйэ тутан иһэр. Ылдьаа Химанович Мордовской онно оол муннукка туран хаһытыыр. Хайаларыгар ыалдьар эбитэ буоллар, өссө төгүл этэбин иккиэн үөһээ бүлүүлэр. Оксия Дархан Акимов умса тардаһатыыр, ону ол ону туһанан Петр Осипов көбүөр таһыгар таһараат. Опа! Петр Осипов! Дьэ да, Петр Осипов уол да уол. Былырыҥҥы Бычырдаан түһүлгэтигэр үрүҥ көмүс медали кэппитэ. Быйыл онтон Буучугурас түһүлгэтигэр кэлэн кини чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Спорт маастара, республика чемпиона, призера, Үөһээ Бүлүү улууһун Маҥаас нэһилиэгиттэн төрүттээх өҥ буордаах күөх Ньурба күндү көмүс күтүөтэ Петр Осипов боруонса медали кэттэ. Манна хатылааһыны көрөҕүт эһиги олус үчүгэйдик туора халбарыйан кэбистэ уонна оттон кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Петр Осипов эҕэрдэлиэххэйиҥ боруонса медалинэн уонна оттон салгыы, доҕоттор, салгыы финалга киирэбит. Финальнай хапсыһыы финалга тоҕус буолан хаҕалаабыттара диэн эппитим. Тоҕус буолан хаҕалаабыттарыгар сэттэтин кэннигэр хаалларан икки Абытай уолаттар доҕоттор ыаллыы сытар улуустартан Кыһыл Муннуктан Таатта талах курдаах бөҕөһө спорт маастара Николай Иванов киирсэ тахсар. Күөх Муннуктан Хардааналаах кытыллардаах Амма улууһуттан Баһылай Максимов таҕыста. Дьэ доҕоттор көрүөххэйиҥ. Николай Иванов ханна баарый? Манна мин көрдөхпө көстүбэт, билиҥҥи туругунан. Аха, билигин кэлэр ини оттон Николай Иванов биһэтон ытыктабыллаах убайбыт. Оо! Николай Иванов суох дии доҕоттор. Николай Иванов суох. Николай Иванов үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаланар буолла. Чөмпүйүөн Баһылай Максимов. Дьэ да, манна хапсыһыы буолбата дии. Интэриэһинэй доҕоттор. Баһылай Максимов хэрэбэй тардар буолла. 30 тыһыынчалаах хапсыһыыта суох. Өссө бэтэрээннэргэ Аар Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Оннуттан туга суох буолара буолуо дии ыйааһынынан хааччаҕа. Оннуттан көрүөхпүт. Сорох бэтэрээннэр эр дьоннорго 75-гэ дылы киирэннэр эмиэ Аар Дархан аатын былдьаһаллара буолуо. 80 киилэ ыйааһыннаах бэтэрээннэр. Боруонса мэдээли былдьаһыы кыһыл, кыһыл муннуктан Виталий Шишигин, күөх муннуктан Григорий Иванов. Кыһыл муннуктан Таатта талах курдаах бөҕөһө Виталий Шишигин, күөх муннуктан өҥ буордаах күөх ньурба ньургуна Григорий Иванов. Дьэ да доҕоттор, манна 85 эрэ этилэр. Хэп, биирдэрин туораппыттар. Уонна билигин чөмпүйүөн боруонса медали былдьаһыы. Маннаттан ахсаан били эргиир тиһигинэн барбыта диэххэ наада. Ол эрэн онтон манна көрүөхпүт. За третье финал буолбата буолуо манна кэрдэ эрэ киһи инник диэбэт быһыылаах. Эбэтэр отто очко ааҕыытынан номнуо быһаараннар. Боруонсаны былдьаһа дьаллар Виталий Шишигин, Григорий Иванов. Уонна чөмпүйүөн үрүҥ көмүс призеры былдьаһыахтара Андрей Андреев, Дмитрий Белоногов. Дьэ да, абытай хапсыһылар. Ол кэнниттэн 90 килэ ыйааһыннаах бэтэрээннэр. Онно оттон ким эрэ боруонсаны, ким эрэ чөмпүйүөн делегатын былдьаһар диэн этэр кыах суох. Онно билигин оттон буолар хапсыһыылар. Эй, Юрий Константинов баар диэстө. Кэтэһэн олорор. Инньэ оттон билигин классификационнай очко ааҕыыта буолуоҕа. Ону эмиэ көрөн истэн иһиэхпит доҕоттор. Дьэ, оттон билигин билиҥҥи хапсыһыыга киирэбит. Виталий Шишигин кыһыл муннуктан. Бу бөҕөс оттон этэргэ дылы эмиэ эдэр бэтэрээн эр дьоннорго тустаталыы охсон баран түргэн үлүгэрдик бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсыбыта. Уонна оттон куһаҕана оһохтук тусталыы сылдьар. Араас таһымнаах түһүлгэлэргэ дойдутугар сиригэр-уотугар Тааттаҕа Владимир Андросов, Геннадий Попов түһүлгэлэрин боронсу призера буолбута. Уонна оттон билигин Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар кэлэн Баһылай Иннокентьевич Степанов Буучугурас түһүлгэтигэр бэйэтин күүһүн холоно сылдьар кыһыл муннуктан Баһылай Виталий Шишигин, онтон күөх муннуктан Григорий Иванов. Ыаллыы сытар улуус бөҕөһө буолар. Хаамай элбэх республикаҕа абсолютно чемпионнары иитэн таһаарбыт Ньурба улууһуттан. Биир нолга ахсаанынан Григорий Иванов. Опа! Кыайан иһэр, ол эрэн Виталий Шигин атахтаан Маншо бат сиске көстө, манна илии холбуохха наада. Илии холбуохха наада, ол эрэн кини туора хадьыйан көрөр. Опа, опа! Дьэ манна бүдүрүйүүлэр им буоластылар. Бэтэрээннэр хапсыһыылара диэн олус этэргэ дылы туох хапсыһыы. Валидольнай диэххэ да нууччалыы. Биир сыыһа хамсаныы бардын быһааран кэбиһиэн сөп. Тоҕо диэтэргин номнуо били оттон күрэн хаалан баран тусталлар. Бэйэлэрэ эмиэ билинээччилэр, эр дьоннор тустууларыттан олус ураты. Манатын элбэх эр дьоннорго күлүмнүү сылдьыбыт уолаттар. Бэтэрээннэр кэккэлэрэ тахсан баран иккилиир киир барбыт күннэрэ эмиэ баар буолааччы. Онон тустуулара олох атын доҕоттор. Тустуулара олох атын. Манан тустан көрбүт эрэ киһи бэйэтэ билэрэ буолуо. Нэрэтэ үчүгэй баатык Виталий Шишигин туора охсон көрөр. Ол эрэн туох даҕаны билиҥҥит. Опа! Виталий Шишигин биир дойдута республика 5 төгүллээх чемпиона Николай Иванов хамсаныытын хатылаан олус үчүгэйдик подсечка диэн албаһын оҥорон кыайыыны ситистэ. Геннадий Попов түһүлгэтин боруонса призера Виталий Шишигин Таатта улууһа уонна боруонса медали илдьэ барар чиэскэ тигистэ. Манна хатылааһыны көрүөххэйиҥ Николай Иванов биир дойдулааҕа тэбиитин майгыннатта диэххэ наада. Инник курдук тэбиини оҥорон Николай Иванов төһөлөөх элбэх киһини охтортообута эбитэ буоллар диэххэ. Дьэрэ уонна 80 кило ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга чемпион үрдүк аатын былдьаһыы. Кыһыл муннуктан Андрей Андреев Үөһээ Бүлүү, күөх муннуктан Дмитрий Белоногов Орто Халыма. Дьэрэ. Мантан бу ыйааһыҥҥа Дмитрий Андрей Андреев уһулуччу лидер буола сылдьар диэххэ наада. 80 киилэҕэ 5 буолан хаҕалаабыттар диэн эппитим. Биир эрэ киһилэрэ туораабыт. Бары хапсыһыыны барытын хотторон кэбиспит буолуохтаах. Андрей Андреев Ис дьыала министерствотын сотруднига этэ. Мин билэрбинэн 5 сыллааҕыта. Билигин ханна үлэлии сылдьар эбитэ буоллар. Майор званиялаах дьыбыта билигин номнуоттан подполковникка чугаһатан баран дьара буолар. Андрей Андреев Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара. Уоннаттан билигин Буочугурас төрдүн иккис турнирыгар финалга тахсан Хоту Хоһууна Орто Халыматтан нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин икки төгүллээх боруонса призера Дмитрий Белоноговы кытары киирсэр. Дьэ Андрей Андреев олус үөрдүкүгэр наарыга сылдьар. Бу кэнниттэн 90 килэлээх бэтэрээннэр тахсыахтара доҕоттор. 90 килэлээх бэтэрээннэр. Олохтоох бириэмэбит 9 төрдөн ааспыт номнуо. Тоҕустан ровно хаалааппыт эбитэ буоллар билигин номнуо уолаттар финаллара буола турар буолуохтаахтар этэ. Манна кыратык арый хойутаан хаалаабыппыт. Эбиэккэ оттон бары финаллары бүтэрэллэрэ буолуо. Ол иннин оттон сэрэбиэй успейдаан оҥороллоро эбитэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Эбиэт кэнниттэн тутатына икки чаастан бары ыйааһыннарга барытыгар аардар ханаатын былдьаһыылар хааланалларын курдук. Онтон онтон көрөн истэн иһэппит. Оксө Андрей Андреев олус үрдүк күүскэ гаттыыр. Көбүөр таһыгар үлэлиир. Опа! Иккис төгүлүн көбүөр таһыгар таһааран ахсааны икки нулга оҥордо. Андрей Андреев спорт маастара. Дера Дмитрий Белоногов билигин мүнүүтэ биэһин хаалан турдаҕына туора токуйдуон наада. Инник оттон өссө биирдэ көбүөр таһыгар Андрей Андреев ыган таһаарда даҕаны. Үс нулга ахсаанынан Андрей Андреев чаҕылхай кыайыытын ситиһэн биир да хапсыһыыны хотторбокко чемпион дүгатын сүгүөҕэ. Онтон манна Дмитрий Белоногов эмиэ биир да хапсыһыыны хотторо илик буоллаах. Инньэ гынан онто финалга тахсар буоллаҕа дии. Опа! Үс төгүл көбүөр таһыгар таһааран Андрей Андреев чемпион үрдүк аатын сүктэ доҕоттор. Саха Республикатын спордун маастара, Ис дьыала министерствотын сотруднига. Дьэ доҕоттор, Андрей Андреев. Былырыын Бычырдааҥҥа бастаабыт эбит Андрей Андреев. Уонна билигин Бучугураска эмиэ бастаата. Дьэ доҕоттор, инньэ гынан Бычырдаан Бучугурас түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Андрей Андреев спорт маастара бастаата. Иккис Дмитрий Белоногов, үһүс Виталий Шишигин. 90 килэ ыйааһын доҕоттор. 90 килэ ыйааһыннаах бэтэрээннэр эмиэ биэстэр этэ, хэп. Биэстэр этэ. Манна оттон хаха аатырбыт хапсаҕадьыттара бары кэриэтэ бааллар. Былатыан Саабынап, Алексей Сыроватскай, Федор Данилов, Уйбаан Хергин, Юрий Константинов. Биирдэрэ, биирдэрэ даҕаны туоруу илик доҕоттор, ханаан көрүҥ. Биирдэрэ даҕаны туоруу илик, билигин оттон ким хайдах тустан тахсыбытыттан классификационнай очко ааҕыыта буолуоҕа. Классификационнай очко ааҕыыта буолуоҕа, онуттан көрүөххэйиҥ, күүтүөххэйиҥ. Мин билэрбинэн Юрий Константинов уонна Федор Данилов биирдии хотторуулаахтар уоннаттан хотторо иликтэр. Билигин качествоны көрүөхтэрэ. Иван Сергин эмиэ биир хотторуулаах быһалаата да бары биирдии хотторуулаахтар быһалаах сыыспат буоллахпына. Манныттан билигин классификационнай очко ким хайдах хаачыстыбалаахтык кыайбытынан, ким төһө өр бириэмэ иһигэр кыайбытынан итини барытын учуоттаан судейскай корпус барытын быһаарыны сөптөөх быһаарыны таһаарыаҕа. Билигин Былатыан Саабынап, Алексей Сыроватскай тахсаллар. Оукса дьара. Кыһыл муннуктан хаха атырбыт хапсаҕадьыта Былатын Дьөгүөрэбис Саабынап таҕыста. Үөһээ Бүлүү улууһа Күөх муннуктан Гроза авторитетов диэн хос ааты үһүгэ сылдьыбыт биир кэмҥэ эмиэ күүскэ тустатылыы сылдьыбыт Алексей Сыроватскай Кэбээйи улууһа. Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи улууһун улахан маастардара тахсан киирсэллэр доҕоттор эһигин ниитигэр. Кыһыл муннуктан Былатын Саабынап икки тустуу маастара, республика бэс төгүллээх чөмпүйүөнэ, 15 сыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, Бучугурас түһүлгэтин абсолютно чемпиона буола сылдьыбыта. Олоҥхо ыһыаҕын абсолютно чемпиона. Манчаары Баһылай спартакиадатын икки төгүллээх чемпиона. Эҥсиэли хапсаҕайын Владимир Андросов түһүлгэлэрин абсолютно чемпиона. Монголия Народнай Республикатын икки төгүллээх чемпиона. Уонна утарсааччыта Алексей Сыроватскай. Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин призера, Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин призера. Бычырдаан Бучугурас түһүлгэлэрин призера. Бу Алексей Сыроватскай буоллаҕына, мин бэйэм тус санаабар туох диэн бэлиэтиин көрөбүн на. Өрүү инники күөҥҥэ сылдьар лидердар ахсааннарыгар. Уонна хороҕор олус үчүгэйдик тустан кэбиһэр. Хороҕор оттон олох табыллыбатах тустуулар эмиэ баар буолар. Чута хапсаҕай буоллаҕа дии хапсаҕайга. Итиэтэн аһарбытым курдук республика чемпиона икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Хэмэн Тимофеев 70 киилэҕэ икки эргиир баран туһунна. Ол эрэн оттон хапсаҕайга инник соһуччу түгэннэр эмиэ баар буолааччылар. Онон оттон билигин көрүөххэйиҥ бэҕэһээ Былатыан Саабынап аан маҥнайгы хапсыһыытыгар Юрий Константинов хотторбута биирнэй бөҕөһүгэр уонна хотторо илик буолуохтаах мин билэрбинэн. Онтон Федор Данилов эмиэ барыларын кыайа сылдьар, ол эрэн Былатыан Саабынапка хотторбута. Юрий Константинов барыларын кыайа сылдьар Федор Даниловка хотторбута. Мана түһүлгэ ортотугар сууттуу халайа сылдьар. Опа! Олус үчүгэйдик хамсаныытыгар түбэһиннэрэн умса тардан кэбистэ уонна кыайыыны ситистэ республика бэс төгүллээх чөмпүйүөнэ Бычырдаан Бучугурас. Эҥсиэли хапсаҕайын уонна Владимир Андросов түһүлгэтин абсолютная Балатын Саабына. Уонна оттон бэйэтигэр олус наадалаах очукуну аҕалла, охторон кыайда. Манна то көрүөххэйиҥ эрэ билигин хайдах буоларый? Былатын балаһыанньата тубуста. Үс иһигэр оттон 100 бырыһын олороро буолуо. Алексей Сыроватскай мэдээлиттэн матта диэххэ наада быһалаах. Иван Сергины кытары хайдах киирсибиттэрэ эбитэ буолар умнан кэбиспиппин. Билигин Федор Данилов, Иван Сергин тахсаллар. Билигин Федор Сергин, ээ, Федор Данилов кыайар түгэнигэр балаһыанньата тупса биэриэҕэ. Уонна пьедесталы Былатыан Саабынап, Федор Данилов уонна Юрий Константинов үллэстиэхтэрэ. Ол эрэн онно хаачыстыба, ким хайдах өҥнөөх мэдээли кэтэрин этэргэ дылы худьялар баһарыахтара. Дьэрэ кыһыл муннуктан Федор Данилов. Федор Данилов ото хапсыһыыларыгар өр-өтөр буолбакка киирсэтилиһи дьиҥинэн. Былатыан Саабынаптыын эрэ уһуннук киирсибиттэрэ. Ол эрэн хэрэтииннэн өссө кыайсыбыттара быһылаата. Онон хаамы үчүгэй туруктаах билигин Федор Данилов. Федор Данилов билигин утарсааччыта Сергин Уйбаан Сергин охторор түгэнигэр балаһыанньата дьэ тупса биэрэр. Онон Опа! Федор Данилов! Олус үчүгэйдик көрдөрөн баран ручка диэн албаһын оҥорон эрийэ тардан, билигин манна оттон илии көтөҕүүтүн кэнниттэн хатылааһыны хайаатар да көрдөрүөхпүт. Федор Данилов, республика чемпиона, призера Азия континенын кыайыылааҕа бэрт кылбар кыайыыны ситистэ. Уонна оттон эмиэ бэйэтигэр олус үчүгэй көрдөрүүнү хаалларда. Дьэрэ көрөн кэбиһин өссө биирдэ Федор Данилов хайдах курдук ити хаҥас илиитинэн хаҥас атаҕар көрдөрөр, ол көрдөрөн иһэн ити сулбу тардан ручка диэн албаһы оҥорон эрийэ эрийэн ньылбырытарда. Дьэрэ, Юрий Константинов сынньанар олорор диэбитим. Билигин оттон манна өссө хапсыһыы буолара дуу диэн хайдара көрөбүн эбэтэр бары бэйэ-бэйэлэрин кытары киирсэн кэбиспиттэр эбитэ дуу. Билигин оттон очко ахсыыта буолуоҕа. Манна бу ыйааһыҥҥа 90 килоны харык түр ыйааһыннаах бэтэрээннэр таҕыстылар. Ыстапаан Хабырыылыйап, Рустам Иннокентьев. Гаврильев. Степан Гаврильев, Рустам Иннокентьев. Бэҕэһээ оттон манна Увар Тимофеев иккиэннэрин кыайталаабыта. Уонна чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгэн номнуо награждение наҕараадалааһыны кэтэһэ олорор Аар Дархан аатыгар хоруттарара дуу, уһуоҕа дуу, отун эмиэ көрүөхпүт. Степан Гаврильев былырыын бу иллэрээ аһыл этэ дии. Иллэрээ аһыл Федерация Кубогар, манна буолбут Федерация Кубогар бэтэрээннэргэ Федерация Кубогын Аар Дархана буолбута. Онон онтон Степан Гаврильев бу түһүлгэҕэ дьиҥинэн олус табыллан тустааччы, ол эрэн бэҕэһээ спорт бочуоттаах маастара Убаар Тимофеевка хотторуу хомолтотун билбитэ. Билигин оттон Рустам Иннокентьев хайдах билигин маната биир кыайбыт иккис буолар хотторбут боруонса медали кэтиэҕэ. Маната аат суол өттүнэн көрөр буоллахха Степан Гаврильев ордук ааттаах суоллаах буолуо диэххэ наада. Степан Гаврильев буолар республика чемпиона, призера, Манчаары Баһылай спартакиадатын призера. Саха Республикатыгар эй, Степан Гаврильев чемпионнуур эбит. Биэстэ призер буола сылдьыбыт хэптэ. Манчаары Баһылай спартакиадатыгар призер. 25 сыллаах Хапсаҕай Федерациятын кубогын абсолютнайдаабыта. Николай Николай Михайлович Давыдов, Николай Көстөкүнүбүс, Никита Көстөкүнүбүс доктора Бучердаан түһүлгэлэрин абсолютно чемпиона буола сылдьыбыта. Онон Рустам Иннокентьевка билигин ыарахан балаһыанньа тиҥээн турар. Эн биир өттө Степан Хабырылыап ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ биир бастыҥ көрдөрүүлээх бэтэрээн буолар. Бэйэтэ хардааналаах кытыллардаах Амма улууһуттан тустааччы эрдэ билигин оттон бүтэһик сылларга Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатыттан тустар. Рустам Иннокентьев өҥ буордаах күөх ньурба ньургуна бу аатыттан олус элбэхтэ истибитим. Ол эрэн онтон Бэйэм хан ким ханна миэстэлэспитин бу диэн өйдөөбөт эбиппин. Рустам Иннокентьевы. Ол эрэн оттон Хунтаар эргин Ньурба улууһун эргин буолар. Василий Федотов түһүлгэтигэр, манна Бычырдаан түһүлгэтигэр бириистээх миэстэҕэ тиксэриллээбит бөҕөс буолуохтаах. Дьара хапсыһыы түмүктэнэрэ төрдөн 5 секунда хаалла. Биир нуулга ахсаанынан Степан Гаврильев хапсыһыыны кыайан иһэр. Манна дьэ, көрөөччүлэр эмиэ тоҕо уруһа мустаталаабыттар, өссө биллэн биэрбит курдуктар көрдөххө. Уонна оттон билигин хапсыһыылары барытын ирэ-хоро, кэпсэтэ-ипсэтэ, ырытыһа-ырытыһа көрө олороллор. Дьэрэ, Ыстапаан Хабырылыйап Биир нуулга кыайан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ уонтан тахсар эһэ күннэ хаалла. Опа, оксе! Кэлин тиһигэр алта сөкүндэ хаалбытын кэнтэн Рустам Иннокентьев түһэтэлиирин түбэһиннэрэн умса тардан кыайда. Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара республика бэс төгүллээх призера Манчаары Баһылай спартакиадатын призера Степан Хабырыльев иккис миэстэ буолла. Уонна Рустам Иннокентьев икки хапсыһыытын иккиэннэрин хоттортоон боруонса мэдээлэ кэтэр чиэскэ тигистэ. Манна хайдах буолара оҕолор оҕолор туста таххаллара буолуо дии. Алта ыйааһыҥҥа оҕолорго тустаталыы буолар. Тусталлар билигин Онтон манна Аар Дархан аатын былдьаһыыга хоруттар ыһаҕаланан эрэр. Аар Дархан аатын хоруттары манна биһаттыбытыгар буолар эбит. Спорт маастара Павел Васильевич Уйгурап хуруйталыыр Аар Дархан аатын былдьаһыытыгар. Ону оттон Аар Дархан аатыгар хоруттары ыһаҕаланна доҕоттор. Оторунна оттон төһө элбэх киһи хоруттарбытын эмиэ барытын сурунаммыт Урукка тиһэммит биллэриэхпит. Дьэ уолаттар тустаталыы таххан эрэллэр доҕоттоор. Бытыгыраһан абытай уолаттар төрдөн 5 килэ ыйааһынтан хаҕалыахпыт. Боруонса медали былдьаһыыга ыҥырыллаллар Милан Павлов, Эрхан Васильев иккиэн үөһээ Бүлүү уолаттара. Дьэрэ, төрдөн 5 килэ ыйааһын. Ханыахха олус аҕыйах. Ол эрэн билин Бытыгыраһан уолаттар дьэ, кытаанах хапсыһыыны көрдөрүөхтэрэ. Көрөн кэбиһиҥ. Кыһыл муннуктан Милан Павлов, күөх муннуктан Эрхан Васильев икки Үөһээ Бүлүү уолаттара. Хайа да балаһыанньаҕа боруонса мэдээли Үөһээ Бүлүү улууһугар хаалар. Аны оттон билигин уолаттар хайдах киирсэллэрин көрүөххэйиҥ. Бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр буолуохтаахтар. Улуус таһымнаах турнирдэригэр киирсэллэрэ буолуо. Ханна эрэ выездка тэҥҥэ сылдьаллара буолуо. Иккиэн төрдөн 5 кило ыйааһын представителлэрэ. Дьэ уксэ олус үчүгэйдик тэбиэлэһэн көрөллөр, олус үчүгэйдик хамсатан көрөллөр бэйэ-бэйэлэрин. Кыһыл муннуктан тустар Милан Павлов Хүннүгэ айаастан көрдөрөөрү туохтаһуох уксэ Эрхан Васильев олох опа! Тэбэн көрөн баран атахха көрдөрбүтүгэр кыайыыны иһитистэ. Күөх муннуктан тустубут Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Эрхан Васильев. Уонна боруонса мэдээли хайа да балаһыанньаҕа Үөһээ Бүлүүгэ хаалларар буолла. Уонна төрдөн биэс кэлэйээһин чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыытын хапсыһыытын кэтэһэбит доҕоттор. Кыһыл муннуктан Владислав Лебедкин Кэбээйи, күөх муннуктан Егор Семенов Үөһээ Бүлүү. Дьэрэ доҕоттор, бэҕэһээ манна күөх муннуктан тустар Егор Семенов кыл мүччү кыайан таххыбыта финал аҥара хапсыһыытын Онон билигин көрүөххэйин хайдах тустарын. Кыһыл муннуктан Владислав Лебедкин, Кэбээйи улууһуттан Мукучу спортивнай хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ кэлэн киирсэ сылдьар. Оксө, дьэрэ көрүөххэйин. Олус үчүгэйдик хонно аҕанным былдьаата. Владислав Лебедкин. Опа, олус үчүгэйдик тэбэн көрөр. Оксэ, манна кыайыыны иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Кэбээйи Мукучутун тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Владислав Лебедкин. Дэрэ манна тоҕо тэрилии тустулар уонна өрөтөр буолбакка түргэн соҕустук баһаарыстылар. Мүнүүтэ аҥара да буолбата. Ата кылбар быраҕыы буолбата эрээри, мин ити күөх муннуктан тустар Егор Семенов миэлинсэй албаһын оҥоруо диэн кэтэспитим даҕаны киһим оҥорбото. Дьэрэ, халгыы. Центнер аҥара ыйааһыннаах уолаттар биэһэн килэ ыйааһын доҕоттор. Биэһэн килэ ыйааһын бөҕөстөрө. Биэһэн килэ ыйааһыҥҥа хас буолан хаҕалаабыттарай? Биэһэн килэ ыйааһыҥҥа 12 буолан хаҕалаабыттара. 12 буолан хаҕалаабыттарыттан боруонса медали былдьаһа тахсаллар Эльдар Жучкин, Бүлүү. Мирослав Соловьев Үөһээ Бүлүү. Нара челлендж, я говорю, прошлая схватка челлендж. Реплей. Эмиэ челлендж бырахтым. Бэҕэһээ оттон манна Егор Семенов хапсыһыытыгар эмиэ челлендж бырааллыбыта. Билигин эмиэ бырахтылар. Тете көрүөххэйиҥ. Көрүөххэйиҥ хайдах буолбутун. Тохтоон хаалла да? Быстан хаалбыта. Этиэххэ наада инньэ судьялар. Дьэ маннаттан мөккүөрдээх балаһыанньа буолла. Это ол хас биирдии хапсыһыытыгар инник буолар эбит диэн бэлиэтээн көрдүм мин. Аҕата дуу, убайа дуу инньэ батыһа сылдьар онно хас биирдии инник балаһыанньаҕа челлендж быраҕан харчы төлөөн көрдөртөрөн биирдэ 100% оннук буолбута полуфиналга. Онто билим боронса медальга эмиэнник. Ото кыайар буоллахха дьиҥинэн 100% кыайыахтааххын. Инньэттэн ниме көрдөөх балаһыанньа таххар гына кыайыахтааххын диэбит курдук. Дьэрэ, Эльдар Жучкин, Мирослав Соловьев хапсыһыыларыгар киирэбит. Оксе, манна түргэн үлүгэрдик атахтааһын буолла. Опа! Уонна кыайын иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Бүлүү бөҕөһө Эльдар Жучкин уонна боронса медали кэтэр чиэскэ тигистэ. Дьэрэ, уол олус үчүгэйдик киирдэ киирээт, өр-өтөр буолбакка. Оҕолор дьиҥинэн бары маннык тусталлар этэ. Ол эрэн ити хорох ардагар уһаан хааланнар тиһэҕэр дылы тустааччылар. Манна оттон түргэнник тусталлара олус үчүгэй. Хапсаҕай диэн оттон хабан ылан саҕарыйан саҕарыйан кэбис диэбит курдук буоллаҕа дии. Хапсаҕай ким сымса, ким түргэн, ким мындыр толкуйдаах ол кыайар диэн. Көҥүл тустууттан уратыта ол сытар. Дьэрэ, финал. Чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыы. Биэһэн киилэҕэ 12 буолан хаҕалаабыттарыттан 10 бөҕөһү кэннигэр хааллараннар Анатолий Антонов, Олег Семенов иккиэн Кэбээйи Мукучутун тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ. Дьэрэ уолаттар иккиэн биир массыынанан айаннаан кэлэн бараннар Бучурдаан, Бучугурас 4-2 түһүлгэ 4-2 республикатааҕы турнирыгар биэһин килэ ыйааһыннаахтарга 10 бөҕөһү кэнниэр хааллараннар чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһаллар. Оокса! Уолаттар олох мичээрдэһэ сылдьаллар. Олус үчүгэй, бэйэ-бэйэлэрин кытары быһаарсаллар. Тренердара Көстөкүүн Левчиков ол үчүгэйдик нормально киирсэ кэрэ диэххэ сатыыр. Та манна этэргэ дылы манна бииргэ хоноһоталлар буоллаҕа дии. Биир хамаанданан кэлэллэр, биир массыынанан айаннаан кэлэллэр, бииргэ биэттииллэр, бииргэ утуйан тураллар. Этэргэ дылы манна раскладушкаҕа үс хоһууҥҥа размещение баарта. Ооксэ өр-өтөр буолбакка кыайыыны иһитистэ. Күөх муннуктан тустубут Олег Семенов Кэбээйи улууһа республика уолаттарын призера. Дьэрэ, Олег Семенов олус үчүгэйдик икки атахха кэбиһэн баран Ити Джордан Бароус киириитэ дии. Ити киириини олус үчүгэйдик оҥороллор хапсаҕайга. Ол эбэтэр оттон оройгунан түскэ түбэһиннэрэҕин уонна икки атаҕы ити токуруйар такымыттан ылаҥҥын тардаҕын. Дьэрэ, Jordan 5, бэһин килэйээһиннээх бөҕөстөр түмүктэннилэр. Бэһин 5 килэйээһин. Аан дойду икки төгүллээх чемпиона Виктор Николаевич Лебедев айбардаабыт ыйааһына. Боронса медали былдьаһаллар Эрсан Лебедкин, Игорь Аталларов. Иккиэн үөһээ Бүлүү уолаттара. Дьэрэ уолаттар тахсарга бэлэмнэнэллэр. Өссө төгүл бэҕэһээ эппитим дии, өйдүүргүт буолуо, көрө олорбут дьоннор. Биэһин биэс киилэ ыйааһын диэн Виктор Лебедев европейскай оонньуулары кыайар да, Россияны аал алта төгүл кыайар. Биэһин биэс, биэһин сэттэ буо дии. Онтон, тем не менее, уонна аан дойдуга икки төгүл чемпионнүүр. Биэһин биэс килэ ыйааһыҥҥа. Биэһин сэттэҕэ оттон Лас-Вегаска боруонсаны кэтэрди. Уонна икки тыһыынча уоҥҥа этэ да, Турцияҕа боруонса. 2 тыһыынча тоҕуска Россия аан дойду чемпионатын боруонсата, икки төгүллээх боруонсата буолар дии. Биэһин биэс килэ ыйааһыҥҥа Виктор Лебедев онон айбардаабыт, онон биэһин биэс килэ ыйааһыннаах уолаттар билигин тахсаннар боруонса медали уонна чемпион үрдүк аатын былдьаһыахтара. Дьэ биэһэн биэс кэлэйээһиҥҥэ эмиэ 12 буолан хаҕалаабыттар уолаттар. Эрсан Лебедкин кыһыл муннуктан таҕыста, күөх муннуктан Игорь Аталларов таҕыста. Иккиэн үөһээ Бүлүү уолаттара доҕоттор. Бэҕэһээ Игорь Аталларов финал аҥарыгар хотторбута. Дьиҥинэн, оттон холкутук финаллыыр уол сылдьар диэбиттэрэ даҕаны биир сыыһа-халты хамнаныы боппуруоһу быһааран кэбиспитэ. Игорь Талларов оттон туһунан кэпсиир буоллахха, республика уолаттарын чемпиона призера буолар, хапсаайга республика уолаттарын чемпиона. Уонна оттон кини бэйэтин оттон базата көҥүл тустуу буолар диэтэхпэ сыыспаппын. Көҥүл тустуу оскуолатын представителэ иитиллээччитэ. Бэйэтэ Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүттэн төрүттээх. Уонна оттон Дальний Восток федеральнай округар Россия таһымыгар даҕаны Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатааттан тиийэн элбэхтэ тустатылаабыт бөҕөс буолар. Хапсаҕайа даҕаны эмиэ олус үчүгэй. Уонна кыһыл муннуктан Эрсан Лебедкин эмиэ Үөһээ Бүлүү бөҕөһө. Эмиэ атын бу уолаттар биир нэһилиэктэн сылдьар буолуохтарын сөп. Лебедкиннэр Дүллүкүгэ эмиэ олус элбэхтэр. Онон оттон Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүн уолаттара диэтэх диэтэхпэ сыспатым буолуо. Эрсан Лебедкин Игорь Аталларов. Бу ыйааһыҥҥа чемпион үрдүк аатын Георгий Новгородовы кытары Иннокентий Иванов былдьаһыахтара. Дьэ, Игорь Таллара ахсааны биир нуулга оҥордо. Уонна оттон түһүлгэ ортотун ылан бара сылдьар. Наарыга сылдьар. Билин Эрсан Лебедкин манна тугар токуйдуон балтараа мүнүүтэ хаалла. Көрө саҥаран кииристилэр. Хапсыһыылары аҥардаата, оруобуна лоп курдук мүнүүтэ 30 сөкүүндэ ааста. Уолаттар ыксаабаттар, ханна даҕаны арга-айдык кэтэсиһэ манасыһа сылдьаллар. Манна оттон дьиҥинэн оҕолор тустуулара диэн абытай буоллаа дии. Киирдэ киирээт, бытыгыраһан барааччылар бу уолаттарбыт улаатан истэхтэрин аайы арый эппиэтинэс улаатан иһэр курдук. Кыра уолаттар харса суох киирдэ киирээт, харса хабар суох барахсатылаан испит буоллахтарына, билигин оттон көрөргө курдук уолаттарбыт олох номно арыый профессиональный соҕус сыһыаннаһан киирсэ сылдьаллар. Тэһин биир бары мэдээллээх дьиэлэхтэрин баҕараллар. Онон хас биирдии хамсаныы барыта рискованнай. Эрсан Лебедкин, Игорь Аталларов. Дьэрэ доҕоттор. 30 сөкүүндэ хаалла. Бэрэ буоттун хайдах эрэ өйдөөмөөрү гынным. Уолаттар кэпсэтэн таххыбыттар да хайдах ту. Тураллар, ким да тугу да оҥорбот. Оҕо хаастарыттан маннык буолар табыллыбат диэн бэйэм тус санаабын этиэхпин баҕарабын. Оҕо сылдьан оттон харса хабара суох буолуохха наада буоллаҕа дии. Киирэн тахсан, оччоҕуна биирдэ оннук тустууҥ улахан дьоҥҥо хаалар. Онтон билиҥҥэттэн маннык турар буоллаххына оттон салгыы даҕаны турар буолан хаалаҕын. Онон инник туруулары тус бэйэм оттон көрөөччү быһыытынан, спорт фаната быһыытынан сэргээбэппин. Тустуук быһыытынан көрдөххө оттон, конечно, ураты буоллаҕа дии. Опа, дьэрэ бу Эрсан Лебедкин ыгаталаата уонна биир нуулга ахсаанынан биир баалын үс мүнүүтэ тухары харыстаан кыайыыны иһитистэ республика уолаттарга хапсаайга уонна көҥүл тустууга кыайыылааҕа призера Игорь Аталларов Үөһээ Бүлүү уонна биэһин биэс килийэһэннээхтэргэ 12 уолтан боруонса медали кэтиэҕэ. Дьэрэ, кыһыл муннуктан Георгий Новгородов тахсан турар Үөһээ Бүлүү, күөх муннуктан Иннокентий Иванов Ньурба. Бу кыһыл муннуктан Георгий Новгородов бэҕэһээ финалга тахсар иһин Игорь Аталларовы кыайбыта. Онон манна көрүөххэйиҥ. Билиҥҥи туругунан Үөһээ Бүлүүттэн 5 киилэҕэ үчүгэйдик тустатылыы сылдьар уол. Дьэрэ. Георгий Новгородов ити олус үчүгэйдик атахха көрдөртүүр. Опа! Ити бар Ровно дээппин кытта атахха көрдөрбүтүгэр утарсааччыта Иннокентий Иванов тайанан кэбистэ уонна 12 уолтан чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Кыһыл муннуктан Георгий Новгородов. Дьэ да, олус, олус кырыһыбайдык хамсанна. Маны тохатлааһыны көрүөххэйиҥ ити көрдөртүү сылдьан, наар хамсата сылдьан, шөй баатык киирбит курдук буолбутугар киһи ылан аҥаар илиитинэн тайанан кэбистэ. Тэнник оҕолор тустуулара олус элбэхтэ буолар инник, быдан элбэхтэ. Улахан дьоннор тустууларынааҕар оҕолорго этэргэ дылы ити базовай, базовай хамсаныы диэххэ наада. Дьэрэ, бөҕөстөрбүт бөдөҥүүллэр. Сэттэ киилэнэн 62 килэ ыйааһыннаах уолаттар тахсаллар. Бу уолаттарга хаамай элбэх уол тоҕуоруһа мустубут ыйааһына 18 буолан хаалаабыттарыгар боруонса медали былдьаһаллар Ньургун Николаев Бүлүү, Ярослав Сидоров Үөһээ Бүлүү. Дьэрэ уолаттар таҕыстылар. Ньургун Николаев Кыһыл муннук Кырылас кумахтаах Бүтэй Бүлүү улууһа уонна Күөх муннуктан дьиэлээх-уоттаах Хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү улууһа Ярослав Сидоров. Бу ыйааһыҥҥа финалга Олег Кононов, Кэскил Федоров. Оо, олох кытаанах финаллар күүтэллэр эбит биһигини. Дьэрэ, Ньургун Николаев бэҕэһээҥҥиттэн олус үчүгэй хапсыһыылары көрдөрө сылдьар. Онтон Ярослав Сидоров эмиэ Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын олус үчүгэйдик көрдөрө сылдьар. Манна оттон этэргэ дылы, ким кыайара биэһэн да биэһэн диэн көрүөм этэ. Холобур итиннэ хапсыһыыларга син киһи тугу эмит ыраҥалаан көрөр эбит буоллаҕына, бу хапсыһыыга уолаттар олох тэбис тэҥнэр. Тэбис тэҥнэр. Ньургун Николаев, Ярослав Сидоров. Ыаллыы ыһытар Үөһээ Бүлүү Бүлүү улууһун бөҕөстөрө. Ярослав Сидоров эмиэ көҥүл тустуу бөҕөһө буолуон сөп. Хайдара тустар ньыматынан, хамсаныыларынан көрдөххө да уолаттар оккуһан киирэн бараарынылар. Уксө. Уолаттар ньиэрбэлэрэ тулуйумаары гынна. Уонна үчүгэй баады иллэрин тутуһан кэбистилэр. Инник эмиэ буолар. Контактнай көрүҥ буллаа дии. Единоборство биир көрүҥэ. Опа! Атынньыгынан киһини дьиҥинэн ыһан биһэллэр. Ыһан кэбиһэллэр. Онон ити кыһыл мунтан тустубут Ньургун Николаев өттүттэн ыһан кэбиһии курдук буолуон сөп. Бастакыннан оттон мин көрдөхпө Ньургун Николаев оройго биэрбитигэр ити Ярослава сөбүлээбэккэ туран уордайда. Дьэ, ото салгыы барабыт. Уолаттар хапсыһыыларын түмүктэнэр лоп курдук балтараа мүнүүтэ хаалла. Оруобуна хаҕалаабыт бириэмэлэрин аҥара. Ото көрүөххэйиҥ. Эмиэ ото кэтэсиһии манасыһыы. Ото 62 килэ ыйааһын диэн онтон номнуо эрдэ улахан дьоҥҥо эмиэ маннык ыйааһыннар этэ дии. 5 5, 62, 70, 80, 90 диэн этэ дии. Онтон билигин уларыйан ити 65, 75, 85 диэн Ол эрэн тоҕо этэргиттэн оҕолортон таххан бараҥҥын иһин биир эр киһи буутун этэ иһитэр, буутун этэ буһар, үстүү биэстии килэн эбэн биэрэннэр инник буолаллар буоллаҕа дии. Опа! Бүдүрүйүү буолан хаалла. Уонна боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистэ. Бүтэй Бүлүү улууһуттан кырылас кырыымпа кумахтаах Бүлүү уола Ньургун Николаев. Уонна Ярослав Сидоров хомойуох иһин боруонса мэдээлиттэн матан хаалла бу тутан туран. Уонна дьэ билигин чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыы доҕоттор. Бу хапсыһыыны хайдах эрэ олус күүппүтүм. Тоҕо диэтэргин Олег Кононов уонна Кэскил Федоров иккиэн Азия оҕолоро спортивнай оонньууларыгар Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатыттан киирэннэр кыттыыны ылбыттара. Олус элбэх сүүмэрдээһини, олус элбэх сбору ааспыттара биир хамаандаҕа. Олег Кононов, Кэскил Федоров. Дьэрэ доҕоттор. Олус быһаарылаах кэпсиһии уонна оттон республикаҕа бу ыйааһыҥҥа ким билиҥҥи туругунан лидер буоларын быһаарар хапсыһыы бу Бучугурас төрдүн иккис түһүлгэтигэр быһаарыллар диэххэ наада. Олег Кононов Азия оҕолоро спортивнай оонньуу түһүлгэтин чемпиона, Кэскил Федоров Азия оҕолоро спортивнай оонньуу призера. Иккиэн уолаттарга республика чемпионнара буолаллар. Иккиэн инники күҥҥэ сылдьар бөҕөстөр. Ол эрэн Олег Кононов былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн оскуола үөрэнээччилэригэр, оскуола оҕолоругар сыл бастыҥ хапсаҕадьытын үрдүк аатын ылбыта. Кэскил Федоров көрөн кэбиһин киирди киирээт олох ыган киирэн барда. Олус үчүгэйдик ыга олорор. Кэскил Федоров, Олег Кононов билигин оттон түһүлгэ кытыытыгар сылдьар. Маҥнайгы баалы Кэскил Федоров бэйэтин аатыгар хурунна. Дьэ да, бу уолаттар эмиэ сыл түмүгэр Федерация Кубогар эмиэ киирсиэхтэрэ. Онон оттон икки бу ыйааһын лидердэр тусталарын көрөҕүт. Иккиэн хапсаҕай уйаларыттан сылдьар уолаттар Үөһээ Бүлүү улууһа уонна Кэбээйи улууһа. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Оксе Олег Кононов түһэтлээн көрөр. О, манна көбөр тахсыы тахсыы курдук. Ол шөдүк көмүскэннэ кэскил. Опа, мельница Оксе! Дьэ манна билигин хайаан даҕаны хатлааһын буолара буолуо. Хайаатар даҕаны арбитр халаячыта биэрбэтэх курдук. Манта хатлааһына иһин биир көрүү буолар буолла, 100% көрүү буолар буолла. Оо, инньэ камера биир өттүттэн эрэ буолан киһи хатаан сыаналаабат эбит. Көрүөх диэтэххэ, оттон маннык көрдөххө, холобура Олег Кононов сүүйүүлээх балаһыанньаҕа сылдьар дии. Камера холобура биир өттүтүгэр турбута эбитэ буоллар, манна ким урут түспүтүн көрүөххэ сөп эбитэ буолуо. Ити хаҥас өттүтүгэр турбута буоллар. Инньэттэн билигин көрүөххэ наада, билигин атын өттүттэн суох да диэн ыйытыахтара. Онно эмиэ маннык уохтанньа. О, бу буоллаҕына бу эрэ көбүөр өстө турар бу. Да. Өссө биир камераны нара турар бутту финаллар иннинэ. А? чемпионка уонна аатырбыт Кэбээйи дьонун хапсаҕайга оскуолатыгар түһүлгэ үһүс кыһыл көмүс медалын илдьэ барар буолла. Азия оҕолоро норуоттар кыннааҕы ахсыс спортивнай чемпиона Олег Кононов. Дьэ доҕоттор, манна судьуйалар быһаарыныыны ыллылар, кыайыыны иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар чөмпүйүөнэ, оннуттан билиҥҥи туругунан республика бастакы номер буоларын дакаастаата Олег Кононов, республика чемпиона, Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар чемпиона. Дьэ, оттон манна биһиги хамаандабыт туох туруорда дии? Эбии камера туруордубут. Манна мөккөрдөөх балаһыанньаҕа если что диэҥҥэ оттон иһин биир перестрахуйся гыныахха наада. Ити балаһыанньалар хапсаҕайга олус наадалаахтар, оннуттан хаамай баһарылаах буолаллар. Дьэ доҕоттор, 62 килэйээһин түмүктэннэ, 70 килэйээһиннэр бараллар билигин. 70 килэйээһиннэх оҕолор 9 буолан хаҕылаабыттара, боруонса медали былдьаһыыга ыҥырыллан тахсаллар Айаал Донской, Үөһээ Бүлүү, Петр Сымыытап, Ньурба. Хэттон. Дьэрэ, Юрий Алексеевич Николаев Бучугурас сиэнэ 30 тыһыынча хоккобайы туруоруоҕа уонна манна президиумҥа кэлэн номнуо олорунан кэбистэ. Аар Дархан аатын былдьаһыыга уруттарыы бара турар. Билиҥҥи туругун оттон манна биир-биир кэлэннэр уолаттар уруттаран бараллар. Былытын саабына бу көрдүү Масен Килибеев кэлэ сырытта уонна атыттар даҕаны финальнай хапсыһыыларын кэннилэриттэн кэлэн суруттараллара буолуо диэн бүкэрэллээхпин. Дьэ эрэ хапсыһыыбыт саҕаланна доҕоттор. Айаал Донской, Үөһээ Бүлүү, Петр Сымыытап, Ньурба. Бу уолаттарыттан түргэн үлүгэрдик быһаарсаллара буолуо дии саныыбын. Опа! Петр Сымыытап кэнниэр таҕыста. Опа! Бырахсыы буолла уонна кыайыыны иһитистэ. Көөх муннуктан тустубут Ньурба Ньургуна Петр Сымыытап. Уол киирдэ киирээт, уһуну-киэҥи ыраҥалыы барбакка, хамсаныыларын оҥорон, сөптөөх дьыалатын оҥорон баран тахсан бара турда. Дьэ эрэ уонна финал. Сахаян Давыдов, Үөһээ Бүлүү, Ратмир Прокопьев, Бүлүү. Дьэ уолаттар 70 килэйааһын. 9 уолаттары кэннигэр хааллараннар, боруонса медали был чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһаллар. 9 буолан хаҕалаабыттарыттан сэттэтин кэннигэр хаалларан тураннар Сахаян Давыдов, Ратмир Прокопьев. Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү уолаттара. Дьэ оттон манна Антропометрия өттүн көрөрөй буоллахха диэн истэхпинэ, ровно ити рычагтара уһун диэри олордохпуна, Ратмир Прокопьев Бүлүү улууһун бөҕөһө эрэллээх кыайыыны иһитистэ уонна 70 килийааһыҥҥа 9 уолтан чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Быыбар Бакалыров түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Баһылар Румянцев түһүлгэтин призера. Дьэ доҕоттор, уолаттарбыт бүтэһик ыйааһыннара тахсан киирсээри тураллар. Ол курдук 70 килени аһары үктүүр ыйааһыннаах ыйааһыннар. Бу турар миисэ бу. 70 кэлин аһарык түрүйааһыннаах уолаттар боруонса медали былдьаһыы Айсен Петров Үөһээ Бүлүү, Максен Сергин Бүлүү. Дьэ да, кыһыл муннуктан тустар Айсен Петров республика уолаттарын көҥүл тустууга уонна хапсаайга призера. Бычырдаан, бучугурас түһүлгэлэригэр эмиэ манна дьиэтигэр-уотугар өрүү кыттыыны ылар, онуттан бириистээх миэстэлэргэ пьедесталга тахсатылыыр уол. Онтон күөх муннуктан тустар Максен Сергин, Индикинтен Андреевич Халдеев түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Хунтаарга Баһылай Федотов түһүлгэтин призера. Дьэр онон уолаттар кэккэлэригэр бээлэрин ааттарын номнуо дорҕоонноохтук аататылаабыт уолаттар сылдьаллар. Айсен Петров дьиҥинэн көҥүл тустууга эмиэ олус үчүгэйдик тустааччы. Оҕо сылдьан, билигин хайдара улаатан хаалбыт курдук көрдөхпүнэ. Ол онтон тустуутун тохтоппокко салгыы дьарыктанан иһиэн наада. Иннин хоту баран иһиэн наада. Дьара уолаттарга айдык эмиэ үтүөлэһэн ньылаһа дьаллар. Айсен Петров үлэлиэн наада курдук, ол онтон манна ордук Максен Сергин үлэлиир курдук. Биир нуга ахсаанынан кыайан иһэр. Эбии өссө күүскэ ыгаталаан үлэлиир. Дэрэ, лоп курдук мүнүүтэ буолара бириэмэбит кэллэ. Уолаттар оттон дэрэ туран эрэ туста сылдьар курдуктар. Ким даҕаны оттон улахан активнай действиены оҥоро илик, мин көрдөхпүнэ, биир баал оттон көбүөр преимуществотынан, территориальнай преимуществонан биэрбиттэрэ. Максим Сергиҥҥа. Билигин дьэ Айсен Петров ыгаталаан эрэр. Үлэлээ диэтилэр быһылаах. Үлэлээ, үлэлээ диэн хаһытыыллар. Ону уоллара дьэ кииртэлээн эрэр. Ону Максим Сергин дьэ көрсөргө бэлэм турар курдук. Дьэ Айсен Петров туора тахтаан баран туора сүүрэн көрөр. Ол эрэн туох да суох. Максим Сергин туох баар хамсаныылары барытын хонтуруоллуу сылдьар. Мүнүүтэ аҥара хаалла. Оксе тэбэн көрөр. Опа! Максим Сергин Оксе! Көҥүл тустуу меркатынан манна оттон холкутук 4 баалы биэриэххэ сөп. Инньэ гынан кыайыны иһитистэ. Быйылгы Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин уонна Баһылай Федотов түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Максен Сергин. Бүлүү улууһа уонна боруонса медали кэтэпчиэскэ тигистэ. Ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга аҕыс буолан аҕалаабыттара. Дьэрэ манна Үөһээ Бүлүү финала буолар доҕоттор. Үөһээ Бүлүү финала буолар. Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыгар ыарахан ыйааһыннаахтарга бастакы номер буолар иһин бастакы номер буолар быраабалар иһин хапсыһыы. Версан Григорьев Үөһээ Бүлүү, Эрчим Чириков Үөһээ Бүлүү. Оксе, опа! Манна то провалига кэбистэ уонна кыайыны иһитистэ. Күөх муннуктан тустубут былырыҥҥы республика Хапсаайга федерациятын кубогын боруонса призера Көстөкүүн Уйбаанабыс Мандаров хапсаҕай түһүлгэтин кыайыылааҕа уонна билиҥҥи туругунан Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын ыарахан ыйааһыннаахтарга лидера Эрчим Чириков уонна чемпион үрдүк аатын сүктэ доҕоттор. Дьэ, бары ыйааһыннарга, бэтэрээннэргэ уонна уолаттарга чемпион үрдүк аатын былдьаһыылара түмүктэннилэр. Дьэ, доҕоттор, эр дьоннор ыйааһыннара киирэбит билигин. Эр дьоннор ыйааһыннара 5-7, 6-15, 7-15, 8-15, 9-15 уонна 9-15 килин аһарык түр ыйааһыннаах толуу уолаттар киирсиилэрин көрүөхпүт. Хэп, алта ыйааһыҥҥа 5-7-ҕэ 14 буолан хаалаабыттар, 6-15-ке хүрбөтүөт, 7-15-ке 16, 15-ке 6, 8-15 аһарык түр ыйааһынна 9-15-ке 5, 9-15 аһарык түр ыйааһыннаах бөҕөстөргө 12 буолан хаалаабыттара. Онон салгыы билигин көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, эр дьоннор туста тахсалларын кэтэһиэххэйиҥ. Дьэрэ, боруонса мэдээл иһин тустуулар хаҕаланан эрэллэр 57 килэ ыйааһын. Александр Егоров Үөһээ Бүлүү, Оскар Павлов Үөһээ Бүлүү. Дьэрэ, маннаттан түөрт уол, икки уол боруонсаны былдьаһар, икки уол чемпион бригадын былдьаһар, бары үөһээ бүллэр доҕоттор, бары үөһээ бүллэр. 57 киилэҕэ 14 буолан хаҕалаабыттара. Маннаттан Ньурбаттан да бааллара, Бүлүүттэн да бааллара, Кэбээйиттэн да бааллара. Үксэ оттон Үөһээ Бүлүү этэ. Уонна оттон ону тугайдарын дакаастааннар билигин уолаттар боронсу медали былдьаһаллар. Кыһыл муннуктан Александр Дьөгүөрэп Баһылар Эмээсэп түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Быыбар Букалыырап түһүлгэтин призера, Бочурдаан Буочугурас түһүлгэлэригэр хастыыта даҕаны призердатылаабыт. 57 килэ ыйааһыннаахтарга биир орто стабильнай, постоянно стабильность көрдөрө сылдьар тустуук Александр Егоров. Уонна күөх муннуктан Оскар Павлов. Үөһээ Бүлүүлэркээн бөҕөһө. Дьэ манна көрүөххэйиҥ. Маны то баай опыт уонна эрчимнээх эдэр саас киһи сылдьар диэтэхпинэ эмиэ сыыспаппын. Тоҕо диэтэргин Александр Егоров хапсаҕайдаабыта балай эмэ ыраатта. Этэн аһарбытым курдук өрүү манна буолар түһүлгэлэргэ, чугас эркин улуустарга буолар күрэхтэһиилэргэ барытыгар кэриэтэ бириистээх миэстэлэргэ наар тиксэр бөҕөс буолар. Онтон Оскар Павлов эдэркээн бөҕөс буолар. Эдэркээн бөҕөс оннуттан бу турнирга миэстэлэһэн кини бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ааттатыа этэ диэн күүскэ дьулуһан дьаныһан кэлбит буолуохтаах. Онон көрүөххэйиҥ, 4 мүнүүтэлээх толору хапсыһыыбыт бириэмэтэ балтараа мүнүүтэ ааһан эрэр. Александр Егоров, Оскар Дмитриев, Оскар Павлов. Уолаттар кэтэсиһии, манасыһыы буола турар билиҥҥи туругунан. Биир нуулга ахсаанынан Оскар Павлов хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Александр Егоров билигин сыыйа-баайа утаа үлэлээн хаҕылыан наада. Дьэрэ. Оксе! Ити хамсаныыны олох Александртан кэтэспитим. Олус үөдэ хонноҕаннын быдьаан баран провалигынан аллара тумса тардан охтортууру олус үөдэ оҥорор. Уонна бэйэтин баай спортивнай коллекциятыгар Александр Егоров өссө биир бычырдаан Буучугурас түһүлгэтин боруонса медалин эбэн биэрдэ. Дьэрэ, чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыы. Леонид Яковлев, Пантелеймон Николаев. Дьэрэ, 57 килэ ыйааһыҥҥа 14 у бөҕөстөн 12-тин кэннигэр хааллараннар уолаттар чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһа таҕыстылар. Леонид Яковлев кыһыл муннуктан буолу көбөр көрбөтөх ыраатта. Кини буолларуттан Юрий Васильев түһүлгэтин кыайыылааҕа буола сылдьыбыта. Савелий Конечников түһүлгэтин призера. Бычырдаан Бучугурас түһүлгэлэрин уолаттарга тустар сылларыгар эмиэ элбэхтэ призердатылаабыта. Хапсаҕайга федерация кубогын хаһаайына буолар. Оччолорго отто кини биэһин киилэҕэ тустар этэ. Уонна билигин Чемпион үрдүк аатын былдьаһа Аан дойду чемпионун кытары. Пантелеймон Николаев бары билэргит буолуо. Саха иһигэр биир саамай стабильнай хапсаҕа дьиэтэхпэ сыспаппын. Тоҕо этэргин киирсибит күрэһигэр барытыгар үс иһигэр олорор. Финаллаабыт да түһүлгэлэр элбэх. Ааспыт, ааспыт нэдиэлэлэргэ Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтигэр тиийэн эмиэ бириистээх миэстэҕэ олорбута. Эҥсиэли хапсаҕайын чөмпүйүөнэ буола сылдьыбыта. Уопсайынан ситиһиилэрин кэпсиир буоллахха, Халдеев түһүлгэтин, Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин чөмпүйүөнэ былырыын Бычырдааҥҥа бастаабыта, Бучугураһа эмиэ кыайа сылдьыбыта. Уонна оттон нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолтун хааччыйыы министерствотын түһүлгэтин 65 килэҕэ 104 киһиттэн чөмпүйүөннүү сылдьыбыта. Онон Пантелеймон Николаев хапсаҕайга аан дойду чөмпүйүөнэ билигин эһин иитэр күөх муннуктан туста сылдьар. Дэрэ Пантелеймон Николаев, Леонид Яковлев. Дэрэ маннаттан ахсааны биир-бииргэ тэҥнээтэ Пантелеймон Николаев. Бүтэһик баал ылбыт киһи быһыытынан билигин чорбохтоох таҕыста. Түһүлгэ ортотун ылан иккиэн турунан кэбистилэр. Леонид Яковлевыттан манна билигин ыктарбакка бэйэтэ үлэлээн көрүөн наада. Этин аһаппытым курдук бу Леонид Яковлев олус туох хапсыһыылардаах. Этэргэ дылы, ураты баайы хамсаныылардаах тустуук буолар. Бэҕэһээ көрбүккүт буолуо. Ол сэлбэх хапсыһыытын барытын кыл мүччү кылбардык кыайталаабыта. Уонна билигин дьэ 14 бөҕө саҕалаабыт ыйааһыныгар 12-тин кэнниэр хааллараннар уолаттар чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһаллар. Хаатын аһарабын бириистэргэ тиксибит бөҕөстөр наҕараадаларын эмиэ оттон баарын этэтилээбитим. Бастаабыт 30 тыһыынчаны ылар, иккис 25 тыһыынча, үһүс 100 тыһыынча эр дьоҥҥо. Онон үһүс миэстэлээх да киһи, холобура, улаханы сүтэрбэт диэххэ наада. Барыларыгар ол сүрдүгүллэрбиттэр. Сорох күрэстэргэ, холобура, бастаабыт отутулар эбит буоллаҕына, иккис сүрбэни ылааччы, онтон үһүс уону ылааччы. Туохтара арыый биллэр буолааччы. Дьэ эрэ, иккис төгүлүн Пантелеймон Николаев көбүөр таһыгар таһаарда Леонид Яковлевы. Ахсаан икки бииргэ. Павел Васильевичка ордуна. Колор ол. Павел Васильевич Батуйгуров. Дьэрэ чемпион үрдүк аатын ылла. Күөх муннуктан тустубут аан дойду хапсаҕайга чемпионатын кыайыылааҕа Пантелеймон Николаев. Уонна оттон бэйэтин баай ахсааннаах коллекциятыгар Бучугурас өссө биир кыһыл көмүс медалин киллэрдэ. Былырыын Бычырдааҥҥа бастаабыта, быйыл Бучугураска бастаата. Дьэрэ, манна 65 килийааһыҥҥа боруонса медали былдьаһыы буолбат. Тоҕо этэргин Ньургун Терентьев эрдэ барыллааһын хапсыһыыларга этэн аһарбытым курдук Баһылай Хаабынабы кыайбыта. Онтон билигин эһигин нигитигэр доҕоттор 65 килийааһыҥҥа чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыыга туста тахсаллар. Кыһыл муннуктан Мичил Осипов, күөх муннуктан Сандал Савинов. Дэрэ доҕоттор, 65 килэ ыйааһыҥҥа ханатан аһарабын бу түһүлгэҕэ хаамай элбэх кыттааччы кэлэн суруттарда. 24 бөҕөс Ол 24 бөҕөс саҕалаабыттарыттан 20 кэнниэр хаалларан дьэһигинньиитигэр кыһыл муннуктан Мичил Осипов, күөх муннуктан Сандал Хаабынап, ыаллыы сытар Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү улууһун бөҕөстөрө Ок Ньургун Терентьевы ыҥыран ыллылар уонна илиитин көтөхтөрүөх диэтилэр. Онон түһүлгэ ортотугар тахсан Ньургун Терентьев республика чемпиона призера, Россия студеннарын көҥүл тустууга икки төгүллээх боруонса призера, боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистэ. Илиитин көтөхтүлэр. Дьэ, салгыы бардыбыт доҕоттор. Кыһыл муннуктан Мичил Осипов, күөх муннуктан Сандал Саабынап. Дьэ да, манна уһун киирсии буолбата буолуо дии саныыбын диэн. Хабаҕалаан көрөбүн, кыһыл муннуктан тустар Мичил Осипову көрөн кэбиһин, кини буоллар Бүлүү Кыргыдайтан төрүттээх бөҕөс буолар. Кыргыдай тустууктара, хапсаҕайдьыттара, охсуһуктара бары үрдүк таһымҥа сылдьыбыт спортсмен буолалларын бары бэркэ диэн билэбит. Республика спордун фанаттара. Мичил Осипов Россия чемпионатын уонна кубогын чемпиона хаһаайына буолар. Бэйэтин күннээн сылдьар кэмнэригэр микс файт диэн уонна жек-пежек диэн дисциплиналарга кыайталаабыта. Уонна аан дойду кубогын уонна чемпионатын кыайыылааҕа доҕоттор. Онон оттон Быраабылата суох охсуһууга биир улахан сүҥкэн кылааттаах спорт маастара. Тому дьиҥинэн Мичил Осипов норуоттар иккардына кылаастаах маастар норматыгар эппиэттиир охсуһуук диэххэ наада. Быраабылата суох охсуу чааһыгар этэрэй буоллахха ол гынан баран хапсаҕайга кини спорт маастарын нормата суох. Ол эрэн лаппа чугаһатан бара сылдьар. Республикаҕа үс иһигэр олоруон наада, оччоҕуна дьэ киниэхэ спорт маастарын норматын толорбутун туһунан дастабырыанньаны туттарыахтара. Кини буоллар оттон билигин билиҥҥи туругунан Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин түһүлгэтин олус элбэх аҕыс уонча тоҕус уонча кыттыылаах күрэс түмүгэр үрүҥ көмүс медали кэппитэ Айхаан Антоновка хабарыйтарбыта. Бүлүүгэ баһылар Румянцев. Бүлүү Опа! Дьэрэ! Маннык түгэни Мичил Осипов мүччү туппат буолуохтаах диэн 100% сэрэйбитим. Атахтааһынтан кини оттон ыыппатах түгэн олус элбэх ити тарбаҕын таһааран кэбистэ дуу, киистэтэ тугу эрэ хамнаата дуу. Ол эрэн кыайыыны ситистэ. Кыһыл муннуктан тустубут норуоттар икки арнаа кылаастаах быраабата суох спорт маастара Мичил Осипов. Дьэ доҕоттор, 65 килэбит түмүктэннэ. Инник түргэнник. Боруонса медали Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүүгэ хаалларар. Үрүҥ көмүс медали Үөһээ Бүлүүттэн Дьокуускайга Ол онто Үөһээ Бүлүү хаалар буоллаҕа дии иһин биир. Сандал Саабынап уонна чемпион үрдүк аатын Бүлүү Кыргыдайыттан Бүлүү уола Мичил Осипович дьабарыаҕа. Хатылааһыны көрдүгүт, олус үчүгэйдик оҥордо хамсаныыны. Туох диэн этиэм этэ. Сандал Саабынап атахтатан баран олус үчүгэйдик халбарыйыы албаһын оҥорооччу, ол эрэн манна онтуката табыллыбакка хаалан хаалаахтаата. Мичил Осипов олус кылбардык бэриллибит түгэни туһаммат туһанан хаалла. Дьэрэ эһигин нигитигэр Уйбаан Сэмэнэп эмиэ 75 килэҕэ диэри ыйааһыннаахтарга боруонса медали быһа кыайда. Тоҕо диэтэргин бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн барылааһын хапсыһыыларга Денис Потаповы кини баһыйа туппут буолан үргүччү боруонса медали кэттэ. Дэрэ доҕоттор, финал 75 килэҕэ диэри ыйааһыннаахтарга Ньургустан Брощев Бүлүү, Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү. Дьэ доҕоттор, манна биир кытаанах эмиэ хапсыһыы буолаары турар. Кыһыл муннуктан Саха Республикатын Хүрбэ хас сыл Хүрбэ дьүөт сыллааҕы чемпионатын боруонса призера, уоһэтта сыллаах Роман Дмитриев норуоттар икарнаҕа түһүлгэтин көҥүл тустууга боруонса призера, көҥүл тустууга Россия спордун маастара, быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Халдеев түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Ньургустан Брощев тахсан киирсэр кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө. Онтон күөх муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Гаврил Илларионов күүстээх Ылдьын республика уолаттарын түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Бычырдаан Бучугурас мэдээллэрин эмиэ олус элбэхтэ түөһүгэр кэппит бөҕөс. Эһиги тахсан күөх муннуктан тустар. Гаврил Илларионов Дьокуускай куоракка Григорий Попов эдэрдэргэ республика турнирын чөмпүйүөнэ уонна призера буолар. Хаҥалас улууһугар ыытыллар Виктор Михайлов түһүлгэтигэр эмиэ эдэрдэргэ призердуу сылдьыбыта. Оннуттан туох диэн этиэм этэ. Гаврил Илларионов олус түһүлгэлээх бөҕөс. Кини буолар оттон дойдутугар буолар түһүлгэлэргэ олус таһаарылаахтык тустатылааччы. Уонна кыһыл муннуктан Ньургустан Брощев. Дьэрэ оттон манна кытаанах хапсыһыы буолар эрдэттэн хэрэйиллэр этэ. Көрүөххэйиҥ. Дьэрэ бу кэннэ оттон 85 киллэр тахсыахтара. Онно эргиир тиһигинэн тустубуттара. Онон көрүөхпүт. 95-тэр эмиэ эргиир тиһигинэн. Ыарахан ыйааһыннаахтарга боруонсаны былдьаһыы уонна чөмпүйүөн аатын былдьаһыылар бааллар. Аар Дархан аатын былдьаһыыга уруттарыы бара турар. Бу хапсыһыылар кэннилэриттэн Аар Дархан аатын былдьаһыытыгар сэрэбиэй буолуоҕа уонна эбиэккэ ыытыллара буолуо дии. Көрүөхпүт хайдах буолар онто манна тэрийээччилэр хайдах дьаһаналларын эһиэхэ эмиэ оттон тутатына барытын биллэрэн иһиэхпит. Дьэрэ Ньургустан Брощев, Гаврил Ларионов хапсыспыттара 2 мүнүүтэ ааһа оҕуста. Биир нолга ахсаанынан республика хапсаайга боруонса призера Ньургустан Брощев баһыйа тутан иһэр. Гаврил Илларионов уолаттарга тустар сылларыгар республика уолаттарын түһүлгэлэригэр күүстээх алдьыым буоллун, эрчимэн бэргэн буоллун, өрүү бириистээх миэстэ тиксэтилээччи, биир стабильнай тустуук буолааччы. Билигин оттон күүстээх интенсивнай дьарыктарын тохтото сылдьар буолуохтаах. Чугаһыы дьэн кэпсэтэ сылдьыахха баар этэ. Кэпсэппэтэх тараатта айаҕатан. Оксе! Ньургустан Броще! Петя олус үчүгэйдик илиигэ үлэлээн-үлэлээн баран олус үчүгэйдик умса тардан кэбистэ. Туора халбарытан манна оттон билигин Российскай Федерация спордун маастара Ньургустан Брощев илиитин көтөҕөн тахсыбыттарын кэнтэ хатылааһыны көрдөрүөхпүт. Хайдах балаһыанньаҕа кини ити олус үчүгэй умса тардыыны оҥордой. Илиигэ үлэлэһии буолла, ити перевод диэн албыһа оҥоруох курдук буолан иһэн умса тардан кэбистэ. Инньэ гынан 16 уол аҕалаабыт ыйааһыныгар Ньургустан Брощев чөмпүйүөн, иккис Гаврил Ларионов, боруонса медалист Уйбаан Хэмэнэп. Дьэрэ доҕоттор, 85 килэ ыйааһын. Манна 85 килэ ыйааһыҥҥа алта буолан хаҕалаабыттара билигин үс буолан хаала сылдьаллар. Аян Петров, Петр Павлов киирсэллэр. Манна Константин Ефимов Тааттаттан свободнайдаан сынньана олорор. Билигин бу хапсыһыы хайдах барарынан көрүөхпүт. Аян Петров, Петр Павлов за третье место диэн манна сыыһа уһурлууппаһылаах протоколга. Ол эрэн онтон билигин манна бу хапсыһыы хайдах барарыттан классификационнай очко ааҕыыта барыаҕа. Уонна ким хайа миэстэ ылбытын эмиэ, ким хайда өҥнөөх мэдээли түөһүгэр кэтэрин быһаарыы буолуоҕа. Оксе манна свистогу кытары умсанардыы буолан хаалла. Онон Судья, спорт маастар Андрей Павлов свистоктан кэбистим диэн баалын биэрдэ. Аян Петровка хапсыһыы хаҕаламмыта 4-5 секунда буола оҕуста. Дьэ, маны көрүөхпүт. Бу Петр Павлов диэн тустуугар да көрбөтөҕүм. Кини таһаҥы хаҕалаан эрэр быһылаах Баһылай Федотов республикатааҕы турнирыгар үрүҥ көмүс медали кэтэ сылдьыбыт. 85 килэ ыйааһыннаахтарга манна куһаҕан оһох тустуулары көрдөрө сылдьар биирдэрэ хотторбута быһылаах этэ. Онтон билигин көрүөхпүт хайдах буоларын. 85-ке 6 буолан хаҕалаабыттарыттан билигин 3 буолан сылдьаллар. Аян Петров, Петр Павлов, Константин Ефимов хайалара хайдах өҥнөөх медали түһүгэр кэтэллэрэ билигин бу хапсыһыы түмүгүнэн быһаарыллыаҕа. Оксе! Дьэ манна сенсация буолла дедахпа сыыспаппын. Кыайыны хитистэ күөх муннуктан тустубут Баһылай Федотов республикатааҕы түһүлгэтин борун үрүҥ көмүс призера уонна аан дойду чемпионатын боронсо призерын республика икки төгүллээх боронсо призера Аян Петровы охторон кэбистэ. Уонна дьэ да манна билигин балаһыанньа уларыйа биэрдэ. Көрүөхпүт билигин классификационнай очко аахсыыта хайдах буоларын. Маната Аян Петров кыайыа диэн элбэх киһи сабаҕалаабыт буолуон сөп. Ол эрэн онтон көрдүгүт хапсаҕай диэн халбас харата хайдах буоларын. Олус үчүгэйдик ити көбүөр таһыгар үлэлээһиҥҥэ охторуу буолла. Уоната көрүөххэйиҥ. Се се ылбы ылбы буола халаан баҕайдах. Төптөрүү баттар. Дьэрэ, 95 килэ яаһын доҕоттор. 95 килэ яаһын манна 5 буолан хаалаһа дьаллар, 6 буолан 5 буолан хаалаабыттара, 5 буолан хаалаһа дьаллар. Сааскылаан Данилов Мирнэй, Александр Халыев Таатта киирсэллэр. Маннаттан эмиэ Оксе, манна Александр Халыев Александр Халыев манна быһа кыайан иһитистэ. Утарсааччыта хайдах буолбутун билбэппин. Дьиҥинэн баара манна кэтэһэн олорор быһылааҕа Тустуо диэбитим тустубата. Сааскылаан Данилов баҕар ото тугун эрэ чэппитэ буолуо, абсолюкка бэлэмнэнэрэ буолуо. Ол эрэ тахсан тустуо этэ буоллаа дии дьиҥинэн. Александр Халыев кыайда. Дьэ эрэ билигин Александр Алексеев Бүлүү уонна Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү тахсаллар. Дьэ, манна Александр Алексеев баар дуһуохту. Сергей Николаев таххан турар эһиҥнигитигэр университет аһаҕас түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Сергей Николаев эмиэ быһа кыайан иһитистэ. Манна оттон ити классификационнай очкону аахсыыга олус улахан суолталаах буолааччы. Оттон судьуйалар хайдах уоттаан таһааралларын көрүөхпүт. Павел Николаев Кэбээйиттэн бар гииргэ ханньанар. Дьэрэ ыарахан ыйааһыннаах толуу уолаттар таххаллар доҕоттор. 95 кэлэн аһарык түр ыйааһыннаах бөҕөстөргө 12 этилэр. 12 этилэр аҕыһын каньер хааллараннар дьэ билигин боруонса медали уонна чемпион үрдүк аатын былдьаһыы медалин былдьаһыы хапсыһыылара хаҕаланан эрэллэр. Кыһыл муннуктан туста тахсыаҕа Николай Николаев, Бүлүү, күөх муннуктан Эдуард Максимов, Нам. Дьэ да, бу уолаттар олох иккиэн этэргэ дылы убай быраат кэриэтэ дьоннор. Николай Николаев аха аатырбыт хапсаҕадьытын билбэт киһи хапсаҕай эйгэтигэр хуоҕа буолуо дии саныыбын. 100%. Кини буолларуттан Саха Арена промоушен чемпиона да буола сылдьыбыта. Хапсаҕайга спорт маастара, дьиҥинэн көҥүл тустууга даҕаны сыралаһара буоллар ылыа этэ. Кини Николай Тарскай чемпионатыгар миэстэлэһэ сылдьыбыта. Ол курдук оттон 18 уонна 23 сыл түмүгүнэн Саха Республикатыгар бастыҥ хапсаҕайдьыт буола сылдьыбыта. Аан дойду Бишкеккэ ыытыллыбыт чемпионатын кыайыылааҕа, Саха Республикатын 18 сыллааҕы абсолютная ыйааһыныгар республикаҕа үс төгүллээх чөмпүйүөн, төрт төгүл үрүҥ көмүс призер. Баһылай Манчаары спартакиадатын үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Олоҥхо ыһыаҕын хапсаҕайга абсолютнай чөмпүйүөнэ. Олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн ыытыллар күүс-уох күрэһин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Бүлүү Боотур дэгит күрэһин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чөмпүйүөнэ, Быыбар Бакалыырап, бырааттыы аҕабыһыннар Юрий Васильев, Савелий Оконешников, Баһылай Румянцев, Баһылай Федотов түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ хаатырбыт хапсаҕайдьыта Николай Николаев. Онтон күөх муннуктан Эдуард Максимов таххан туста сылдьар көҥүл тустууга Россия спордун маастара. Эдуард Максимов Белоруссияҕа Александр Медведь, Дагестаҥҥа Шамиль Умаханов сүүрбэ үс сыллааҕы норуоттар иккэрнээх турнирдарын боруонса призера буолуталаабыта. Тарскай уонна Дальний Восток федеральнай округун призера. Хапсаҕайга республика хүрбэ төрүт тыллаах абсолютная буола сылдьыбыта. Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы түһүлгэтин абсолютнай чөмпүйүөнэ, республика эдэрдэрин чемпионатын абсолютнай чөмпүйүөнэ, Азия оҕолор алты спортивнай оонньуу үрүҥ көмүс призера, Уоннаттан Исидор Никифорович Барахов 125 сыллаах үбүлүөйдээх устудьуоннар түһүлгэлэрин үс иилээх хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕа буола сылдьыбыта. Былырыын Көстөкүүн Уйбаанабыс Мандаров түһүлгэтин субу саалаҕа чөмпүйүөнэ буолбута. Онон эһигин нигитигэр икки Саха Республикатын аар дарханнара тусталлар. Ньукулай Ньукулаев 2018, Эдуард Максимов 2024 сыллаах аар дарханнар. Оксе Ньукулай ол шөйдө атахтаамман сиске көһөн көрдө, олорон туох Манна оттон ыйааһыннарын арыттарын этэрэй буоллахха дии. Ньукулай Ньукулаев эрдэ 95-ке наар муҥутуур ситиһиилэрин хитиспит буоллаҕына, Ньукулай Ньукулаев 104 иин киилэ буолуоча. Иһиллибитэ 105 киилэ. Онтон Эдуард Максимов ыйааһынна этэрэй буоллахха кини дьэ 104 тахса киилэ ыйааһыннаах. Дэрэ Ньукулай Ньукулайап, Эдуард Максимов түөрт мүнүүтэлээх хабыр хапсыһыыларын үс мүнүүтэтин кэннигэр хааллардылар. Биир нулга ахсаанынан Эҥсиэли хочотун хапсаҕайдьыта Эдуард Максимов хапсаҕайга Федерация Кубогын хаһаайына инники. Бөҕөстөр саастарын арыттара уонча сыл буолуохтаах. Ыйааһыннарын арыттара отучча чордонча киилэ. Ону ото көрөбүт. Дьэрэ мүнүүтэн ара хаала оҕуста сүрбэ 5 сөкүндэ хаалан турар. Биир нулга ахсаанынан Эдуард Максимов билиҥҥи туругунан инники Ньукулай Ньукулаев кииртэлээн көрөр. Дьэ да, Ньукулай Ньукулаев аан дойду Бишкеккэ ыытыллыбыт чемпионатын финалын өйдүүр буолуохтаахыт Максим Толмачеву таблоҕа биир сөкүндэ хаалан турдаҕын охторбута. Дьэрэ, Ньукулай үлэлиир. Трибуна Ньукулай диэки хаһыытыыр-ыһыытыыр ыалдьар. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ! Оксе! Уонна хапсыһыы түмүгүнэн кыайыыны ситистэ. Республика хүрбэ түөрт сыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, былырыыҥҥы хапсаҕайга федерация кубогын хаһаайына, Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Эдуард Максимов. Уонна 12 буолан ыарахан ыйааһыннаах уолаттарыгар хаҕалаабыт ыйааһыҥҥа боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистэ. Дэрэ доҕоттор, финал. Бу финалы дьэ манна тоҕуоруһа мустубут көрөөччүлэр бары күүппүттэрэ буолуо. Тоҕо диэтэргин ыарахан ыйааһыҥҥа оттон Үөһээ Бүлүү биир инники эрэлэ Харысхан Баппаҕай тахсар күөх муннуктан, кыһыл муннуктан Никита Сафронов. Софронов Баппаҕай. Баппаҕайа күөх. Дьэ эрэ доҕоттор, Харысхан Баппаҕай Никита Софронов. Кэнники кэмҥэ оттон ыарахан ыйааһыннаахтарга инники күөҥҥэ сылдьар тустууктар буоллаҕа дии бу. Никита Софронов көҥүл тустууга Россия хапсаайга Саха сирин спордун маастара, Республика Николай Тарскай аатынан чемпионатын үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Дальний Восток федеральнай округун призера Коркин былырыыҥҥы түһүлгэтин ыарахан ыйааһыҥҥа чемпион үрдүк аатын ылбыта. Александр Васильевич Владимирович Крылов Россия таһымнаах турнирын үрүҥ көмүс призера буолбута. Пасинокка хотторон ол онтон Пасиногу Коркиҥҥа гайдаҕа дии. Ол иннинэ Манчаары Баһылай былырыыҥҥы спартакиадатын Үрбэкки спартакиадатын абсолютная, республика чемпионатын былырыыҥҥы абсолютная, Алексей Никифоров республика эдэрдэрин хүрбэ үс, хүрбэ түөрт сыллааҕы абсолютная, бырааттыы аҕабыһыннар Бөҕө Тараҕай, Роман Сыбандин, Көстөкүүн Мандара түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ. Хүрбэ түөрт сыллаахха бу түһүлгэҕэ Буучугурас түһүлгэтин анал бирииһин хаһаайына буолбут Никита Сафронов кыһыл муннуктан тустар. Күөх муннуттан Үөһээ Бүлүү биир тарбахха баттанар ыарахан ыйааһыннаахтарга тумус туттар уоллара Харысхан Баппаҕай. Харысхан Баппаҕай Россия көҥүл тустууга спордун маастара, Россия студеннарын чөмпүйүөнэ, универсиада призера. Хапсаҕайга Федерация Кубогын икки төгүллээх хаһаайына. Былырыын боруонса призер буолбуттара. Көстөкүүн Мандаров түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Бычырдаан Буучугурас түһүлгэлэрин ыйааһыныгар кыайыылааҕа Харысхан Баппаҕай. Харысхан оттон Осетиятааҕы судаарыстыбаннай университекка үөрэнэр этэ. Билигин да үөрэнэр буолуохтаах. Уонна оттон былырыын холобура Российскай Федерация чемпионатыгар уонна Иван Ярыгин кубогар Осетия сүүмэрдэммит хамаандатын чиэһин көмүскээбитэ. Параллельнай зачокка республикаҕа биэрэр уонна. Дьэрэ мүнүүтэ 49 сөкүүндэ хаалан турар доҕоттор биир нуга ахсаанынан Харысхан Баппаҕай инники. Дьэрэ ото манна көрүөххэйиҥ. Никита Сафронов манна иллэрээ күн ыйааһыҥҥа кэлэн бэҕэһээ ыйааһыннанаҕа дии кини сарсыарда ыйааһыҥҥа кэлэн турбута. Ыйааһына хас этэй? 94 быһылаах этэ дуу. 95-кэ суруйаары гыммыттарын ээ суох диэн ыарахан ыйааһыннаахтарга тахсыбыта. Онтон бэйэтэ даҕаны билинэр. Ыарахан ыйааһыннаах тустууктары кытары тустарбын олус сөбүлүүбүн. Кинилэри хамсатарга да үчүгэй. Онтон арый бытаан соҕус буоланнар кинилэри тутарга-хабарга уонна технико-тактическай действие оҥорорго ордук диэн бэлиэтиир. Харысхан Баппаҕа дьиҥинэн бу диэн ылан көрдөххө улахан, олус улахан объемнаах тустуук буолар. Оксе! Никита Сафронов атахтаата, Харысхан Баппаҕа көмүскэнэр. Дьэ, мантан Никита мүччү-хаччы туппут түгэнэ ахсааннаах буолуохтаах. Онон көрүөххэйиҥ. Оксе баһан таһараатыр. Опа! Уонна ыраастык охторон кыайыыны иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут республика уонна Манчаары Баһылай спартакиадатын былырыыҥҥы түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ Никита Сафронов Чурапчы улууһа Хүрбэ түөрт сыллааҕы Бучугурас түһүлгэтин анал бирииһин хаһаайына. Дьэ да, манна оттон үөһэ биллэр ыһыы-хаһыы буоллулар, кубикта барах дииллэр фанаттар. Да, конечно, биллэн турар бээлэрин уоллары дьыалара күүстээх. Ол эрэн, Никита Сафронов чемпионнаата уонна оттон Аар Дархан аатын былдьаһыыга Хуруттарыы түмүктэнэн эрэр буолуохтаах уонна оттон билигин сотору кэминэн билиэхпит, көрүөхпүт ким ханнык ыйааһыҥҥа хантан аһарабын эр дьоҥҥо икки ыйааһын 75-кэ дылы 75-тэн үөһэ оҕолорго биир ыйааһын ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ биир ыйааһын уонна оттон призовойдар туһунан кэпсиибин диэ эр дьоннорго абсолюткаларга икки ыйааһыҥҥа сүүстүү тыһыынча Ытыктабыллаах ветераннарга чемпионнээбит Аар Дархан аатын ылбыт 5 тыһыынча уонна уолаттарга Аар Дархан аатын ылбыт 20 тыһыынча хоккобай ылыаҕа. Ыйааһыннарга эр дьоннорго бастаабыт 30, иккис миэстэлээххэ хүрбэ биэс, боруонса медалистка хүрбэ тыһыынча, ветераннарга бастаабыт хүрбэ, иккискэ 15, боруонса медальга 12 тыһыынча, уолаттарга бастаабыт аҕыс, иккискэ биэс, үһүскэ 4 тыһыынча бириистэринэн наҕараадаланыахтара уонна оттон бары ыйааһыннарга Аар Дархан аатын ылбыт уолаттар Эһуох бары ыйааһыннарга чемпион үрдүк аатын ылбыт уолаттар, эр дьоннор уонна бэтэрээннэр сэрэбиэй тардыахтара уонна Аар Дархан аатын ылбыт Аар Дарханнар эмиэ хаҥаттан сэрэбиэй тардаллар. Инньэ гынан ото ыйааһыныгар бастаабыт уонна абсолютнайга бастаабыт буоллаххына икки төгүл сэрэбиэй тардаҕын. Онон 30 тыһыынча хоккобай ыларгар өссө үрдүк шанстанаҕын диэн этиэххэ наада. Уонна оттон хайыаххайыҥ, күүтүөххэйиҥ. Билигин оттон сотору кэминэн туох хайдах бара турарын биллэриэм. Билигин бараммын оттон билсиэм күрэхтэһии тэрийээччилэр хайдах буола хайдах хастан хаҕалыылларын уонна оттон хайдах балаһыанньалаах күрэхтэһии буоларын. Чэ доҕоттор, билигин пока арахсыман, биллэриини кэтэһиҥ. Сотору кэминэн салгыы кэлэммин барытын сырдатыам. тааттаата. Уолаттар эһиги тарда-тарда баран иһэллэр, бэрт тахсыбаппыт. Уолаттарга күүтпэтин дьоҥҥо Үөһээ Бүлүү дьаһалтата күүтпэтин дьоҥҥо уолаттарга аат барханаатын көмөстө. Эйгэ санаана Аграттар Кэбээйи дьонуттан Аккыстаах дойдуну Үөһээ Бүлүүгэ уолаттар күүстээх призера улахан дьоҥҥо быйылгы үрүҥ көмүс призера Аккыстаах дойдуну Кэбээйи кыдьыга 12 үөрэ бар Аккыстан бар дэннэ Турма Аҕаллары бу түһүлгэ ыарахан бастаабыт бэйиттэн төрүттээх Үөһээ Бүлүү Эрчим Чиирика аҕата Дьааҥы уһугар төрүттээх Эрчим Чиирика бу ыйааһыҥҥа ыарахан ыйааһыҥҥа чөмпүйүөн. Хаамай дьоҥҥо 13 үөрэ. Аҕаллары быйылгы Ортаакы Василий Федотов Уус Алдаҥҥа халбыйа түгэйин чемпиона бүтүн Корончата Максим Сергин Бүлүү тоҕуһаана. Сулустан Калинов бэлэмнэр Максим Сергин 11 үөрэ Йолоппут көйгөнөхтөр барытаһын миэстэһэр. Быйылгы Алтаар Василий Федотов түгэйин абсолютнай чемпиона Сулустан Калинов Кэбээйи тоҕусута. Үс үөрэ Сулустан Карина, Аҕалалар Айсен Бөтүрүөп Үөһээ Бүлүү. Айсен Бөтүрүөп Үөһээ Бүлүү. Бэһис үөрэ Айсен Бөтүрүөп Хахайаан Давыдов Үөһээ Бүлүүттэн. Хахайаан Давыдов Үөһээ Бүлүү, Айаан Давыдов бэлэмнэр. Икки нүөмэр Сахайаан Давыдов, Аҕалларайаан Болустой Үөһээ Бүлүү. Алгыстан Андреев бэлэмнэр. 15 нүөмэр Айаан Болустой, Аҕаллар Алгыстан Андреев Үөһээ Бүлүү. Алгыстан Андреев Үөһээ Бүлүү. Айхал Николаев Бүлүү бэлэмнэннилэр. Биэрэй үөрэн алгыстан Андреев, Аҕыраллаах Бүлүү оҕуттан Айхал Николаев. 14 үөрэн Айхал Николаев Бүлүү оҕуһа. Аҕыраллаах Кириитин үлэлээбитэ Ньургун Николаев Бүлүү оҕуһа. Уолаттар икки быйыл Уус Алдаҥҥа тиийэн хаппыйа түбэһиэр күннээтилэр. Тохсус үөрэр Ньургун Николаев. Аҕыраллар үөһээ Бүлүүттэн Сахалин Гаврильев. Сахалин Гаврильев 16 үөрэр. Аҕыраллар быйылгы Уһан тиийэн Чулукая Арамнипов Прокопьев. Бүлүү куорат исчиттэн уһуйуллан анаммыт Бүлүү хапсаҕайа хамаандана кыайыылааҕа. Ол үс нүөмэри Аҕыраллар Кэскил Федоров Үөһээ Бүлүү. Бу түһүлгэ үрүҥ көмүс судьуйа уонна суолтан былырыыҥҥы бычырдаан чемпиона Һэттэ нүөмэри Кэскил Федоров. Аҕыраллар бииртэн Федоров Үөһээ Бүлүү. Төрдүс үөрэ биирдэ дьиҥэр үөһэни Аҕаллаах Азия оҕолорун үрүҥ көмүс судьуйалаах Антонов Кэбээйи быйылгы быыһап тутулугар Хаалтыҥҥа өссө саатын хаһаайына Марк Антонов ахсыс Аҕаллаах Максим Никитин үөһэ Бүлүү Максим Никитин үөһэ Бүлүү Алтыс үөрэр эйгэлээх уолаттарга уонна атаҕа. Аҕыраллар ытыкталлар ыталлар. Кинилэр биэстэр. Биэхтэр дьоҥҥо улуус дьаһалтата турарга. Аҕырал Аҕыраллар биэс киһи. Успуорт маастараларын Кэбээйи Дьюдаҕа республикаларын бэйэс баччаларын үрүҥ көмүс чемпиона. Михаил Александрович чемпиона Хаҥалас Хапсаҕайын, Иникейтэн Андреев чемпиона Алексей Сыроватскай, Хахай маастара. Төрдүс нүөмэр Алексей Сыроватскай. Хаҥалалар Платон Саҕалаах түһүлгэ ыстарылла абсолютно чемпионалар массыына уонна убаһалаайына Платон Саҕалаах. Үөһээ Бүлүү Хорото. Москваны кыталлаах чемпиона. Иккис нүөмэрэ Ааҕараллара Николай Павлович абсолютная. Үүппэтиэн сыллааҕы бу салаҕа Кубок диэн федерация кубогын түһүлгэтин абсолютная. Былырыыҥҥы Бүтэктээх билиһин абсолютная Ыстапаан Харалыйа Хаҥалас Хаҥалас Музыкатын алта өлүмнээх призера, Манчаары үрүҥ көмүс призера, Аан дойду бастыҥа Чабыксарга эр дьоҥҥо боруонса призера, бэһис нүөмэр Ыстапаан Харалыйа. Ааҕараллар Федор Данилов. Федор Данилов Бүлүүгэ баһылык иһин абсолютно чемпиона, республика уруутуйа икки төгүллээх бөдүк призера, Кубок эрдэ төгүллээх хаһаайына, үһүс нүөмэр Федор Данилов. Дьэ билигин 45 сылга диэри 18-та. 18-та. Хеттон биэскэ диэри. Аҕаллары Альберт Николаев үөһээ 2008 сыллаах тохтуу түс кыратык уоскуй атаһа аһылыахпыт 18-та. Бэлэмнэнэр Антон Николаев Альберт Николаев 2008 сыллаах Тартаайы бэлэмэ 13 нүөмэр Хаҥа дьоллоох ыыттара 100 тыһыынча куолайы улуус дьаһалтата ылларда. Антон Николаев үөһээ Үс нүөмэр Аҕырытта Афанасий Афанасьев үөһээ 16 Аҕырытта Павел Бычыктаабын чемпиона Валерий Антонов Уотта Валерий Антонов Уотта Валерий Бычыктаан Бианцетина чемпиона Үөһээ Бүлүүтээҕи Чаҕыл призера Валерий Антонов Уотта Хаҥырыллан быйылгы Роман Дмитриев Олимпиадаҕа күннээбитэ пьянчатынан түһүлгэ абсолютная Баһылай Хаҥалас эйигин былырыыҥҥы бюджеттан үрүҥ көмүһэ быйылгы бюджетас төрдүс миэстэлээҕэ. Баһылай Хаҥалас эдьигээн алта. Хаҥалас саҥа сүүрбэс тэрилин абсолютно чемпиона Тимур Васильев үөһээ Алексей Николаевич абсолютно чемпиона Тимур Васильев. Бүппэстигэр диэри республика абсолютно чемпиона. Тоҕус нүөмэри Ааҥырыллар ааспыт нэдиэлэҕэ быйааһыҥҥа Иликиэттэ хантайан билиһин абсолютнай буолан 100 тыһыынча хаһаайына Ньургун Терентьев. Ньургун Терентьев бу түһүлгэ боруонса призера, былырыыҥҥы чемпиона, республика билиҥҥи чемпиона. Биэрэй нүөмэр Ньургун Терентьев. Ааҥырыллар Саха Республикатын 2007 бастаан абсолютнайа Хаҥайын чуллан саҕатыта Уйбаһыйара. Уйбаһыйара Аммаҕа Иэйбитигэ олоҥхоһуохтарын уһааччы суолахсысыахтарын абсолютнайа Уйбаһыйара кэбээйи 18 нүөмэри Аграрнай Анастас Яковлев бүтүн баптаҕайыта. Уус Алдан Баатаҕайыгар Николай Тарскай төрөөбүтэ 100 сылынан түһүлгэ абсолютнайга иккис миэстэҕэ Анастас Яковлев иккис нүөмэр. Аграрнай Буучурас массыынатын хаһаайыныгар айдыбыт Бүлүүгэ Баһылай Мальцев абсолютная маастар Борис Талаһа. Спорт маастара билигин аһыллан сэтириһин абсолютая. Гаврил Төрдүс нүөмэр Ааҕыраттан Гаврил Ивановна Михайловна Хатас хапсаҕайын призера. Бииртэн Михайлов чемпиона буолан 30 тыһыынча алтан хаһайын Гаврил Ивановна Михайловна. Онус нүөмэри Аҕаллара Иликэйгэ халбайа тиэймэтээллэрин толору карьера бүтүннэ илин көмүс чемпиона Сандал Саалына үрдүкү иһиттэрни иккистээтэ. Үһәли! 12 нүөмэри Аҕаллар Кэбээйи улууһуттан Уйбаан Дьөгүөрэп. Уйбаан Дьөгүөрэп Бүлүү улууһугар Бүлүү Республикатын призера. 14 нүөмэри Бу түһүлгэ Америка сүүрбэкэ туохтан чемпиона Мишин Уһака Бүлүү. Илиҥҥи дойдулар оҕолоро Турцияҕа аан дойду үрүҥ көмүс призера Россия аан дойду кубогын хаһаайына Мишин Уһака. 15 нүөмэри Аграрлар республикатын чемпиона, Интернешнл чемпиона Олимпий Васильев үлэһэбин. Олимпий Васильев республика чемпиона, Манчаары Майданын призера. Хеппис нүөмэри. Бушина сүүрбэ сүүрбэ алтаһыннардаах чемпиона, аан дойду чемпиона Пантелеймон Николаев үлэһэбин. Ахсыс нүөмэр. Аҕыраллар бүтүннүү чемпиона Бүлүүттэн Россия спордун маастара Бэлиттин күнүгэтэ Ньургустан Брошев. Быйылгы Иликэйби Хантаев, быйылгы Бузина Сибиисэрин чемпиона Ньургустан Брошев. 11 нүөмэри. Аҕыраллар ветераннарга быһаарбалар эрэттэринэн Сэмэн Тимофеев, Юрий Степанович Андреев, Херсон саамаларын абсолютнай чемпиона, Бүлүүгэ маһарынан чемпион абсолютнай чемпиона. Уон нүөмэр Сэмэн Тимофеев, спорт маастара Азия чемпионатын чемпиона. Валерий Антонов Ньурба кэллэ. Валерий Антонов Ньурба. Благодарю Валерий Антонов. Киһи кэллэ хайыты Ньурба. Валерий Антонов Ньурба баар буолуохтун. Ньурба Михайлович айаан бөтүрүөп киһи маманы. Айаан. Оруоллар сиэдэ киһи таҥалаана биир киһи быһыытынан буолааллар. Айаан бөтүрүөп киһи баар буолуохтун. Айаан бөтүрүөп киһи уох туга. Валерий Антонов Боруруйга бысыктаабыт чемпиона. Кэллэ Төрдүс үөрэ, ол үөрэ Бэчэстааҥҥа, Аптарыытайга иккис миэстэни ылбыта. Айаан дойду ыҥырыллар Ньурба Ньургуна аан дойду боруонса призера, республика икки тыллаах призера, Саха Республикатын спордун маастара. Үһүс үөрэ, Катамарцев. Аграрынан Айсен Григорьев быйылгы уһуктаах Василий Петрович абсолютно чемпиона, республика чемпионата, республика абсолютно чемпиона, Күүттэгэ сылга Неймакаҕа саҕалыыр абсолютая, 15 үөрэ Айсен Григорьев. Аграрынан Эдуард Максимов республика чемпионата абсолютая, Ааспыт сылга Нерюнгригэ олоҥхоһут абсолютая, быйылгы Быйылгы иһин абсолютая. Первый Эдуард Максимов. Гавриловна Никита Соколова Чурапчы, Хахайын Симпосталла Хүйбэбэсила абсолютая, Манчаары Сатаянын Хүйбэккисмэйдэһин абсолютая буолан омук массыынатаһа. 13 нүөмэрин Аграрнай Дмитрий Яков Ньурба Владимир Дмитриевич чемпиона призера Василий Федотов төрт төгүллээх боруонса призера Иван Николаевич чемпиона призера Дмитрий Яков Ньурба Ахсыс нүөмэрин Аграрнай Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү Сергей Николаев Бүлүүгэ 95-кэ өйүн көмүс призера университет абсолютнай чемпиона Бэһис нүөмэр Сергей Николаев Аграрнай Николай Николаев Саха Республикатын абсолютнай чемпиона Өймөкөөҥҥө олохтоох абсолютнай чемпиона 25 сылга Өймөкөөҥҥө Саха билигин абсолютнай чемпиона Иккис нүөмэр Николай Николаев. Ааҕарыллар Александр Халыев Өлүөхүмэҕэ олоҥхойоҕун абсолютнай чемпиона, Тааттаҕа Легионердар абсолютнай чемпиона, Сыыркаҕа лига чемпиона, Отут абсолютнай чемпиона, тохсус нүөмэри. Ааҕарыллар Харысхан Баппаҕай бу дойдуга үрүҥ көмүһэ Хантыйа иһин көмө быйылгы сыллар призера республика чемпионат сыллара Чулукайга иккис миэстэлээх харыстан баппаҕай. Алтыс нүөмэри. Уонна ырыллар 11-инэн уруйтарбыт үөһэ уола Юлиана Алексеев. Һэппис үөмэн, һэппэйэттаа хаһаҕаһаҕа дьоллоох ыыппара, ол иһин сахалар һэппис халлаан аттыга үөт сиэккэ туруйа, һэттэ дьахтар бэлиэтэ диэн үөрэтэллэр. Дьэ билигин секретариат аҕа таһаарар. А кэлиэккэ уолаттар уонна дьахталлары таһынан тустуохтара. Бу кэлиэккэ эр дьоннор Hector 5 үйэҕэ диэри уонна Hector 5 үйэ төрүөһэ. Эр дьоннор бу көрүҥҥэ суохтара. Ыйааһыны уһатты чемпиона уонна түөрт абсолютно чемпион барыта 21 буоланнары Юрий Түөрт чороон кэлэн хаһаайынын кэтэһэр. Ольга Григорьевна Григорьева Саха сирин саамай үрүҥүргэ чороонноро буолан, туох баар үчүгэйи түстүүр иһиттэр буоланнар, Саха сирин барыларыгар бааллар, кинилэри аһаталлар. Оннук төрүттээбит Көмүөх хампаанньа салайааччыта Үөһээ Бүлүү Дьокуускайдааҕы дьокуускай салайааччы Ольга Григорьевна Григорьева күөл чороонун анаата. Бэлэмнэрдэрин протокол иһэр. Бүтэһик төгүлүн түөртэн биэристэн диэн Буучугурас аатыгар 104 сыллаах ыытыллыбыта. Ол онно Уолаттарга Кэбээйи бастааҕыттан Эльдар Гуляев 36 бастаабыта. Онтон ветераннарга абсолютнай чемпион үрдүк аатын Эрдэллэргэ абсолютнай чемпион Николай Егор Николаев уонна Никита Хабаров ылбыттара. Раз, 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 раз. Үтүө күнүнэн буолуохтун, күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, хойутуу холбоммуттарга бука ырытыы эҕэрдэ Үөһээ Бүлүү Үс Хоһуун спорт комплексыттан эһиэхэттэн бу быһа биэриигэ тахсан олоробут. Баһылай Иннокентьевич Степанов Буучугурас А категориялаах Хапсаҕайга республикатааҕы түһүлгэ буолан турар. Финаллар номнуо быһаарыныллар, ыйааһыннарынан кыайыылаахтар биллэллэр. Уонна оттон билигин А ардарханаатын былдьаһыы сотору кэминэн буолуоҕа. Икки көбүөрүнэн А уонна Б. Эрдэ этэн аһарбытым курдук, 75 киилэҕэ диэри 75 киилэттэн үөһэ эр дьоннор ыйааһыннара баар буолуоҕа. Уолаттарга биир абсолютнай ыйааһын уонна эр дьоннор ытыктабыллаах ветераннарга эмиэ биир абсолютнай ыйааһын буолуоҕа. Инньэ гынан түөрт абсолютнайы көрөбүт. Уопсайа барыта түөрт абсолютнайга биэһэн киһи уруттарда. Уолаттарга 16 уол уруттарда. Эр дьоннорго ыарахан ыйааһыннаахтарга 11-дэр. 75 килэҕэ диэри 18-тар. Уонна ытыктабыллаах бэтэрээннэр биэстэр. Онон дьэ кытаанах хабыр хапсыһыылары биһини кытары көтүппэккэ бииргэ көрүҥ доҕоттор диэн ыҥырабын. Призовойдары кэпсиир буоллахха 75-кэ уонна 75-тэн үөһэ эр дьоннорго сүүстүү тыһыынча хоккуобай, бэтэрээннэргэ 5 тыһыынча хоккуобай уонна уолаттарга аардар ханаатын ылбыт 20 тыһыынча хоккуобайынан наҕараадаланыаҕа. Ол кэнниттэн ото чемпионнар ортолоругар эрэбиэйинэн 30 тыһыынча хоккуобай тарданнар, холобура ыйааһыҥҥар эн өскөтүн бастаабыт буоллаххына, иккис төгүлүн абсолютнайга бастаатаххына, оннуттан икки сэрэбиэйи тардаҥҥын 30 тыһыынча хоккуобайларгар бириискэ наҕараадаҕа тиксиэххин сөп. Оттон билигин бары бэлэм олоробут. Арбитрдар эмиэ бэлэмнэр. Күрэхтэһии судьуйалара бары бэлэмнэр. Билигин оннуттан Дьэрэ, 75 килэ эр дьоннор А көбүөргэ ыҥырылыннылар. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү, Анастас Яковлев Бүлүү А көбүөргэ. Онтон бу көбүөргэ уолаттар ыҥырыллыахтара. Алгыстаан Андреев Үөһээ Бүлүү, Сахаян Давыдов Үөһээ Бүлүү. Дьэ доҕоттор, икки көбүөрүнэн аар дарханаатын былдьаһыы. Уопсайа 164 кыттааччылаах Баһылай Иннокентьевич Степанов Буучугурас түһүлгэтэ иккис күнэ ыытыллан бара турар. Аар дарханаатын былдьаһыылар билигин дьэ кытаанах хапсыһыылар буолуохтара. Туманы бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэх уолаттар кытта уруттарбыттар. Боруонса мэдээлинэн наҕараадаламмыттарын эмиэ уруттарбыттар. Оннуттан билигин көрүөхпүт хайдах буоларын. А көбүөргэ кыһыл муннуктан республика чемпиона, призера, хаха аатырбыт хапсаҕадьыта Ньургун Терентьев тахсан турар. Уонна оттон кинини утары Анастас Яковлев тахсан тустуоҕа. Дьэ доҕоттор уонна б көбүөргэ уолаттар хапсыһыыларыгар таҕыстылар Алгыстаан Андреев Үөһээ Бүлүү уонна Сахаян Давыдов Үөһээ Бүлүү. Сахаян Давыдов уолаттарга бу түһүлгэрин көмүс призера буолбута. А көбүөргэ кыһыл муннуктан аҕыйах нэдиэлэ нараа түтүөр Уус Алдан Бороҕонугар буолан ааспыт Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин 75 килэҕэ диэри ыйааһыннаахтарга абсолютнай чөмпүйүөнэ 100 тыһыынча хоккобай хаһаайына республика чөмпүйүөнэ уонна боруонса призера Россия студеннарын көҥүл тустууга икки төгүллээх боруонса призера Бүлүүгэ Уйбаан Терентьев түһүлгэтин икки төгүллээх абсолютная Манчаары Баһылай спартакиадатын уолаттар көрүҥ көмүс призера Ньургун Терентьев тустар кыһыл муннуктан уонна утарсааччыбыт Бүлүү улууһуттан Анастас Яковлев быыбар Бакалыров түһүлгэтин призера. Дьэрэ доҕоттор, Оксэ, опа! Ол кэмҥэ бу көбүөргэ бэт кылбар уонна түргэн кыайыны иһитистэ кыһыл муннуктан тустубут Алгыстаан Андреев Үөһээ Бүлүү улууһа. Уонна ыарахан ыйааһыннаах 70 килэлээх уолаттарга үрүҥ көмүс мэдээли кэппит Сахаян Давыдовы күрэхтэһииттэн туоратан кэбистэ. Олохтоох бириэмэ 11 чааһы 55 мүнүүтэ оҕустубут. Онтон манна күрэхтэһиибит күрэхтэһии тэрийээччилэрин тылларыттан эттэххэ, эбиэккэ тохтобулан гэнэ суох буолар. Онон ити хөптөөҕүн тохтоон ыллыбыт диэтилэр, онно билигин салгыы хапсыһыыларбыт саҕаланан бара тураллар. Сэрэбиэй былыргылыы буолла, барытын эмиэ көрдүгүт иһиттигит. Эдэргэ оттон били аныгылыы. Опа! Хапсыһыыны кыайда Россия саха маастара, республика боруонса призера уонна чөмпүйүөнэ Ньургун Терентьев. Үөһээ Бүлүү улууһа уонна салгыы иккис эргииргэ тахсар быраабылла. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ уолаттар туста сылдьаллар Сулус Каримов Кэбээйи, Виктор Егоров Үөһээ Бүлүү. Онтон А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Кыһыл муннуктан Антон Николаев Үөһээ Бүлүү, Күөх муннуктан Борис Тарасов спорт маастара Үөһээ Бүлүү. Дьэ доҕоттор, икки көбүөрүнэн кытаанах хапсыһыылар буола тураллар. А көбүөргэ эр дьон 75 килэҕэ диэри аардарханаатын былдьаһыы, Б көбүөргэ уолаттарга аардарханаатын былдьаһыы. Уолаттар 16-лар, 75-кэ дылы эр дьоннор 18-тар. Манна оттон ыйааһын чөмпүйүөннэрэ эмиэ бааллар. Ньургустаан Брощев баар, 65-кэ дылы үрүҥ көмүс призер Сандал Саабынап баар, Мичил Осипов 65 чөмпүйүөнэ баар, Хеттоннарга киирсибит ытыктабыллаах ветеран спорт маастара Сэмэн Тимофеев баар, 75-кэ боруонса призер Уйбаан Сэмэнэп баар, Олимпий Васильев баар, Баһылай Савинов баар, Пантелеймон Николаев баар, Тимур Васильев баар. Дьэн онон инньэ үчүгэй хастааптаах ардарханаатын былдьаһыы буола турар диэтэхпинэ олох сыыспаппын. Онон салгыы дьэ көрөн-истэн иһиэххэйиҥ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Кэбээйи Мукучутун тустууга оскуолатын иитиллээччитэ, республика уолаттарын призера Сулустан Каримов. Дьэрэ уолаттарга үһүс хапсыһыы паарата ыҥырыллар. Кыһыл муннуктан Айсен Петров Үөһээ Бүлүү боруонса медали былдьаһыыга хотторбута уонна күөх муннуктан Максим Иннокентьев Үөһээ Бүлүү. Бу уолаттар оттон иккиэн уолаттарга ыарахан ыйааһын аһарык түр ыйааһыннаах уолаттар киирсибиттэрэ. Эттуон аһарык түр ыйааһыннаах уолаттарга. Онон оттон билигин Аар Дархан аатын былдьаһыытыгар эмиэ көрсө сылдьаллар. Аар Дархан аатын былдьаһыытыгар хапсыһыылар киһини спортивнай составляющая өттүнэн ынырыктык эбэр. Инньэ гынан А көбүөргэ Борис Тарасов Саха Республикатын спордун маастара утарсааччытын үс төгүл көбүөр таһыгар хобуруччу таһааран кыайыыны иһитистэ уонна салгыы иккис эргииргэ тахсар быраабы ылла. Дьэрэ доҕоттор, А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Валерий Антонов, Ньурба уонна Баһылай Саабынап Эдьигээн. Бу уолаттар бүгүҥҥү күннээххэ сарсыардааҥҥы программаҕа кэлэннэр киирсибиттэрэ. Баһылай Саабынап төрдүс миэстэ буолла. Валерий Антонов бэһис миэстэ буолла 65 килэ ыйааһыннаахтарга. Итиннэ оттон боруонса мэдээли Ньургун Терентьев кэппитэ. Тоҕо өтөргө Ньургун Терентьев Баһылай Хаабына бэрдэ кыайбыт буолан Баһылай Хаабына боруонса мэдээли былдьаһыыга таххыбатаҕа. Онон уолаттар бэйэ-бэйэлэригэр хитэ тугар эппэтэх буоллахтарына билигин этэр кэмнэригэр хаамай дьэ тоҕоостоох кэм үүннэ. Валерий Антонов билигин Баһылай Хаабынабы хайдах эмэ гынан кыайыахтаах. Тоҕо диэтэргин Баһылай Хаабынап сарсыардааҥы программаҕа Валерий Антоновы охторон кыайбыта. Маннык оттон этэргэ дылы возможность да маннык шанс диэххэ да нууччалыы эмиэ күрэхтэһии аайы баар буолбат биир күҥҥэ иккитэ хапсыһар уолаттар тахсаннар киирсэ сылдьаллар А көбүөргэ 65 килэ ыйааһыннаахтарга төрдүс уонна бэһис миэстэлээхтэр ол кэмҥэ бу көбүөргэ Айсен Петровы кытары Максим Иннокентьев хапсыһыылара салҕанар биир нуулга ахсаанынан Максим Иннокентьев инники сылдьар. Дьэ доҕоттор, Валерий Антонов былырыыҥҥы Бычырдаан түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Күүстээх Алдьин республика уолаттарын түһүлгэтин кыайыылааҕа, Сунтаарга Баһылай Федотов түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Бүлүүгэ быыбар бакалыра түһүлгэтин призера. Уонна күөх муннуктан Баһылай Саабынап. Арктика кубогын хаһаайына, былырыыҥҥы Учурдаан түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Дьэ ол кэмҥэ бу көбүөргэ мөккүөрдээх балаһыанньа буолла, бырахсыы түгэнэ. Маны дьэ билигин то хайдах буолбутун көрүөхпүт истиэхпит турдаҕа. Дьэрэ, бу көбүөргэ билигин пока тохтобул биллэриллэн турар, тоҕо үтэргэ онно бырахсыылаах түгэни, хатылааһыны көрүөхтэрэ. Удьуйалар. Оо, манна мөккүөр буолбата. Мөккүөр буолбата, онно Максим Иннокентьев кыайда диэн биллэрдилэр. Инньэ гынан Максим Иннокентьев халгыы тустар быраабылла. Дьэрэ, ол кэмҥэ А көбүөргэ Валерий Антоновы кытары Баһылай Хаабынап хапсыһыылара салҕанар, онтон Б көбүөргэ Кэскил Федоров Үөһээ Бүлүү, Марк Антонов Кэбээйи тахсан киирсэллэр. Бу уолаттар хапсыһыыларын арыттара, ыйааһыннарын арыттара 62 уонна 55, сэттэ килэ ыйааһыннаах арыттаахтар. Марк Антонов Азия оҕолоро спортивнай оонньууларын призера, республика уолаттарын кыайыылааҕа. Бу түһүлгэҕэ икки эргиир тустубута. Күөх муннуктан тустар бөҕөс бу көбүөргэ. Онтон кыһыл муннуктан тустар Кэскил Федоров Азия оҕолоро спортивнай оонньууларын призера, республика уолаттарын кыайыылааҕа. Бу түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин хаһаайына буолбута. Билигин Аар Дархаҥҥа көрсөллөр. Дьэрэ А көбүөргэ иккис төгүлүн бу күҥҥэ атахтаан баран охторон кыайыыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут Эдьигээн эрдьигэнэ былырыыҥҥы Бычырдаан түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Арктика кубогын хаһаайына Баһылай Саабынаап уонна салгыы иккис эргииргэ тахсар быраабы ылла. Оксе, А көбүөргэ дьэ да, сэргэхситэр хапсыһыы буола турар. Онтон бу көбүөргэ эмиэ дьиҥинэн икки улахан таһымнаах уолаттарга, улахан көрдөрүүлээх уолаттар тусталлар, онон икки көбүөрү көрүөххэйиҥ. А көбүөргэ икки хаха аатырбыт хапсаҕадьыта Оксе, Кэскил Федоров манна өрөтөр буолбакка Марк Антонову умса тардан кэбистэ. Уонна дьэ А көбүөргэ бары болҕомто буолар буолла. Тоҕо диэтэргин, икки, биэһин сэттэ киилэҕэ Хахаатырбыт хапсаҕадьыттара туста сылдьаллар Олимпий Васильев уонна Пантелеймон Николаев. Иккиэн 57 киилэҕэ Үөһээ Бүлүү улууһун сүүмэрдэмэ хамаандатын лидердара эрээри, манна 65 килэ ыйааһыннаахтарга иккиэн таххан туста сылдьаллар. Онтон бу көбүөрү кэпсиир эбит буоллахха, Ньургун Николаев уонна Ратмир Прокопьев икки Бүлүү уолаттара тусталлар. Ратмир Николаев манна ыйааһыныгар чөмпүйүөн, Ньургун Николаев боруонса призер буолбута. Ратмир Николаев ударсааччытын атахтыы сылдьар, манна тон өрөтөр буолбакка киһитин охторон охтороро буолуо. Дьэ да, растяжка баар уол эбит. Дьэ, Ратмир Прокопьев кыайыыны ситистэ уонна салгыы иккис эргииргэ тахсар быраабы ылла. Дьэрэ, Олимпий Васильев уонна Пантелеймон Николаев хапсыһыылара салҕанар. Олимпий Васильев хапсаҕайга кыайбыт хоппут түһүлгэтэ олус элбэх диэн этиэхпин наада. Кини Саха Республикатын спордун маастарын нуормата суох эрээри, мин санаабар оттон этэргэ дылы корочката суох маастар диэн Олимпий Васильева ааттыахха сөп буолуо. Саха Республикатын уолаттарын Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин икки төгүллээх кыайыылааҕа Алексей Никифоров үрдүк кэриэһигэр ыытыллар республика эдэрдэрин түһүлгэтин кыайыылааҕа уонна улахан дьоҥҥо былырыыҥҥы республика чемпионатын кыайыылааҕа. Хаҥалас хапсаҕай норуоттар икки турнир чөмпүйүөнэ, Алмаастаах Миирнэйгэ Гран-при Кубок Алроса түһүлгэтин кыайыылааҕа. Былырыын Бычырдааҥҥа хомойуох иһин оттон бириистээх миэстэ тиксэрин тиксибэтэ былырыын Бычырдааҥҥа Пантелеймон Николаев бастаабыта. Олег Федотовы финалга кыайан. Онтон бу көбүөргэ уолаттарга Максен Сергин Бүлүү, Алгыстан Лугинов Кэбээйи киирсэллэр. Дэрэ, Олимпий Васильев республика кыайыылааҕа чөмпүйүөнэ, онтон Пантелеймон Николаев аан дойду чөмпүйүөнэ. Оксе! Бу уолаттар былырыын Хаҥалас хапсаҕайыгар көстүбүт эбит буоллахтарына финалга онно Олимпий Васильев кыайбыта, билигин Пантелеймон Николаев кыайда. Уолаттар олох эрбии биирин курдук тэбис тэҥҥэ тусталлар уонна бу ырыыга Пантелеймон Николаев ордук бэлэмнээх буолан биэрдэ. Дьэрэ А көбүөргэ салгыы кыһыл муннуктан Тимур Васильев Үөһээ Бүлүү уонна Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү киирсэллэр. Тимур Васильев республика эдэрдэрин абсолютнай чемпиона, Гаврил Илларионов бу түһүлгэ үрүҥ көмүс призера. Уонна оттон бу түһүлгэҕэ кини боронса уонна үрүҥ көмүс медаллэри эрдэ кэтэ сылдьыбыта. Бычырдаан түһүлгэтин боронса призера республика уолаттарын күүстээх ылдьын түһүлгэтин кыайыылааҕа. Бүлүүгэ баһылар Румянцев түһүлгэтин призера. Бу көбүөргэ оттон Сергин Максыны кытары Алгыстаан Лугинов хапсыһыылара билигин даҕаны халҕанар. Бүлүү уонна Кэбээйи уолаттара тусталлар. Дьэрэ, икки көбүөрүнэн, билиҥҥи туругунан Сэргэхситэр түгэн үөскүүлүк. Уолаттарга биир нолга ахсаанынан Максейн Сергин, Иннокентий Андреевич Халдеев Баһылар Имээнсэп республика уолаттарын түһүлгэлэрин кыайыылааҕа кыайан иһэр. Бу түһүлгэҕэ боруонса мэдээлик эттэ. Онтон күөх муннуктан тустар Алгыстаан Лугинов оок сээ түһэтэлээн көрдөрээри кыайыны хитистэ ыарахан ыйааһыннаахтарга бу түһүлгэ боруонса призера Иннокентий Андреевич Халдеев Хунтаарга Баһылай Федотов түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ Максен Сергин Бүлүү улууһа уонна Халгы иккис эргииргэ эрэллээхтик үктэнэр доҕоттор. Алгыстаан Лугинов диэн Кэбээйи бөҕөһүн эрэллээхтик кыайда. Алгыстаан Лугинов эмиэ уолаттарга олус үчүгэй көрдүүллэрдээх уол буолар. Уонна оттон дьэ салгыы барабыт доҕоттор. Дьэ уолаттарга салгыы хапсыһа таҕыстылар Эрчим Чириков Үөһээ Бүлүү, Айхал Николаев Бүлүү. Эрчим Чириков бу түһүлгэ ыарахан ыйааһыннаах уолаттарын чөмпүйүөнэ. Онтон Айхал Николаев Бүлүү бөҕөһө бу түһүлгэҕэ оттон бириистээх миэстэ тиксэрин тиксибэт эрээри, кини быыбар быкалыырап түһүлгэтин уолаттарга призера. Оксе! Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайыыны ситистэ республика эдэрдэрин чемпионатын Аар Дархана Тимур Васильев. Уонна бу түһүлгэ 75 киилэҕэ үрүҥ көмүс призера Гавриил Илларионовы күрэхтэһииттэн туоратан кэбистэ. Дьэрэ халгыы А көбүөргэ эр дьоҥҥо туста таҕыстылар. Бу түһүлгэҕэ оттон өрүү бэйэ-бэйэлэригэр секундааннаһан, бэйэ-бэйэлэрин кытары разминкалаһан кэлбит уолаттар кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү Харбалааҕыттан тардыылаах Бүлүү бөҕөһө Көҥүл тустууга Россия спордун маастара уоһэтте сыллааҕы Роман Михайлович Дмитриев норуоттар икки ардынааҕы түһүлгэтин эдэрдэргэ боруонса призера, республика Хунтаарга ыытыллыбыт чемпионатын боруонса призера быйылгы Иннокентий Андреевич Халдеев уонна бырааттын аҕа быһыннар түһүлгэлэрин кыайыылааҕа Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера Ньургустаан Брощев уонна күөх муннуктан Иннокентий Андреевич Халдеев мэдээллэрин толору кавалера, Көстөкүүн Уйбаанабыс Мандаров түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Сандал Савинов. Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү бөҕөстөрө киирсэллэр. Чуумпутук устар. Бүлүү өрүс эбэтигэр умсаахтаан улааппыт, уутун ыймахтаабыт уолаттар билигин кэлэннэр маҥнайгы эргииргэ доҕордуу бөҕөстөр киирсэллэр. Хандал Хаабына 65-кэ иккис буолар, Ньургустаан Брощев 75-кэ чөмпүйүөн үрдүк аатын ылар. Дэр инньэ гынан өр-өтөр буолбакка, Ньургустаан Брощев кыайыыны ситистэ уонна салгыы иккис эргииргэ тахсар бырааба ылла. Уолаттарга Эрчим Чириков, Айхал Николаев хапсыһыылара салҕанар. Өссө биир баалы Эрчим Чириков бэйэтин ахсааныгар хорунна, ахсаан икки нулга буолла. Онтон А көбүөргэ Альберт Николаев ыҥырыллан таҕыстылар. Үөһээ Бүлүү уонна Иван Егоров Кэбээйи. 15 килэҕэ диэри ыйааһыннаахтар. Бу уолаттар оттон ыйааһыннарыгар бириистээх миэстэҕэ тиксэрин тиксибэтилэр эрээри, Аар Дархаҥҥа хайаан даҕаны суоттанан кэлэннэр эбии тустуу уонна хапсаҕай өттүтүгэр опыт ылаарылар, хоруттаран тахсаннар киирсэ сылдьаллар. Олег Кононов уолаттарга Аар Дархан аатын былдьаһыыга уһуруттарбатах эбит. Дьиэнэн 62 килэ ыйааһыннаахтарга чөмпүйүөннээбитэ. Кэскил Федоров үрүҥ көмүс медали кэтэн баран кыһыйан, киирэн туста сылдьар, оннуттан бастыы хапсыһыытын кыайбыт. Дэрэ ол кэмҥэ үһүс төгүлүн көбүөр таһыгар таһааран, кыһыл муннуктан тустубут уолаттарга ыарахан ыйааһыннаахтарга чөмпүйүөн Эрчим Чириков эрэллээх кыайыыны ситиһэн, салгыы иккис эргииргэ эрэллээхтик үктэнэр. Дэрэ уолаттарга түмүктүүр хапсыһыы. Ыҥырыллар, ыҥырыллар буоллулар маҥнайгы эргиир түмүктэнэригэр Айаал Донской Үөһээ Бүлүү, Сахамин Гаврильев Үөһээ Бүлүү. Быкабүөргэ. Онтон А көбүөргэ Альберт Николаевы кытары Иван Егоров хапсыһыылара халҕанан бара турар. Биир нууга ахсаанынан кыһыл муннуктан тустар Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Альберт Николаев баһыйа тутан иһэр. Дьэрэ ол кэмҥэ өр-өтөр буолбакка, бэрт түргэн кыайыыны ситистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Үөһээ Бүлүүттэн Айаал Донской уонна уолаттар маҥнайгы эргиирдэрэ түмүктэннэ. 16 буолан хаҕалаабыт эбит буоллахтарына, иккис эргииргэ аҕыс буолан хаалыахтара. Дьэрэһэттэ 15 килэни харык түрүйэһэннээх уолаттар хапсыһатаххаллар. Маната Эдуард Максимов ыҥырдылар, ону Эдуард Максимов манна интервью биэрэ турар доҕоттор. Бу көбүөргэ билиҥҥи туругунан тохтобул. А көбүөргэ Альберт Николаев Үөһээ Бүлүү, Иван Егоров Кэбээйи киирсиилэрэ салҕанар. Дьэ да Эдуард Максимов интервьютун биэрэн баран разминкаламмакка даҕаны бу көбүөргэ тахса барда. Боруонса мэдээли былдьаһыы хатыланар эбит. Эдуард Максимов, Николай Николаев сэрэбиэй обургу бэйэ-бэйэлэригэр түбэһэннэртээбит. Ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр уон биирдэр доҕоттор. Уон биирдэр уонна оттон Хэрэбиэй обургу маҥнайгы эргииргэ ыарахан ыйааһыннаахтарга боруонса медали былдьаспыт икки ааттаах уоллаах бөҕөстөрү көрүһүннэртээтэ. Николай Николаев уонна Эдуард Максимов. Дьэ манна көрүөхпүт билигин хайдах буоларын. Оксе ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайыыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут Кэбээйи тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Уйбаан Дьөгүөрэп. Дьэрэ доҕоттор, А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар. Кыһыл муннуктан 65 килийааһыннаахтарга бу түһүлгэ чөмпүйүөнэ. Оксе Николай Николаев Эдуард Максимов атахтаан баран охтордо. Инньэ гынан аан дойду түһүлгэтин чөмпүйүөнэ республика Аар Дархана Манчаары Баһылай спартакиадатын үрүҥ көмүс үстэ үрүҥ көмүс уонна биирдэ боруонса призера Николай Николаев. Бу түһүлгэҕэ оттон Эдуард Максимовтан повторда. Ол онно көстүө. Повтор баар да никимнээх. Ханнык көрүөн? Анарааҥҥы. Аха, э, ча, хо, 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 хо. Дьэ доҕоттор, салгыы баран иһэбит. Мичил Осипов өрөтөр буолбакка эмиэ бэрт түргэн кыайыыны иһитистэ. Николай Николаев кыайда. Дьэ билигин бу көбүөргэ Аян Петров Ньурба, Тимур Васильев Ньурба киирсэллэр. Биир дойдулаахтар. Онтон А көбүөргэ бүтэһик түмүктүүр хапсыһыы эр дьоннорго Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү, Иван Семенов Кэбээйи икки улахан маастардар хапсыһыылара. Икки республика чөмпүйүөннэрэ. Ол эрэн онтон Уйбаан Хэмэнэп республика абсолютнай чөмпүйүөнэ. Сэмэн Тимофеев оттон бу түһүлгэҕэ убайым оттон олус табыллыбакка туста сылдьар диэххэ наада. Бэйэтин ыйааһыныгар бэтэрээннэр кэккэлэригэр икки эргиир тустубута. Онтон билигин Аар Дархаҥҥа таххан эдэрдэргэ республика былырыыҥҥы улахан дьоҥҥо абсолютнай чемпион Уйбаан Хэмэнэпкэ тахсан хаалла маҥнайгы эргииргэ. Дьэ билигин туох барыта буолуон сөп доҕоттор. Сэмэн Тимофеев улахан маастар, республика икки төгүллээх чемпион, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Азия континенын 11 сыллааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа. Манчаары Баһылай спартакиадатын үрүҥ көмүс призера. Онтон Уйбаан Хэмэнэп дьэ республикаҕа туох баар улахан түһүлгэни барытын кэрийэ сылдьан кыайталаабыт икки тустуу маастара Аҕа эрэ хапсаҕай, Россия сумо, республика былырыыҥҥы абсолютная, аан дойду хапсаҕайга чемпионатын үрүҥ көмүс призера Тимур Николаев кэнниттэн хапсаҕайга аан дойду төрүт көрүҥнэрин бастакы спортивнай оонньууларын Чебоксары куоракка абсолютнай чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайа, Эҥсиэли хапсаҕайа, бырааттыы аҕабыһыннар Николай Давыдов, Иннокентий Халдеев, Юрий Васильев, Роман Цыпандин, Бөҕө Тараҕай, Гран-при нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтэ Гран-при Алроса Вызов Южной Якутии түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ Манчаары Баһылай спартакиадатын икки төгүллээх боруонсата киирсэллэр. Онон эһиги иннигитигэр А көбүөргэ улахан ааттаах-суоллаах тустууктар киирсэллэр. Онтон бу көбүөргэ икки Ха республикаҕа хаамый элбэх абсолютнай чемпиону иитэн таһаарбыт өҥ буордаах күөх Ньурба ньургуннара тусталлар. Манна кинилэр оттон биир дойдулаахтара Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара Юрий Андреев кэлэн олорор уонна көрө олорор, көрө-истэ олорор. Дьэрэ Хэмэн Тимофеев Уйбаан Сэмэнэби көбүөр таһыгар таһааран ахсааны икки бииргэ оҥордо. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ биэһэн биэс сөкүүндэ хаалан турар. Сэмэн Тимофеевка дьэ манна нэһилиэнньэ күүскэ ыалдьы хаһытыы олорор. Спорт фанаттара хапсаҕайы эргээн көрөөччүлэр. Сэмэн Тимофеев оттон билигин бары билэрбитинэн бэтэрээннэр кэккэлэрэ таххыбыта. Иһин добуочча икки сыл кэриҥэ буолла. Сыспа полохпаҕа 14 сыллаах төрүөх Сэмэн Тимофеев. Уонна оттон манна тахсан дьэ 98 сыллаах төрүөх икки тустуу маастар Уйбаан Хэмэнэбэ кытары киирсэр. Саастарын арыттара, ол аата 14 сыл доҕоттор. 14 сылынан аҕа Хэмэн Тимофеев, 14 сылынан балыс Уйбаан Хэмэнэп. Опа! Ол кэмҥэ бу көбүөргэ икки Ньурба ньургуннарын тустууларыгар кыайыыны иһитистэ. Опа! Икки көбүөрүнэн абытай бырахсыылар буоллулар. Бу көбүөргэ аан дойду чемпионатын боруонса призера республика боруонсата Аян Петров кыайда. Онтон А көбүөргэ аан дойду чемпионатын үрүҥ көмүс призера республика призера Манчаары Баһылай икки төгүллээх призера Иван Семенов кыайда. Инньэ гынан эр дьоннор маҥнайгы эргиирдэрэ эмиэ түмүктэннэ 75 киилэҕэ диэри. Уонна салгыы ким хайдах кимниин тахсарын эмиэ көрүөхпүт доҕоттор. Дьэрэ А көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннар биэс буолан хаҕалаабыттара. Хаҕалыыллар. Онно Былатын Саабынап уонна Увар Тимофеев тахсаллар. Дьэ да абытай киирсии буолар буолбут. Манна нэһилиэнньэ, спорт фанаттар олох оо дэстилэр. Онтон бу көбүөргэ эмиэ икки Үөһээ Бүлүү уолаттара тахсаллар. Ыарахан ыйааһыннаах эр дьоннорго Сергей Николаев Үөһээ Бүлүү, Харысхан Баппаҕай Үөһээ Бүлүү. Харысхан Баппаҕай бу түһүлгэ ыарахан ыйааһыннаахтарын. Боруонса призера Сергей Николаев хаһыс буолбут эбитэ буоллар билигин көрөх суум эрэ доҕоттор. Сергей Николаев 95 килийааһыннаахтарга үрүҥ көмүс призер. 95-кэ диэри уонна 95 килиттэн аһары үктүрүйааһыннаахтарга бу түһүлгэ иккиэн үрүҥ көмүс призердара киирсэ сылдьаллар бу көбүөргэ. Маны таһынан Харысхан Баппаҕай республика Николай Тарскай аатынан чемпионатын призера, Россия студеннарын кыайыылааҕа, Россия студеннарын универсиадатын призера буолар. Уоннаттан Хапсаҕай Федерациятын кубогын хаһаайына уонна призера Харысхан Баппаҕай. Сергей Николаев университет аһаҕас түһүлгэтин абсолютнай чемпиона. Уоннаттан дэгиттэр спортсмен буолар Сергей Николаев. Уоннаттан А көбүөргэ хаха атырбыт хапсаҕайдьыта күөх муннуктан Увар Егорович Тимофеев Уонна кыһыл муннуктан өстө биир хаҕаатырбыт хапсаҕадьыта Платон Егорович Тимофеев. Увар Тимофеев көҥүл тустууга Россия хаһарын хапсаҕайга маастара. Оксе манна оттон өр-өтөр буолбакка убайын олуйа тардан баран кэннигэр тахсан охторон кыайыыны иһитистэ. Уонна оттон Увар Егорович Тимофеев салгыы иккис эргииргэ тахсан тустар быраабы ылла. Увар Тимофеев бу түһүлгэ абсолютнай чөмпүйүөнэ буолатылыы сылдьыбыта. Бучугурас да Бучурдаан да киэнин хастыыта даҕаны уонна билигин бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсан эмиэ Аар Дархан аатын сүгээри киисэтэлии сылдьар. Дьэрэ А көбүөргэ Федор Данилов, Үөһээ Бүлүү, Алексей Сыроватскай Кэбээйи тахсан киирсэллэр. Дэрэ биир кыайбыт финалга тахсар доҕоттор. Аар Дархан аатын былдьаһыыга Федор Данилов уонна Алексей Сыроватскай. Бу бөҕөстөр бэйэ-бэйэлэрин кытары 90 киилэ аҕалла киирсибиттэрэ. Оннуттан Федор Данилов сыыспат буоллахпына кыайбыта. Федор Данилов оттон бэйэтин боевой элбэхтэ ситиһии кыайыы-хотуу кэлбит ыйааһына 80 киилэ буолар. Федерация кубогын хас төгүллээх хаһаайына, 80 киилэ ыйааһыннаахтарга Азия континенын чөмпүйүөнэ, республика призера чөмпүйүөнэ. Буучугурас бычырдаан түһүлгэлэрин хастыыта даҕаны кыайталаабыт Федор Данилов кыһыл муннуктан. Уонна Михаил Эверстов республикатааҕы түһүлгэтин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Баһылай, Баһылай Румянцев Бүлүүтээҕи түһүлгэтин кыайыылааҕа Алексей Сыроватскай. Уолаттар оттон манна кыратык сайтлаһан иин бараары гыннылар. Быраас көмөтө наада буолла. Доктор диэн буолла. Манна билигин быраас тахсан муннугар баата угара буолуо. Чаһылгыы бара диэбит. Сергей Николаевы кытары Харысхан Баппаай хапсыһыларыгар Баппаҕай биир нуга кыайан иһэр Сергей Николаевы. Опа! Опа! Сергей Николаев! Харысхан Баппаҕай манна тахтаан турар. Дьэ да, 13 сөкүүндэни быһа маннык туран көмүскэнэр эбит туһуохту доҕоттор. Харысхан Баппаҕай, Сергей... Опа! Харысхан Баппаҕай! Атахтатан туран утарсааччытынааҕар урут түһэн кыайыыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут Россия студеннарын көҥүл тустууга кыайыылааҕа Хапсаҕайга Федерация Кубогын хаһаайына призера Харысхан Баппаҕай. Дьэ да, кутталлаах балаһыанньа суоһуһурутта Харысхан Баппаҕайга Сергей Николаев утарсааччытын атахтаан баран кыл мүччү охторбото. Дьэ салгыы бу көбүөргэ Юлиан Алексеев Үөһээ Бүлүү, Дмитрий Нехоруков Ньурба тахсаллар. Онтон А көбүөргэ Федор Даниловы кытары Алексей Сыроватскай хапсыһыылара халҕанар. Биир нолга ахсаанынан Федор Данилов хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Дьэрэ доҕоттор, абытай хабыр хапсыһыы буола турар. Икки көбүөрүнэн Дьэрэ доҕоттор, Дмитрий Нехоруков спорт маастара маҥнайгы баалын хурунна. Уонна дьоттон хапсыһыларбыт тыҥааһыннара иккис эргиир, үһүс эргииртэн тон тыҥааһыннара күүркэйиэҕэ. Онон тулуйан кэтэһэбит, көрөбүт, истэбит доҕоттор. Билигин даҕаны өтө көрбөккүт Увар Егорович Тимофеев Былатыан Саабынаптыын дьиҥинэн финалга көрсүөхтээх дьоннор бастакы эргииргэ киирсэннэр. Дьэ, уонна Федор Данилов бу финалга тахсар иһин хапсыһыы буолан алта мүнүүтэлээх хапсыһыы диэбиттэрэ. Онон хапсыһыыларын аҥарара буолла. Федор Данилов уонна Алексей Сыроватский хапсыһыыларыгар ахсаан 2-0 Азия континенын кыайыылааҕа республика чемпиона призера Манчаары Баһылай спартакиадатын призера Федор Данилов туһатыгар. Федор Данилов олох күүскэ сылдьар. Федор Данилов дьиҥинэн ыйааһына 90-ҥа тиийбэт буолуохтаах. 86-85 иҥин буолуо. Кубокка иҥин тустар тустаталыырыгар 80 киилэҕэ түһэрэн киирсээччи. Ону оттон көрүөххэйиҥ. Оксе! Өссө биирдэ таһаарда. Оттон манна хэрэтии төһө баҕарар булла. Баал төһө баҕарар диэн. Үстэ таһааран баран кыайбаккын финалга тахсар иһин хапсыһыы дии. Докторбытын баарыгаттан быһа хордоотулар, ыҥыран иһэн ыҥырбаттар. Аны киһилэрэ төннөн иһэн туран хаалар, баран олорор, олоро түһэн баран кэлэр диэбит курдук. Инник контактнай единоборство биир көрүҥэр инник хим биир буолар. Муннуттан хаан барар, маннаттан муннуттан хаан тыбыыра сылдьар дылы уолаттар киирсээччилэр. Абытай киирсиилэр буолааччылар. Онон Федор Данилов Алексей Сыроватский хапсыһыылары билиҥҥи туругунан пока тохтобул буолла. Мунну хаанын сотуута, түһүлгэни хотуу буола турар. Түһүлгэ ортотугар Россия хаһырын маастара Андрей Павлов сутту халайа сылдьар. Дэрэ Юлиан Алексеев уонна Дмитрий Нехоруков хапсыһыылары арахсаан 2-0-га. Дмитрий Нехоруков туһатыгар Юлиан Алексеев атахтаан көрдө, олорон Дмитрий Нехоруков бэлэм буолан биэрдэ. Дэрэ Федор Даниловы кытары Алексей Сыроватскай хапсыһыыларын кэнниттэн 75 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах эр дьоннор иккис эргиирдэрэ хаалыныаҕа Аар Дархаҥҥа Увар Тимофеев финалга тахсар иһин хапсыһыыга Ыстаппаан Хабырыылыйаптыын көрсүөхтэрэ иккис эргииргэ. Онтон Федор Данилов, Алексей Сыроватскай биир кыайбыттара бэтэрээннэргэ номнуо финалга тахсыаҕа Аар Дархан аатын былдьаһыыга. Дэрэ доҕоттор, икки көбүөрүнэн тутуһан баран сылдьыы. Күүстээх эрийсии буруйсуу суох. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла дьэ да уолаттар олох уу чаккырас буолуохтарыгар киирсии бара турар. Федор Данилов үс нуулга ахсаанынан Алексей Сыроватскай кыайан иһэр. Маннаттан захваттары үчүгэйдик көрүөххэ наада. Уолаттар сүндүлэригэр үлэлэһэллэр. Айкы иккэттиттэн абытайтар дылыһыы буола турар. Захват холбоон бараннар. Федор Данилов даҕаны ылайбыт, Алексей Сыроватскай даҕаны ылайбыт. Алексей Сыроватскай олох таблону көрө сылдьар. Манна Александр Васильевич көрдүгэн публиканы күллэрэн соһутта. Туох диэбитин хомойуох иһин истибэккэ хааллым. Ол эрэн оттон Александр Васильевич Васильев биирдэ арай көрүдьүөс түгэнин кэпсээн ылыахпын баҕарабын аҕыйах сөкүүндэ иһигэр. Биирдэ хайыҥҥы ыһыахха ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөр аҕыс мүнүүтэлээх хапсыһыыларыгар өөр баҕайы турбуттар ону э маны заалаҕа саалаҕа тустубуттар ону Александр Васильевич эппит бу дьоннор хайын ыһыахха тустубуттара буоллар кумаар аһылыга буолан бүтүөхтэрэ этэ диэбит этэ оннук курдук балаһыанньа буолуор дылы һылайаннар тутуһан баран турааччылар ахсаан 5-0 доҕоттор Федор Данилов Оксе Сыроватский олох чисто кикбокса ньыматынан лоу-кик эрэ тэбиэлиир. Ахсаан 6-0 буолла. Федор Данилов алта төгүл Алексей Сыроватскайы көбүөр таһыгар таһаарда. Дьэ да, Федор Данилов кэл диир, тустуохха диир. Алексей Сыроватскай олох ылайбыт. Хэттис төгүлүн көбүөр таһыгар таһаарда, хапсыһыы түмүктэнэр оттон бэйэтэ даҕаны аҕыйах сөкүүндэ хаалла. Федор Данилов дьэ да уһун тыыннаах бэтэрээн буолан биэрдэ. Үс, икки, биир уонна сэттэ нолга ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Саха Республикатын спордун маастара, Азия континенын кыайыылааҕа, республика чемпиона призера Федор Данилов уонна ыарахан ыйааһыннаах ыарахан ыйааһына буолбатах бэтэрээннэргэ Аар Дарханаатын былдьаһыытын финалыгар таҕыста. Уонна Увар Тимофеев Ыстапаан Хабырыылыйап кыайбыттарын кытары абсолютнай чемпион үрдүк аатын былдьаһыаҕа. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Дмитрий Нехоруков кыайыыны иһитистэ. Уонна бу көбүөргэ Александр Халыев, Никита Сафронов ыарахан ыйааһыннаах эр дьоннор Аар Дарханаатын былдьаһыытын түмүктүүр хапсыһыыта хаҕыланна. Александр Халыев Таатта талах курдаах бөҕөһө Никита Сафронов спорт туоната Чурапчы улууһа. Онтон А көбүөргэ бу түһүлгэ боруонса призера Үөһээ Бүлүүттэн Ньургун Терентьев уонна Үөһээ Бүлүүттэн биир дойдулааҕа спорт маастара Борис Тарасов. Икки хапсаҕай маастардара тахсаллар, ол эрэн Ньургун Терентьев көҥүл тустуутун маастарынан чорбохтоох. Итиэннэ оттон ситиһиилэрин ылан көрдөххө Ньургун Терентьев ситиһиитэ лаппа ордук диэн этиэххэ наада. Республика чемпионатын кыайыылааҕа уонна боруонса призера. Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы министиэристибэтин түһүлгэтин 98 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин кыайыылааҕа призера, Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин чемпиона призера, Көҥүл тустууга Россия студеннарын икки төгүллээх боруонса призера Ньургун Терентьев. Оксе! Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Никита Сафронов утарсааччытын хамнатан көрдө даҕаны Александр Халыев ровно бүдүрүйэн баран биир нулга көбүөр таһыгар тахсан ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Никита Сафронов чорбохтоох бүтэһик баал ылбыт быһыытынан Борис Тарасов Бучугурас түһүлгэтин массыатын хаһаайына буола сылдьыбыта. Бэйэтин кэмигэр Өссө төгүлэтэн аһарбытым курдук Борис Тарасов биэһин сэттэттэн саҕалаан 85 килэ ыйааһыннаахтарга дылы бары ыйааһыны барытын кэриэһэ дьэн киирсибитэ. Билигин онтон 75 килэҕэ бэйэтин оннун булан киирсэ сылдьар. Ньургун Терентьев 65-кэ боруонса призер, Борис Тарасов 75-тэргэ тустубута. Ол эрэн оттон Борис Тарасов түһүлгэҕэ ыйааһыныгар икки эргиир тустубута. Оксе Никита Сафронов Александр Халыева тахтаата. Кутталлаах балаһыанньа буолла. Опа! Атахтаан үчүгэй баатык посадка албаһын оҥорон кыайыыны иһитистэ. Көөх муннуктан тустубут Чурапчы чулуута Саха Республикатын былырыҥҥы абсолютнай чөмпүйүөнэ Манчаары Баһылай Хүрбэкки спартакиадатын абсолютнайа Никита Сафронов бу түһүлгэ чөмпүйүөнэ. Иллэрээ сыллааҕы Бучугурас түһүлгэтин анал бирииһин хаһаайына. Дьэ доҕоттоор, инньэ гынан кэлэр эргииргэ Айсен Килибеев, Николай Николаев, Петр Аян Петров, Харысхан Баппаҕай, Дмитрий Нюхаруков, Никита Сафронов киирсиэхтэрэ. Дьэрэ доҕоттор, иккис эргиирбитигэр киирэбит. Иккис эргиирбитигэр киирэбит. Аар Дарханаатын былдьаһыыга. А көбүөргөттөн Ньургун Терентьевы кытары Борис Тарасов киирсибиттэрэ номнуо ыраатта. Онтон бу көбүөргэ уолаттар тахсаллар. Маҥнайгы эргииргэ кыайыылаах Алгыстаан Андреев Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Сулустаан Каримов киирсэллэр. Дьэрэ доҕоттор, Улустаан Каримов бу түһүлгэҕэ бириистээх миэстэҕэ тиксэрин тиксибэтэх эрээри, куһаҕана суохтук киирсээччи. Республика таһымнаах турнирдарга уонна өр-өтөр буолбакка бэрт түргэн кыайыыны иһитистэ. Кэбээйигэ Кэбээйи тустууга оскуолатын иитиллээччитэ, республика уолаттарын призера Сулустан Каримов. Дьэрэ халгыы. Иккис хапсыһыы Максим Иннокентьев Үөһээ Бүлүү, Кэскил Федоров Үөһээ Бүлүү. Ооксө! Ньургун Терентьев манна Борис Тарасов кэннигэр дьылыс гынан баар буола түһэн баран үһүс төгүлүн көбүөр таһыгар таһааран үс нулга ахсаанынан кыайыыны иһитистэ. Республика чемпиона, призера, Россия студеннарын көҥүл тустууга икки төгүллээх боруонсата Ньургун Терентьев, Россия хаһарын маастара. Уонна үһүс эргииргэ таҕыста. А көбүөргэ ыҥырыллан тахсаллар Василий Савинов Эдьигээн, Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү. Пантелеймон Николаев 57 килийааһыннаахтарын бу түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Баһылай Саабынап 65 килийааһыннаахтарга бу түһүлгэ төрдүс миэстэлээҕэ. Онтон бу көбүөргэ Максим Иннокентьев уонна Кэскил Федоров киисэтэлииллэр. Максим Иннокентьев ыарахан ыйааһыннаахтарга бириистээх миэстэҕэ тигистэ этэ дуу, уһуох этэ дуу? Суох, ыарахан ыйааһыннаахтара ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ. Онтон Кэскил Федоров, республика уолаттарын чемпиона, Азия оҕолоро спортивнай оонньууларын призера, бу түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин хаһаайына буолбута. Уонна оттон билигин кыһыы санаатыгар киирэн Аар Дархан аатын былдьаһыыга киирсэр. Уолаттар Аар Дарханын былдьаһыытыгар манна ыйааһын үксүн оруолун ньоочута суох, кыра да ыйааһыннаах уолаттар Аар Дарханы ылбыт ахса ылбыт түһүлгэ түгэннэр эмиэ баар этэ. Дьэрэ, уолаттар 16 буолан хаҕалаабыттарыгар билигин аҕыс буолан хаала сылдьаллар. А көбүөргэ нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыы түһүлгэтин 107 киһиттэн чөмпүйүөнэ Пантелеймон Николаев уонна Кыһыл муннуктан Арктика Кубогын хаһаайына Василий Савинов киирсэллэр. Пантелеймон Николаев Бычырдаан, Буучугурас, былырыыҥҥы Бычырдаан, быйылгы Буучугурас түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ. Онтон Баһылай Хаабынап былырыыҥҥы Бычырдаан түһүлгэтин үрүҥ көмүһэ, быйылгы Буучугурас төрдүс миэстэлээҕэ. Онон стабильнай, стабильность диэни көрдөрөн баран сылдьар уолаттар. Эһиги иннигитигэр А көбүөргэ. Онтон бу көбүөргэ Кэскил Федоров утарсааччыны атахтыы сырытта, ол эрэн бэйэтэ көбүөр таһыгар тахсан хаалан билиҥҥи туругунан биир мүнүүтэ хаалан турдаҕына ахсаан икки нулга Максим Иннокентьев туһатыгар ок атахха тэптэрэн баран айку диэтэ кыһыл муннуктан тустар бөҕөс. Свисток бэрилиннэ, кыратык тохтоон тыын ылла уонна оттон салгыы тустуу салҕанар. Түһүлгэ ортотугар бу көбүөргэ республика икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын спордун маастара Баһылай Манчаары аатынан Саха төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин эппиэттээх үлэһитэ Михаил Михайлович Дедюкин Таатта талах курдааба үлэлиир. Оксе! Кэскил Федоров икки нолга ахсаанынан хотторон испитэ уонна оттон бэйэтиттэн лаппа ыйааһыннаах бөҕөһү икки атахха киирэн баран биир атахха көһөн посадка яналбаска кэдэрийэн мостикка түһэн охторон кыайыны иһитистэ Кэскил Федоров республика уолаттарын кыайыылааҕа. Бу көбүөргэ ыҥырыллан тахсаллар икки Бүлүү уолаттара Ратмир Прокопьев, Максен Сергин. Опа! Пантелеймон Николаев Василий Савинов атахтаата, ол эрэн Василий Савинов атахтатан баран олус үчүгэйдик тустааччы. Опа! Маотон аан дойду чемпионун отунан маһынан оҥорбоккут доҕоттор. Былырыыҥҥы Бычырдаан, быйылгы Буучугурас түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ Иннокентий Андреевич Халдеев уонна Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин кыайыылааҕа Пантелеймон Николаев эрэллээх кыайыыны иһитистэ уонна салгыы үһүс эргииргэ тахсар быраабы ылла. Максен Сергин бэт түргэн кыайыыны иһитистэ. Бу көбүөргэ Сергин кыайда да? Ратмир Прокопьев кыайда Ыл кыайда да? Ратмир Прокопьев кыайда диэтилэр быһалаах. Ол кэмҥэ уолаттарга эмиэ өр-өтөр буолбакка бэрт түргэн кыайыыны иһитистэ Эрчим Чириков. Уоннаттан салгыы уолаттар үһүс эргииргэ эмиэ көрсүөхтэрэ. Онтон А көбүөргэ Тимур Васильев уонна Ньургустан Брощев киирсэллэрин көрөбүт. Тимур Васильев республика эдэрдэрин абсолютнай чемпиона, Ньургустан Брощев республика улахан дьонун Унтаарга ыытыллыбыт чемпионатын боруонса призера. Ньургустан Брощев 75 килэҕэ бу түһүлгэ чөмпүйүөнэ Тимур Васильев бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэ. Кимий даан? Ханна эрэ барбыт баҕала. Оксе ыарахан ыйааһыннаахтарга бу көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар. Айсен Килибеев Хунтар, Николай Николаев Бүлүү. Маннаттан ыарахан ыйааһыннааҕар дьоннор 11 буолан хаалаабыттарыттан билигин 6 буолан хаала сылдьаллар. Айсен Килибеев, Николай Николаев, Аян Петров, Харысхан Баппаҕай, Дмитрий Нехоруков, Никита Сафронов. Оксен Ньургустан Бурушев атахтаата оннуттан мантан мүччү туппата буолуо. Иччи улахан рычагтаах уол интэн мүччү туппата чуолкай уонна кыайыны иһитистэ. Бу түһүлгэ чөмпүйүөнэ республика чемпионатын боруонса призера Эҥсиэли хапсаҕайын үрүҥ көмүһэ, Халдеев түһүлгэтин кыайыылааҕа бырааттыы аҕа быһыннар чөмпүйүөнэ Ньургустан Брощев. Этте 15-ке онон кэнники кэмҥэ эмиэ биир стабильнай көрдөрүүлэрдээх хапсаҕайдьыт буолар. Уйбаан Хэмэнэп Россия хаһыра маастара баргииргэ сынньанар. Билигин А көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Уйбаан Дьөгүрэп Кэбээйи, Мишель Осипов Бүлүү. Уйбаан Хэмэнэп аныгыска эргииргэ Ньургун Терентьевка тахсыаҕа. Оксе Айсен Килибеев Ньукулай Ньукулаева атахтаан көрдө, ол эрэн онтон манна мүччү-хаччы туттаран кэбистэ. Дьэрэ, Уйбаан Дьөгүөрэп Мичил Мичил Осипов. Мичил Осипов 65-кэ бастаата. Уонта хапсаайга, быыбар Быкалыырапка, Баһылар Эмээнсэпкэ эмиэ өрүү даҕаны бириистээх миэстэлэргэ олорсооччу. Гран-при Минго ОБЖ-ын түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Мичил Оһукап Россия чемпионатын кыайыылааҕа. Россия Кубогын хаһаайына Микс Файт диэн дисциплинаҕа уонна Жек-Пежек диэн эмиэ быраабылата охсуһуу биир дисциплинатын көрүҥэр аан дойду чөмпүйүөнэ уонна кубогын хаһаайына. Баарын манна Александр Васильевич көрдүгэн үчүгэй баайтык Россия аан дойду хаһаайына диэбитэ. Инньэ гынан эмиэ дьону сэргэхсиппитэ. Дьэрэ Айсен Килибеев, Сунтаар бөҕөһө уонна Николай Николаев, Бүлүү бөҕөһө. Айсен Килибеев республика эдэрдэрин уонна улахан дьонун абсолютнай чөмпүйүөнэ. Тааттаҕа Геннадий Попов, Аммаҕа Николай Давыдов түһүлгэлэрин кыайыылааҕа. Бырааттыы наҕабыһыннар абсолютная. Чувашияҕа аан дойду төрүт көрүҥнэрин бастакы спортивнай оонньууларын үрүҥ көмүс призера Оксе уонна кыайыыны иһитистэ Саха Республикатын спордун маастара Республи... аан дойду Бишкеккэ ыытыллыбыт чемпионатын кыайыылааҕа Россия 2018 уонна 23 сыл түмүгүнэн Саха Республикатын бастыҥ хапсаҕайдьыта Николай Николаев Уонна салгыы үһүс эргииргэ эрэллээхтик үктэннэ. Дьэрэ билигин бу көбүөргэ А. Кыһыл муннуктан Аян Петров Ньурба, күөх муннуктан Харысхан Баппаҕа Үөһээ Бүлүү. Бу уолаттар оттон 4 мүнүүтэ толору киирсэллэр, ол кэнниттэн финалга тахсар иһин хапсыһыы. Дмитрий Никоруков, Никита Сафронов. Дьэрэ, ол кэмҥэ А көбүөргэ 65 кило ыйааһыннаахтарга бу түһүлгэ кыайыылааҕа Россия чемпионатын кыайыылааҕа уонна Россия Кубогын микс файт дисциплина хаһаайына Россия спордун маастара Мичил Осипов. Уйбаан Хэмэнэп бу эргииргэ сынньанар уонна үһүс эргииргэ уолаттар биэс буолан хаалаллар. Мичил Осипов аныгыскы эргииргэ мин көрдөхпүнэ сынньанар Уйбаан Хэмэнэп, Ньургун Терентьев, Пантелеймон Николаев, Ньургустан Брощев уонна Мичил Осипов сынньанар. Дьэ доҕоттор, билигин бары хапсыһыы барыта бу көбүөргэ буола турар. Аян Петров, республика призера. Аан дойду чемпионатын боруонса призера. Бу түһүлгэ Аян Петров үрүҥ көмүс призера буолла. Уонна Харысхан Баппаҕай бу түһүлгэ ыарахан ыйааһыннаахтарга үрүҥ көмүс призера. Хапсаҕай Федерациятын Кубогын икки төгүллээх хаһаайына уонна боруонса призера. Итиэннэ Харысхан Баппаҕай Россия студеннарын чемпионатын кыайыылааҕа. Опа! Кыайыыны иһитистэ. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Россия студеннарын чемпионатын кыайыылааҕа, Хапсаҕайга Федерация Кубогын икки төгүллээх хаһаайына Харысхан Баппаҕай. Уонна кэлэр эргииргэ Николай Николаевтыын киирсиэхтэрэ. Дьэ да, былырыын Иллэрээ аһыллааҕы Хапсаҕайга Федерация Кубогын манна биир улахан тыҥааһыннаах хапсыһыытын хатылааһына буолар буолла. Уонна финалга тахсар иһин хапсыһыыга ыҥырыллан таҕыстылар бу көбүөргэ кыһыл муннуктан спорт маастара Ньурба Ньургуна Дмитрий Нехоруков уонна күөх муннуктан Чурапчы спорт туонатыттан Никита Сафронов, Россия Саха спордун маастара. Дьэрэ доҕоттоор, Кытаанах хапсыһыы. Билигин А көбүөргэ 75 килийааһыннаах эр дьоннор ыҥырыллыахтара. Мишель Осипов сынньанан олорор уонна Уйбаан Хэмэнэп Ньургун Терентьев кыайбыттарын кытары төрдүс эргииргэ финалга тахсар иһин хапсыһыаҕа. Пантелеймон Николаев Ньургустаан Брущев финалга тахсар иһин хапсыһыахтара. А көбүөргэ. Билиҥҥи туругунан оттон бары болҕомто барыта Б көбүөргэ буолан турар. Хэттон бестер кэннэ да? Дьэ доҕоттор, олох бары да даҕаны хапсыһыылар барыта түмүктүүр уһуктары чугаһаан-чугаһаан кэллилэр. Бэйэлэрэ даҕаны аҕыйахтыы хапсыһыылар хааллылар. Может, успеем покушать, да? Дьэ доҕоттор, Дмитрий Нехоруков, Саха Республикатын спордун маастара, Баһылай Федотов республикатааҕы түһүлгэтин кыайыылааҕа призера. Республика чемпионатын призера. Киэҥ нэлэмэн республика үрдүнэн ыытыллар элбэх түһүлгэлэргэ кыайбыт-хоппут бириистээх миэстэҕэ тиксибит бөҕөс Дмитрий Нехоруков кыһыл муннуктан туста сылдьар уонна билиҥҥи туругун отто хапсаҕайга биир Хаамай ааттаах-суоллаах ыарахан ыйааһыннаах бөҕөс Никита Сафронов бүтэһик улахан стартары барытын кыайда. Республика Аар Дархана уонна Манчаары Баһылай спартакиадатын абсолютная. Ол кэмҥэ А көбүөргэ доҕоттор сэргэхсийии. Маннаттан икки көбүөрү көрүөххэйиҥ диэн режиссертан көрдөһүөм этэ. А көбүөргэ Уйбаан Сэмэнэп уонна Ньургун Терентьев киирсэллэр. Биир кыайбыт финалга тахсар иһин хапсыһыыга кэлэр эргииргэ Хапсыһыаҕа Мишель Осиповы кытары биир кыайбыттарын полуфиналга Мишель Осиповы кэтэһэн олорор. Инник быдан сөпкө иһиллэрэ буолуо. Уопсайынан нууччалыы кыбытык тылларбыт син биир баар буолаллар эбит. Киһи ханна даҕаны сүтэн симэлитэн кэбиспэтэ буолуо. Бу үлүгэр хайдыылаах кэмҥэ. Бэҕэһээ төгүрүк тиһик диэнтэн дьон бөҕөтө кыратык күлэ санаабыт этэ круговой система диэни. Эргиир тиһигэ диэн уларыттарбыттара. Дьэ Никита Сафронов уонна Дмитрий Нехоруков хапсыһыылара 6 мүнүүтэ киирсэр уолаттар аҥаардаан эрэллэр биир нолга ахсаанынан Никита Сафронов кыайан иһэр. Биир кыайбыт финалга тахсар доҕоттор. Финалга Николай Николаев Харысхан Баппаҕай кыайбыттарын кэтэһэр. Дьэрэ ол кэмҥэ икки Россия хаһырын маастардара Уйбаан Сэмэнэп уонна Ньургун Терентьев. Уйбаан Сэмэнэп Кэбээйи Мастааҕыттан төрүттээх Мукучу тустууга оскуолатын иитиллээччитэ. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү Тамалакааныттан төрүттээх. Опа! Уйбаан Сэмэнэп! Сумоҕа Россия хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, сумоҕа Российскай Федерация чемпионатын улахан дьоҥҥо бэһис миэстэлээҕэ, республика абсолютнай чемпиона Уйбаан Сэмэнэп кыайыыны ситистэ уонна кэлэр эргииргэ Мишель Осиповтыын хапсыһыаҕа. Финалга тахсар иһин 6 мүнүүтэлээх хапсыһыыга дьэрэ билигин кыһыл муннуктан Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү, күөх муннуктан Ньургустан Брощев Бүлүү киирэллэр. Бу уолаттар иккиэн бу түһүлгэ чөмпүйүөннэрэ Пантелеймон Николаев биэһэн сэттэҕэ, Ньургустан Брощев 75-кэ. Дьэ да, маны туораттан көрдөххө, үрдүктэрин арыттара бытай эбит, уоннаттан антропометрия эмиэ быһаарар эбит. Ол эрэнтэн Пантелеймон Николаев хапсаҕайга аан дойду чемпиона былырыыҥҥы Бычырдаан быйылгы Бучугурас түһүлгэлэрин икки сыл хобуруччу чөмпүйүөнэ. Пантелеймон Николаев нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолтун хааччыйыы Гран-при түһүлгэтин 107 киһиттэн кыайыылааҕа. Эҥсиэли хапсаҕай Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ. Хаҥалас хапсаҕай норуоттар икки турнирын үрүҥ көмүс призера. Ол кэмҥэ ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөрбүт кытаанах хапсыһыылара билигин даҕаны күүстээх уларыйыыта суох бара турар. Биир нулга ахсаанынан Никита Сапронов республика абсолютнай кыайан иһэр. Пантелеймон Николаев уонна Ньургустан Брущев алта мүнүүтэлээх хапсыһыылара тоҕо дьэргин финалга тахсар иһин хапсыһыы. Ыаллыы ыһытар Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү улууһун бөҕөстөрө. Оксэ, дьэрэ Ньургустан манна тардан көрдө. Абытай хаһыы-ыһыы бөөтө буолан ылар. Манна ыалдьааччыларбыт олох абытайдар. Бары хапсаайга олус быһаарсар уонна тон ыһыылыыр, ыһыытыыр-хаһыытыыр күркэтэр көрөөччүлэр кэлэн олороллор. Дьэ, Ньургустаан Брущев манныттан лаппа ыйааһына улахана уонна үрдүгэ-үрдүгэ ыйааһына үрдүгэ эмиэ көстөр. Оксе перевод кэн албаһын ордо уонна атахтаан баран киһитин охторон икки аҥаар балтараа мүнүүтэ иһигэр кыайыыны иһитистэ уонна финалга таҕыста Бүлүү бөҕөһө Ньургустаан Брущев. Уонна Мичил Осипов Уйбаан Хэмэнэп кыайбыттарын кытары финалга 100 тыһыынча хоккобайы былдьаһыаҕа. Дьэрэ доҕоттор, А көбүөргэ, иккис эргииргэ, бэтэрээннэргэ финалга тахсар иһин хапсыһыы 6 мүнүүтэлээх Ыстапаан Хабырыылыйап Хаҥалас, Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Дьэрэ ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны иһитистэ республика былырыыҥҥы чемпионатын Аар Дархана Манчаары Баһылай спартакиадатын абсолютная Никита Сафронов уонна финалга таҕыста доҕоттор. Николай Николаев Харысхан Баппаҕай кыайыылаахтарын кытары күөн көрсүөҕэ. 100 тыһыынча хоккобай былдьаһыаҕа. Дьэ доҕоттор, 4 мүнүүтэлээх хапсыһыы эбит финалга тахсар иһин хапсыһыы. Маннаттан Федор Данилов алты мүнүүтэ буга киирсибит эдьи. Та манна кыратык сыһа қалты көрүү буолан хаалбыт эбит ченчуво. Степан Хабырылыев уонна Увар Тимофеев бу иннинэ киирсибиттэрэ ыйааһыннарыгар. Онно Увар Егорович Тимофеев икки нуулга ахсаанынан баһыйа туппута. Повтор буолбатах. 6 мүнүүтэ устуохтаахтар этэй. Төрдү турарбыттар. Икки мүнүүтэн эбэн биэриэхпит диэн буолла. Үс мүнүүтэ үрбэ бүппүтүн кэнтэн өссө биир икки мүнүүтэ биллиэҕэ. Онон билигин хайдах даҕаны хаҥаттан перемоткалаабатыҥ чуолкай. Дьэ бу көбүөргэ уолаттар таҕыстылар. Сулустан Каримов Кэбээйи, Кэскил Федоров Үөһээ Бүлүү. Иккиэн республика уолаттарыгар бэйэлэрин ааттарын дорҕоонноохтук ааттаппыт уолаттар. Кэскил Федоров ол эрэн бу түһүлгэ үрүҥ көмүһэ Сулустан Каримов бириистээх миэстэҕэ тиксэрин тиксибэтэҕэ эрээри республика уолаттарын призера буолар. Ол кэмҥэ өр-өтөр буолбакка кыайыыны ситистэ. Республика уолаттарын чөмпүйүөнэ, Азия оҕолоро спортивнай оонньууларын призера Кэскил Федоров бу түһүлгэ үрүҥ көмүс призера уонна финалга таҕыста доҕоттор. Дьэрэ халгыы Ратмир Прокопьев Бүлүү, Эрчим Чириков Үөһээ Бүлүү киирсэллэр. Бу көбүөргэ эмиэ финалга тахсар иһин хапсыһыы. Дьэрэ Ыстапаан Хабырыылыйап Хаҥалас, Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү хапсыһыылара, алта мүнүүтэлээх хапсыһыылара халҕанан бара турар. Прокопьев Чириков. Оксе! Манна оттон Ратмир Прокопьев олус үчүгэйдик туста сылдьар диэн бэлиэтиэм этэ. Бу түһүлгэ бастыҥ хапсаҕа дьиэтэ диэн анал аат баара буоллар, уолаттар быстырыар киниэхэ биэриэм этэ дии саныыбын. Тоҕо ыйдаргын. Олус үчүгэйдик туста сылдьар, 70 кило ыйааһыннаахтарга. Онтон барыларын харса хабар оһох охтортоон кыйтылаата. Оннуттан бу түһүлгэ 70 киилэҕэ дылы уонна 70 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга дылы икки чөмпүйүөн тахсаннар финалга тахсар иһин хапсыһа дьаллар. Бу уолаттар отто дьиҥинэн сэрэбиэйдэрэ бэккэ табыллыбыта буоллар финалга даҕаны көрсүөхтэрин сөп этэ. Ол эрэн оттон сэрэбиэй диэн сэрэбиэй, хараҕа суох диэн мээнэҕэ ааттаабаттар. Онон Ратмир Прокопьев, Эрчим Чириков финалга тахсар иһин хапсыһыыга киирсэ сылдьаллар. Балтараа мүнүүтэ хаалла, 2 мүнүүтэ хааларыгар диэххэ биир нуулга ахсаанынан Увар Егорович Тимофеев хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. А көбүөргэ бу хапсыһыы кэнниттэн Мишель Осипов Уйбаан Хэмэнэп тахсыахтара. Оксэ! Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. Бу түһүлгэ 70 килэ ыйааһыннаахтарыгар чөмпүйүөнэ Баһылай Румянцев быыбар быкылыырап уолаттарга түһүлгэлэрин кыайыылааҕа Ратмир Прокопьев. Ол эрэн манна то челлендж таһаары гыннылар быһылаах. Челлендж барда. Бар ду, көстөр ду. Көрө тураллар. Дьэ манна хатлааһын сиэрэ-туома бара турар. Оо, манна дьэ билигин судьуйа хайдах быһаарыытынан диэн буолар буолла. Ол эрэн оттон Ратмир Прокопьев атахтаан посадкалыыр. Эрчим Чириков контр-прием оҥорор. Ол эрэн оттон манна контр-приемунан аахпаттара буолуо. Кыһыл муннуктан тустубут Эрчим Ратмир Прокопьев кыайыыны ситистэ. Ратмир Прокопьев олус үчүгэй таһаарлаах паай тустууну көрдөрө сылдьар уонна тоуола эҕэрдэлиэххэйиҥ. Кэскил Федоров Ратмир Прокопьев уолаттарга 20 тыһыынча хоккуобай иһин хапсыһыахтара. Дьэрэ бары хапсыһыы барыта А көбүөргэ, болҕомто барыта А көбүөргэ. Режиссерга А көбүөрү эрэ холбуохха диэн көрдөһөбүн. Уоннаттан А көбүөрү көрүөххэйиҥ. Увар Егорович Тимофеев уонна Ыстаппаан Хабырылыев. Дьэрэ билигин үс нолга ахсаанынан Увар Тимофеев инники сылдьар. Билигин таблоҕа өссө 2 мүнүүтэ эбэн биэрэллэр. Ол 2 мүнүүтэ биллибитин чэрчитинэн Салгыы хапсыһыы барда. Увар Тимофеев, Саха Республикатын хапсаҕайга бочуоттаах маастара, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Республика уһэтте сыллаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын үс төгүллээх Аар Дархана, Манчаары Баһылай үбүлүөйдээх Үрбэһи спартакиадатын абсолютнай чөмпүйүөнэ, Федерация Кубогын сэттэ төгүллээх хаһаайына, Буучугурас, Бычырдаан, Бырааттыы Наҕыбыһыннар Баһылай Румянцев быыбар Быкылыырап түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ, Монголия Народнай Республикатын хапсаҕайга кыайыылааҕа. Ыстапаан Хабырыылыйап республика алта төгүллээх призера. Биирдэ даҕаны бастыы илик. Манчаары Баһылай спартакиадатын үрүҥ көмүс призера. Хапсаҕайга федерация кубогын былырыын иллэрээ сыллааҕы 24 сылга субу саалаҕа ыытыллыбыт түһүлгэҕэ Аар Дарханаатын сүкпүтэ бэтэрээннэргэ. Николай Михайлович Давыдов уонна Бычырдаан түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ. Онон икки ааттаах суоллаах. Билиҥҥи туругунан оттон республикаҕа чахчы диэн чахчы эттэххэ бу ыйааһыҥҥа лидердэр сылдьаллар. Ол эрэн Увар Егорович Тимофеевын эдэр быйыл эрэ таҕыста бэтэрээннэр кэккэлэригэр. 26 сылга. Онтон Степан Хабырыылыйап бэтэрээннэргэ тахсыбыта балай эмэ буолла. Дьэрэ бу көбүөргэ финалга тахсар иһин хапсыһыы. Режиссер манна икки көбүөрү холбуохха диэн көрдөһөбүн. Уонна бардыбыт. Икки көбүөрүнэн хапсыһыылары көрүөхпүт. Тоҕо этэргин бу көбүөргэ үһүс эргииргэ финалга тахсар иһин хапсыһыы доҕоттор. Николай Николаев Бүлүү, Харысхан Баппаҕай Үөһээ Бүлүү. Биир кыайбыт республика билиҥҥи туругунан абсолютнай чөмпүйүөнэ Манчаары Баһылай Аар Дархана Никита Софроновы кытары күөн көрсүөҕэ. Дьэрэ уонна ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Увар Егорович Тимофеев хапсаҕайга республика. бочуоттаах маастара уонна Федор Даниловы кытары Аар Дарханаатын былдьаһыахтара. Бэтэрээннэр бэс буолан хаҕалаабыттарыттан. Дьэрэ ол кэмҥэ А көбүөргэ кыһыл муннуктан Россия маастара Мичил Осипов уонна күөх муннуктан Россия хаһырын маастара Иван Семенов тахсаллар. Оксе Ньукулай Ньукулаев Харысхан Баппаҕай атахтаата. Уонна манна хайдах буолар эбитий? Оксе иккис атаҕар көһөн мүччү-хаччы туттаран Николай Николаев кыайыны итистэ. Маннаттан челлендж кэлэн түстэ. Челлендж кэлэн түстэ. Таманна Харысхан мөккүһэрэ диэн көбүөр таһыгар тахсыы буолла диэн быһылаах. Оттон мана действие бара турар дии. Баппаҕай кэлэрэ туох буолла дииллэр. Шебайдык. Ки уоһунан ытырыктык ааҕа үөрэтэр эбит оссайдан. Дьэ ол кэмҥэ Россия миксфайт дисциплинатыгар спордун маастара Мичил Осипов Бүлүү Кыргыдайа уонна көҥүл тустуу сумоҕа Россия хапсаайга хаха иһэрин маастара Кэбээйи Мастааҕыттан Уйбаан Хэмэнэп киирсэллэр. Дьэ уонна бу көбүөргэ кыайыыны иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут аан дойду чөмпүйүөнэ республика Аар Дархана Николай Николаев уонна финалга Никита Сафроновы кытары күөн көрсүөхтэрэ доҕоттор. Дьэрэ, биир эрэ хапсыһыы хаалла. А көбүөргэ көстүбүт. Мичил Осипов кыһыл муннук 65 килэ ыйааһыннаахтарга бу түһүлгэ кыайыылааҕа. Уонна күөх муннуктан бу түһүлгэ боруонса призера. Дьэ доҕоттор, Мичил Осипов, Уйбаан Хэмэнэп биир кыайбыт Ньургустаан Брошевы кытары финалга көрсүөхтэрэ. Хаамай элбэх оттон биллэн турар, 75 киилэ ыйааһыннаахтарга дылы аардар ханаатын былдьаһыыга уһуруттарбыттара. 18 этилэр. Билигин номнуо үс буолан хаалаһа дьаллар дии. Финалга Ньургустаан Брошев күүтэр, Уйбаан Хэмэнэп уонна Мичил Осипов кыайбыттарын. Уолаттарга 16 уолан хаҕалаабыттарыгар Кэскил Федоров уонна Ратмир Прокопьев көстүөхтэрэ финалга. Бэтэрээннэргэ 5 буолан хаҕалаабыттарыгар Федор Данилов Увар Тимофеевтин көстөр. Эр дьоннорго 75 килоны аһарык түрүйээһиннээх бөҕөстөргө 11 буолан хаҕалаабыттарыгар Никита Сафронов Ньукулай Ньукулаев көрсүөхтэрэ. Уонна оттон билигин Ньургустаан Брошевы кытары хайалара көрсөр эбитий? Мичил Осиповтуу, Уйбаан Хэмэнэптуу. Ону көрөөрү билээри истээри дьэ манна бары биир киһи курдук тыҥааһын тутан олоробут. Мичил Осипов оттон кэнники кэмнэргэ олус стабильнай тустууну көрдөрө сылдьар буолар. Онон оттон Мичил Осипов 65 киилэҕэ эмиэ биир тарбахха баттанар лидер хапсаҕайдьыт буола сылдьар. Быйыл хапсаҕайга федерация кубога ыытыллар эбит буоллаҕа. Мичил Осипов үөһэ Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандатыттан 65-кэ суоттанара буолуо. Эрдэттэн Баһылай Григорьев тустааччы, көҥүл тустуук, бары билэргит буолар Россия спордун маастара. Онон билигин Мичил күүстээх заявка оҥортуу сылдьар. Күүстээх-уохтаах бөҕөстөр охтортоон билигин дьэ финалга тахсар иһин хапсыһыы. Алта мүнүүтэлээх хапсыһыыбыт аҥаардаата. Үс нуулга ахсаанынан Россия хаһарын маастар Уйбаан Сэмэнэп хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Тоҕо? Финаллар онно буолуохтара дии. Харааттарама тугу даҕаны. Атыны баттааспат да. Дьэрэ, Мичил Осипов Уйбаан Сэмэнэп, дьэрэ, абытай кимэн киириилэр буолан ыллылар, ол эрэн туох да суох. Билигин оттон бу хапсыһыыгантан номнуо финаллар барыта биллиэхтэрэ. Хайдах буолар эбитэ буоллар? Наҕараадалааһын буолар эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу, көрөн-истэн иһиэхпит. Дэрэ, Мичил Осипов Кэрэ. Мичил Осипов Уйбаан Сэмэнэп хапсыһыыларын бүтэһик түгэннэрэ буола турар. Ооксэ, манна тоҥолоххо. Бэрдэрдэ быһылаах Мичил Осипов, били манна быраас көмөтө наада буолла. Тоҥолоҕо тахсан хаалла дуу хайдах дуу олох иҥиирэ барда дуу? Ынырык куһаҕан травма быһыылаах. Билигин оттон наҕараадалыыр парад буолар диэтилэр. Онон звуга оһох көрдөрөбүт буолуо дии. Фанфар тыаһыаҕа, ол иһин оттон биһиги вынужденный мера буолар. Звугун ылан кэбиһэр. Ону оттон көрөөрүҥ, истээриҥ доҕоттор, наҕараадалааһын параатын кэпсээни-ипсээни оһох холбоон кэбиһиэхпит. Ол кэнниттэн оттон Аар Дарханаатын былдьаһыыга Маната фанфар тыаһа иһиллэн хааллаҕына, ити Ютубка эҥин блоктаан кэбиһиэхтэрин сөп. Араас атын платформаларга Ол иһин өйдөбүллээхтик сыһыннааргытыгар уонна наҕараадалааһын параатын шөй баайтык биир экраҥҥа олороҥҥут көрөөрүн-истээрин диэн ыҥырдаан буолуохтун доҕоттор. Онтон дьэ Аар Дарханаатын былдьаһыыларын финалларын барытын биир көбүөргэ ытыс үрдүгэр тутан олорон көрүөхпүт доҕоттор. Дьэрэ, Мишель Осипов алгыы тустабын диэтэ ахсаан 4-1-гэ. 4-1-гэ мүнүүтэ, бүтэһик мүнүүтэ хаалла. Бүтэһик мүнүүтэ Мишель Осипов түһэтэлиир. Оксе, манна үктээһин буолла, үктээһин буолла. Биир баалы Мишель Осиповка биэрдилэр. Ахсаан икки түөккэ буолла. Икки түөккэ биэһин секунда хаалла. Мишель Осипов түһэтэлиир. Оксе, олох Уйбаан Хэмэнэп көмүскэниигэ баран хаалаары гынна. Дьэ да манна хайдах буоларый? 38 секунда хаалла. Бүлүү кыргыдайын уола Мишель Осипов Россия маастара. Уонна Кэбээйи Мастааҕыттан Уйбаан Хэмэнэп Россия хаһырын маастара киирсэллэр. Мишель Осипов бу түһүлгэ 65 килэ ыйааһыннаахтарга чөмпүйүөнэ, Уйбаан Хэмэнэп бу түһүлгэ 75 килэ ыйааһыннаахтарга боруонса призера. Дьэ 10 секунда хаалла. Ахсаан 4-2-гэ Мишель Осипов түһэтэлиир. Уонна 4-2 ахсаанынан, баалынан кыайыыны иһитистэ. Көөх муннуктан тустубут Сумоҕа Россия спордун маастара, Хапсаайга Саха спордун маастара, былырыыҥҥы республика чемпионатын Аар Дархана Уйбаан Сэмиэнэп. Манчаары Баһылай спартакиадатын икки төгүллээх боруонса призера. Дьэ доҕоттор, финалистар быһаарылыннылар. Билигин оттон наҕараадалааһын парада сиэрэ-туома барыта ыытыллыаҕа. Оннуттан манна оператордарбыт олус үчүгэйдик барытын холбоон биэриэхтэрэ. Ол эрэн звуга хомойуох иһин арахсар. Онуттан финалларга дылы көрсүөххэ диэри доҕоттор. Ханна даҕаны арахсыман. Үһүс миэстэҕэ таҕыста Эрхан Васильев Үөһээ Бу яһаҥҥа бириистэри туттарар күрэхтэһии удьуота Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Хапсаҕайга Аҕа Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын кубогын хаһаайына Буучугурас Бычырдаан бириистэрин чемпиона Владимир Литвинов. Владимир Литвинов наҕараадалары туттарар. Төрдөн бес килийаһын кыайылаахтарыгар. Тоҕус туруйа уолтан кыайбыт-хоппут бөҕөстөрү. Чем үһүс миэстэни ылбыт бөҕөскө медаль грамота, боруонса медаль 4 тыһыынча окковай. Иккис миэстэни ылбыкка 5 тыһыынча окковай медаль грамота, чемпиоҥҥа 8 тыһыынча окковай медаль грамота уонна мүһэ. Бирииһи туттарар Егор Алексеевич Николаев. Үөһэ Бүлүү улууһун дьаһалтатын успуорка управлениетын начальнига, Саха Республикатын физика культураҕа успуорка үтүөлээх үлэһитэ. Иккис миэстэлээх Егор Семенов, Үөһэ Бүлүү. Уонна чемпиоҥҥа Владислав Лебедкиҥҥа чемпион аалай лиэнтэтэ. Медаль. Хахалы мүһэ. Статуэтка. Уонна 8 тыһыынча хоккобай. Өссө чемпионнар Юрий Алексеевич Николаев туруорбут 30 тыһыынча хоккобайын иһин сэрэбиэй тардыахтара. Көрөн кэбиһиҥ төрдөн 5 килэ кыайыылаахтарын. Келлер мантан инньэ өссө тустан кыаҕырыахтара, дойдуларын ааттатыахтара. Биэһэн киилэҕэ 12 гол тустубутугар чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла Кэбээйи Мукучутуттан Олег Семенов. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Анатолий Антонов Кэбээйи Мукучута. Үһүс миэстэни ылла Эльдар Жучкин Бүлүү тоҕуһа. Бирииһи туттарар күрэхтэһии судьуйата Саха Республикатын спордун маастара Юрий Дмитриевич Павлов. Юрий Дмитриевич Павлов Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ. Боруонса призер Эльдар Жучкин. Иккис миэстэлээх Анатолий Антонов. Чемпион Олег Семеновка чемпион аалай лиэнтэтэ. Медаль, грамота, ыстатыйатка уонна 8 тыһыынча хоккуобай. Олег Семенов, Анатолий Антонов, Кэбээйи мукучулара, Эльдар Жучкин, Бүлүү тоҕуһа. Георгий Новгородов. Бочуоттай иккис миэстэни ылла Иннокентий Ойбонов. Ньурба. Үһүс миэстэ таҕыста Игорь Аталларов. Үөһэ Бүлүү. Бу кыайыылаахтара бириистэри туттарар Кэнтик нэһилиэгин культура дьиэтин дириэктэрэ Арылхан Майтохонов. Арылхан Майтохонов боруонса призер Игорь Аталларовка иккис миэстэлээх Иннокентий Ивановка мэдээллэри кэтэрдэр көрөн кэбиһин. Кэнтик нэһилиэгин культуратын дьиэтин салайааччы. Чемпион медаля ыстатыйакка аҕыс аҕам үһэтэ 8 тыһыынча кубай. Бука бары хыстыһан биэрдибит. Чемпионы Георгий Новгородов үөһэ Федоров Владимир. Байтаханов Михаил Тихонович аатынан анал бириис Георгий Новгородовка туттарылынна. Кэнтик нэһилиэгэ. Саамай элбэх 18 уол 62 киилэҕэ туһунна. Чемпион үрдүк аатын Азия оҕолоро ахсыс спортивной чемпиона Хахырын чулуу хапсаҕайдьыта Олег Кононов Кэбээйи мукучуталла. Иккис миэстэлээх Кэскил Федоров Үөһээ Бүлүү. Уонна үһүс миэстэлээх Бүлүү тоҕуһуттан Ньургун Николаев бириистэри туттарар Буучугурас Баһылай Никитич Степанов сиэн быраата атах оонньуутугар уонна бас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Баһылай Бөтүрүөбүс Санников Мэйик нэһилиэгин оскуолатын физкультураҕа учуутала. Грамота 4 тыһыынча оккуобай. Иккис миэстэлээх Кэскил Федоров 18 уолтан иккистээбитигэр үрүҥ көмүс мэдээл. Грамота 5 тыһыынча оккуобай. Уола чемпион Олег Кононовка чемпион Аалай лентата, кыһыл көмүс медаль, грамота, диплом, 8 тыһыынча оккуобай. Аны барытын Буочугуна сиэн быраата Василий Петрович Санников Саха Республикатын атах оонньуутугар уонна мас тардыытыгар спордун маастара Мэйик оскуолатын физкультураҕа учуутала туттара турар. Хеттуон килэлээх уолаттар. Тоҕус туруйа уол буолан тустубуттарыгар чемпион үрдүк аатын ылла Бүлүү тоҕуһуттан быыбал быкылыра быйылгы абсолютная Аратмир Прокопьев. Ааспыт нэдиэлэҕэ Уус Алдаҥҥа Халдея бирииһин чемпиона. Иккис миэстэни ылла Үөһээ Бүлүүттэн Сахаян Андреев. Үһүс миэстэ таҕыста Ньурба улууһуттан Петр Сымыытап. Бириистэри туттарар Василий Никитич Степанов Буучугунас сырдык аатын киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт ытыктабыллаах киһибит, Россия журналистарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, ытыктабыллаах Владимир Афанасьевич Федоров Үөһээ Бүлүү улууһун Мэйик нэһилиэгэ. Буучугунас туһунан бэртээхэй ырыа хоһоонун ааптара Владимир Афанасьевич Федоров. Боруонса призер Петр Сымытов, Ньурба. Боруонса медаль, диплом 4000 холкуобай. Иккис миэстэлээх Сахаян Андреев. Үөһэ Бүлүү. Үрүҥ көмүс медаль, 5000 холкуобай диплом. Уонна чемпион Аратмир Прокопьев Евдокия Александровна Степанова аатынан тоҕус оскуолатын үөрэнээччитэ Бүлүү улууһа. Быйылгы быыбар Быкылырап абсолюта чемпиона. Чемпион Аалай лиэнтэтэ. Кыһыл көмүс медаль. Аҕыстыы Дьалкуобай диплом Аратмир Прокопьевка Бүлүү тоҕуһа. Ыйдьаҥ бар да моторской. Ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөрү кытаанах хапсыылары кэнниттэн чемпион үрдүк аатын ылла Үөһээ Бүлүү Мэйигиттэн Эрчим Чиирикап. Эрчим Чиирикап пьедестал үрдүк үктэлигэр иккис миэстэни ылла былырыыҥҥы Бычыттаан бирииһин чемпиона Версан Григорьев. Үһүс миэстэ таҕыста Максим Сергин. Бирииһи туттарар күрэхтэһии кылаабынайа киритээрэ көҥүл тустууга бүтүн Россията Качеголаах судьуйа Айаал Леонидович Николаев Баһылай Үрмээччэп Буучугунас Бычыттаан бириистэрин хапсаҕайга түһүлгэлэрин кыайыылааҕа. Тохтоо билигин эттим ортодор. Боруонса призер Максим Сергин. Бүлүү тоҕуһа. Иккис миэстэлээх Версан Григорьев былырыыҥҥы Бычыттаан чемпиона. Тохтуу түстэ. Баралан иһэ турума этиэҕим. Уонна чемпион Мэйик нэһилиэгиттэн төрүттээх аҕата Дьааҥы Эрчим Чиирикаап чемпион аалай лиэнтэтэ Кыһыл көмүс медаль ыстатыйатка аҕыстыынча ковай Эрчим Чиирикапка Владимир Афанасьевич Федоров тапталлаах сиэнэ Аны таһынан чемпион Эрчим Чиирикапка Саха хапсаҕайдьыта, Саха Республикатын спордун маастара, республика Манчаары баһылай спартакиадатын чемпиона Валерий Васильевич Федоров анал бирииһин Эрчим Чиирикапка туттарар. Аны таһынан Эрчим Чиирикапка бэйэтин анал бирииһин туттарар Буучугурас сиэнэ ытыктабыллаах Юрий Алексеевич Николаев кикбоксиҥҥа Российскай Федерация спордун маастара. Бары таһынан иккис миэстэни ылбыт Версан Григорьевка анал бириис Бойтохоновтар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан 2 тыһыынча кэнтик уола Версан Григорьевка туттарыллары. Айака. Билигин ветераннар да Ветераннар. Ветераннар да. Юра бар. Чемпионнар ханна да бараайаҕыт. Юрий Алексеевич Николаев туруорбут тэлэбиэһин тардыахпыт. Ытыктабыллаах ветераннары, паай уоппуттарын эдэрдэргэ бэс саһайдьа дьоннорбут Алтон килийааннарыгар чемпион үрдүк аатын ылла, хахаатырбыт хапсаҕайдьыта, хапсаҕайга остуол оонньууларыгар спорт маастара Ыстапаан Родионов, Кэнтик орто оскуолатын дириэктэрин солбуйааччы. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Петр Соловьев, Кэбээйи улууһа. Үһүс миэстэ таҕыста Бүлүүттэн Саха спордун маастара, республика призера Баһылай Уһаков. Бу ыйааһын кыайыылаахтара бириистэри туттарар Буучугурас сиэнэ, Российская Федерация кикбоксиҥҥа спордун маастара Юрий Алексеевич Николаев. Боруонса призеры Баһылай Уһакапка Юра Аха. Юрий. Бары Юра. Боруонса призеры Баһылай Уһакапка боруонса медаль, диплом уонна 12 тыһыынча хоккобай. 12 тыһыынча хоккобай. Кэскил Ратник. Иккис миэстэлээх Петр Соловьев Кэбээйи. Киниэхэ үрүҥ көмүс медаль, диплом, 15 тыһыынча хоккобай. Уонна чемпион, Ахаатырбы хапсаҕайдьыта, Аха Республикатын эрэллэргэ абсолютнай чемпиона, Аха Республикатын улахан дьоҥҥо икки төгүллээх чемпиона, Хабылыкка хаамыскаҕа Аха Республикатын абсолютнай чемпиона Степан Родионов чемпион аалай лиэнтэтэ. Кыһыл көмүс медаль ыстатыйатка Хаха миһэтэ уонна грамотаны кытта үүрбэ тыһыынча хоккуобай Степан Родионовка. Валерий. Ветераннарга чемпион үрдүк аатын ылан, успуорт маастарын нуорматын толордо Амма улууһуттан Василий Максимов, Хахалаттан грек-римскэй тустууга аан бастакы Эвеско Союз спордун маастара Дмитрий Ковалевич Максимов буола. Иккис миэстэ таҕыста, икки тыһыынчаҕа сылга аан бастаан Пуучунаска чемпионынан Хахайрын бэс төгүллээх чемпиона буолбут Россия спордун маастара Таатта талыыта Ньукулай Уйбанов. Үһүс миэстэни ылла спорт маастара республика чемпиона призера Манчаары үрүҥ призера Петр Уһаков. Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх Ньурба Ньургуна бириистэри туттарар Российскай Федерация спордун маастара Андрей Егорович Павлов. Үөһэ Бүлүү улууһун оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ бу түһүлгэ судьуйата. Маастар Петр Уһаков Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх Ньурба Ньургуна боруонса медаль грамота 12 тыһыынча хоккуобай. Павлов Андрей Хаҥалла. Э, ким бу? Айаалын диэбиккиттэр. Таха диккистэн. Иккис миэстэлээх Николай Иванов 15 тыһыынча ковай уонна чемпиона Алаллетата Биһэдэ Ыстатыйатката үүрбэ тыһыынча ковая маастар нуорматын толорбут Амма уола Василий Максимовка 2026 алка Һунтаарга Василий Федотов бирииһин чемпиона. Манна чоҕуна ким диэтим да? Мартовской Илья Семенович. Илья. Онтон Өссө биир дуруйайхал буолуохтун хеттон кэлэ ветераннара чемпионнар өссө эрэбиэй тардыахтын. Аҕыуан килэҕэ чемпион үрдүк аатырылан Үөһэ Бүлүүнү дорҕоонтууннаахтык ааттатта Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика призера. Бычытдаан абсолютнай чемпиона Андрей Андреев. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Хоту дойду хоһууна Орто Халыматтан Дмитрий Белоногов. Владимир Андросов Хахыра куттал суох хаачча министерство Инекенде Халдея бириистэрин призера. Үһүс миэстэни ылла Үөһэ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Киргелиев. Уйбаан Киргелиев бу ыйааһын кыайыылаахтара бириистэри туттарар Саха Республикатын спордун маастара 2009 сыллааҕы Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары спартакиадатыгар Үөһэ Бүлүүлэртэн соҕотоҕун чемпионнаабыт Ылдьаа Биэлэбис Бардамуской. Ылдьаа Биэлэбис Манчаары чемпионун быһыытынан тута чемпионтан хаҕылаата. Чемпион аҕала лиэнтэтэ кыһыл көмүс мэдээл ыстатыйатка грамота үүрбэт Ынчауккобай Андрей Андреевка икки тустуу маастарыгар. Бу кэнниттэн ким диэтиҥ? Валерий Хухта. Далыр уонна ханныгай? Далыр. Далыр. Кырыкый. Иккис миэстэлээх Хоту дойду хоһууна Орто Халыматтан Дмитрий Белоногов үрүҥ көмүс мэдээл диплом 15 тыһыынча хокковай. Үһүс миэстэлээх успуорт маастара Уйбаан Киргиэлийэп Үөһээ Бүлүү 12 тыһыынча хокковай боруонса медаль. Тоҕуһуон кинилэр ветераннарга чемпион үрдүк аатын ылла Азия континенын чемпиона, Хахарын төрт төгүллээх призера, Хапсаҕай федерациятын кубогын сэттэ төгүллээх хаһаайына Федор Данилов Үөһээ Бүлүү. Бочуоттаах иккис миэстэ таҕыста Хаха албанааттаах хапсаҕайдьыта Буучугурас бирииһин икки төгүллээх абсолютнай чемпиона Былатын Саабылап Үөһээ Бүлүү. Үһүс миэстэ таҕыста алмаастаах Мииннэйтэн успуорт маастара, республика кытыгылаах призера, Мииннэй бастакы маастара Юрий Аркадий Дигимиров бирииһин абсолютнай чемпиона Юрий Константинов. Бирииһин туттара күрэхтэһии кылаабынай судьуйата, норуоттарын кытта судьуйа Үөһээ Бүлүү улууһун уонна Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр Кырыкый нэһилиэктэрин бочуоттаах гражданина Олег Николаевич Тадаскинов, боруонса призер Юрий Константинов, медаль, диплом 12 тыһыынча хоккуобай. Иккис миэстэлээх Былатыан Саабынап, үрүҥ көмүс медаль, диплом 15 тыһыынча хоккуобай. Чемпион Федор Данилов Азия континенын чемпионыгар Буучугурас чемпиона буолбутун туоһулуур аалай лиэнтэ. Медаль. Ыстатыйатка уонна саха мүһэтэ уонна 20 тыһыынча хоккуобай. Ыарахан ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга чемпион үрдүк аатын ылла Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара Буучурас бирииһин үс төгүллээх абсолютная Убар Егорович Тимофеев. Иккис миэстэ таҕыста Хаҥаластан Хакайрын спордун маастара Хакайрын алта төгүллээх призера Ыстапаан Хабырылыев. Үһүс миэстэҕэ ылла Ньурба Ньургуна Рустам Иннокентьев. Бириистэри туттарар Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын аҕа баһылыгын солбуйааччы ытыктабыллаах. Анна Михайловна Уларова. Бу түһүлгэни өрүү көмөлөһөр, бу түһүлгэҕэ өрүү күүс-көмө буолар ытыктабыллаах киһибит Анна Михайловна Уларова, улуус дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы. Эбиэппит баар дуо? Егор Васильевич. Чемпион кыһыл көмүс медалэ Аалай лиэнтэ. Аалай лиэнтэ. Саха мүһэтэ Буучугурас үс төгүллээх абсолюта чемпиона, Ахайрын абсолюта чемпиона, Манчаары сүүрбэһис батареян абсолюта чемпиона, Суума тустууга Россия кубогын хаһаайына Увар Егорович Тимофеевка. Үс миэстэлээх Ньурба Ньургуна Рустам Иннокентьев. Акадиң бар да? Владимир Егорович. Володя! Биан сэттэ килэҕэ 14 киһи тустубутугар иккис төгүлүн соҕуруччу чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла. Үөһэ Бүлүүттэн аан дойду чөмпүйүөнэ Пантелеймон Николаев. Иккис миэстэни ылла Үөһэ Бүлүүттэн Хаҥалас хапсаҕайын призера Леонид Яковлев. Үс миэстэ таҕыста өрүү маннык түһүлгэлэргэ хайаан да миэстэлэһэн Үөһэ Бүлүүтэн ааттатар Александр Егоров. Кими Аркадий да? Аркадий. Бириистэри туттарар күрэхтэһии удьуота Бүлүү тылгыныттан Саха Республикатын спордун маастара Аркадий Ильич Васильев. Аркадий Ильич Васильев республика кытыылаах судьуйа, спорт маастара, Буучугурас бирииһин призера. Боруонса призерга боруонса медаль, диплом, 20 тыһыынча хокковай. Иккис миэстэлээх Леонид Яковлев үрүҥ көмүс медаль, диплом, 25 тыһыынча хокковай. Чемпион Баһылай Никитич Степанов Пучгурас мөссүөннээх мэдээлэ 30 тыһыынча оккуобай уонна саха мүһэтэ туттарыллар. Олег, Жолуйгун чугаһатый? Юрий бар. Чугаһатый? Юрий Степанович. Көрөн кэбиһиҥ 95 килэлээх толуу уолаттары уонна Буучугуна сапталыыта чемпиона Александр Никитевич Кардашевскай. Агырыллаллар ыарахан ыйааһыннаахтарга 12 тустуу киһи тустубутугар чемпионун аатырылла тоҕус томтордоох Чурапчыттан Хакайрын 25 сыллаах муҥутуур кыайылааҕа, Манчаары 22 спартакиадатын муҥутуур кыайылааҕа, икки тустуу маастара Никита Сапронов. Иккис миэстэни ылла Үөһээ Бүлүүттэн Да, Миша ханнаный? Мишаны Ыарахан ыйааһын хоруоллара Никита Сапронов Чурапчы, Харысхан Баппаҕа Үөһэ Бүлүү. эмиэ көрдөрө олоруом. Дьэ доҕоттор. Ахсаан икки нулга буолла Ньургустаан Брощев туһатыгар. Экран киэнинэн маны эмиэ көрдөрөн олоруом маннык. Семенов. Ньургустаан Брощев Уйбаан Хэмэнэп киирсиилэрэ. Ньургустаан 75-ка бутай улахан. Табы маннык көрдөрөрүм нормально не доҕоттор. Манна прямойга эмиэ кэпсии олоробун. Дьэ доҕоттор, Ньургустаан Брощев Уйбаан Хэмэнэп киирсиилэрэ. Аар Дарханаатын былдьаһыы. 18 буолан хаҕалаабыттара. Аар Дарханаатын былдьаһыы суруттарыытыгар саамай элбэхтэр этэ. Ютубка буоллар туох диэн? Камахана диэн. Киирэн көрүө. Ол, ол уже ссылкалар. Бу сарсыардааҥҥы программаҕа турбут иккис күн ссылкаларынан киириэххитин сөп. Мост видеоҕа эмиэ баар. Онто кытаатын доҕоттор. Дьэ Ньургустаан Уйбаан Хэмэнэби икки нулга ахсаанынан кыайан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ үс сөкүндэ хаалан турар доҕоттор. Мүнүүтэ үс сөкүндэ хаалан турар. Уйбаан Хэмэнэп Манчаары Баһылай спартакиадатын икки төгүллээх боруонса призера, республика былырыыҥҥы абсолютная. Чувашия Республикатын Чебоксары куоратыгар ыытыллыбыт аан дойду национальнай көрүҥнэрин фестивалын абсолютнай чемпиона. Бучугураһы бычырдаан абсолютнайын эмиэ кыайа сылдьыбыта Окса. Дьэрэ кытаанах хамсаныылар буолан ыллылар. Опа! Тэбистэн курдуктар да уолаттар олох. 26 күндэ хаалла. Билин Уйбаанабыс рискуйдуура буолуо сотору кэминэн түбэһиннэрэн баран Ньургустан атаҕын ылан турар. Ютубка Камахана диэн видеопродакшн страницатыгар прямой эфир буола турар доҕоттор. Онно эмиэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Да бу Инстаграмҥа эмиэ прямой оҥоро олоробун. Тоҕо этэргэ сибээспит нестабильнай. Точка доступанан холбонон олоробут. Оксе! Опа! Иван Семенов! Манчаары Баһылай спартакиадатын икки төгүллээх боруонсата республика былырыыҥҥы абсолютнай чемпиона аан дойду Бишкеккэ ыытыллыбыт чемпионатын үрүҥ көмүс призера Уйбаан Сэмиэнэп. Дьэ да, доҕоттор, манна дохсун тыстыһа бөҕөтө. Уйбаан Сэмиэнэп олох чаҕылхай кыайыыны ситистэ. Көрөн кэбиһиҥ уонна Ньургустаан Брущев пьедестал иккис үрдэлигэр тахсыаҕа. Олох үнтү көтөн кэбистэ. Хатылааһын, хатылааһын баар да? Инньэ курдук доҕоттор. Аар Дарханаатын былдьаһыы буолла билигин Уйбаан Сэмэнэп пьедесталы дүгүк тэлиэр таххар Ньургустаан Брощев ол сылдьар олох дэлби буспут-хаппыт дэлби кыыһырбыт дьүһүннээх Дьэ доҕоттор билигин Ньукулай Ньукулаев Никита Сафроновтыын тахсаары бэлэмнэнэр Ньургустаан олох Кыһыйан баран бүтүмээри гынна диэххэ наада. Уйбаан Сэмэнэп чемпион аалай лентатын кэтэр. Өйдөбүнньүк статуэтка тутуоҕа. Дьэ үөрбүт көппүт аҕай. Уйбаан Сэмэнэп оттон норуокка биллэринэн король абсолюток диэн буоллаҕа дии. Онтугатын ото төннөрбүтүнэн олус астына турар буолуохтаах. Дьэ, Уйбаан Сэмэнэп манна эфиргэ эмиэ ол көстө турар. Олус үчүгэй. Кэбээйилэргэ эҕэрдэ олохтун, Кэбээйи мастаахтарыгар, Кэбээйи мукучуларыгар Уйбаан Сэмэнэп төрдүн иккис төгүлүн ыытыллар Бучугурас түһүлгэтигэр Аар Дарханаатын сүктэ. Баня! Эҕэрдэ! Уол бара турда. Дэрэ, Ньургустаанныын манна илии тутуһаллар, кэпсэтэллэр. Дэрэ доҕоттор, ыарахан ыйааһыннаахтарга аардар ханаатын былдьаһыы холбоннугут ини да? Холбоннугут ини ютубка уонна туохха? Мост видеопродакшн Мост видео диэҥҥэ. Онно холбоно охсун, мин билигин прямой эфир араарабын. Маны икки хайысханан үлэлиир олус ыарахан, миэхэ ону өйдүүргүтүгэр. Дэрэ доҕоттор, аар дарханаатын былдьаһыы. 75 килэн аһарык түрүйэһиннэх бөҕөстөргө. Хаҕаланна, аатан аһарабын уолаттарга Ратмир Прокопьев 15 уолу кэнниэр хаалларан аар дарханаатын сүктэ. Ытыктабыллаах ветераннар 5 буолан саҕалаабыттарыгар Увар Тимофеев чемпионнээтэ. Уонна 75 килэҕэ диэри Уйбаан Хэмэнэп Ньургустаан Брощевы баһыйа тутан Аар Дархан аатын сүктэ. Билигин ыарахан ыйааһыннаахтарга икки ааттаах-суоллаах хапсаҕадьы тахсан киирсэ сылдьаллар. Кыһыл муннуктан Никита Сафронов, Чурапчы улууһа, күөх муннуктан Николай Николаев, Бүлүү улууһа. Дьэрэ доҕоттор, Никита Сафронов, Ньукулай Ньукулаев. Төрдүн иккис төгүлүн ыытыллар Баһылай Иннокентьевич Степанов Бучугурас түһүлгэтин түмүктүүр хапсыһыыта. Бу кэнниттэн бары ыйааһыннарга бары чөмпүйүөннэр, Аар Дарханнарга чөмпүйүөннээбиттэр, холобура ыйааһыннары эр чөмпүйүөннээбит буоллахтарына, иккилиитэ сэрэбиэй тардыахтара. Эбии Баһылай Иннокентьевич Степанов Бучугурас сиэниттэн Юрий Алексеевич Николаевтан бириис хаһаайыннара буолуохтара. 30 тыһыынча хоккубай. Чөмпүйүөннээбит призовойдарыгар эбии 30 тыһыынча эбиниэхтэрэ. Дьэ доҕоттор, Никита Сафронов, Манчаары Баһылай уонна республика чемпионатын бүтэһик ыытыллыбыт түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ ыйааһыныгар Никита Сафронов бастаата. Ньукулай Ньукулаев 95 кэлин аһары үктүүр ыйааһыннаах бөҕөстөргө боруонса медали былдьаһыыга быраата Эдуард Максимовтан сабарыйтарбыта. Уоннаттан билигин уолаттар тахсаннар аар дарханаатын былдьаһыыга көөн көрсө сылдьаллар. Иккиэн республика абсолютнайдара Никита Сафронов үрбэ 5, Ньукулай Ньукулаев 2018. Ньукулай Ньукулаев ону таһынан 18 уонна хүрбэ үс сыл түмүгүнэн Саха Республикатын бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ылбыта. Кыргызстан Республикатын Бишкек куоратыгар аан дойду чемпионатын кыайыылааҕа биир сөкүүндэ хаалан турдаҕына Максим Толмачеву баһыйа туппута. Ыйааһыныгар Ньукулай Ньукулаев үс төгүллээх чөмпүйүөн, түөрт төгүллээх үрүҥ көмүс призер. Баһылай Манчаары спартакиадатын үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера, былырыын Таатта иһигэр-уотугар кини боруонса медали эбиммитэ. Олоҥхо ыһыаҕын хапсаҕайга абсолютнайа, Олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн ыытыллар күүс-уох күрэһин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Бүлүү Боотур дэгит күрэһин икки төгүллээх кыайыылааҕа Хаҥалас хапсаҕайын быыбар быкалыыра быраатты наҕабыһыннар Юрий Васильев, Савелий Оконешников, Баһылай Румянцев, Баһылай Федотов түһүлгэлэрин абсолютнай чөмпүйүөнэ. Уолаттар ыйааһыннара араа-бараа буолуон сөп, олорон арыый, арыый-арыый Ньукулай Ньукулаев чорбохтоох буолуохтаах аҕыйах килэннэн. Дьэ, оттон манна көрүөххэйиҥ. Таблону көрүөххэйиҥ. Таблоҕа ахсаан биир-бииргэ буола охсубут. Ахсаан биир-бииргэ хапсыһыы түмүктэнэрэ 4 мүнүүтэ Тёрдон сэттэ үгүндэ хаалан турар. Оксе, Ньукулай Ньукулаев атахтаан көрөр, Никита Хапронов көмүскэнэр. Опа, өссө биирдэ атахтыыр. Ону эмиэ көмүскэнэр. Дьэ да, өссө биирдэ атахтыыр. Үс төгүл төхтүрүйэн туран атахтаата. Николай Николаев! Көрөн кэбиһин доҕоттоор. Дьэ да, манна публика олох өрө ньиргийэн олорор. Уонна оттон ыаллыы ыһытар. Кырылас кырыымпа кумахтаах Бүлүү улууһуттан биһиги оттон эмиэ бэйэбит уолбут кэлиэ саныыбыт Ньукулай Ньукулаевы Үөһээ Бүлүүлэр уонна Үөһээ Бүлүүлэр үөрүүлэригэр Ньукулай Ньукулаев аан дойду чөмпүйүөнэ Бучугурас Төрдөн иккис түһүлгэтин абсолютнай чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылла. Уонна Ньукулай Ньукулаев билигин түһүлгэ пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллыаҕа уонна наҕараадалааһын сиэрэ-туома ыытыллыаҕа. Маннаттан билигин камерабыт бу батыһыннаран тиийэн. Эһин итиэртэ манна повтор бара турар. Повтор хатылааһын. Оксе ити курдук сылбырха хамсаныыны оҥорон Ньукулай Ньукулайап Никита Хапронова баһыйа тутан кыайан Аар Дархан сүктэ. Билигин оттон бу эһиннигитигэр Бучугурас төрдүн иккис түһүлгэтин абсолютная Николай Николаев 100 000 сокуобайынан наҕараадаланыаҕа. Уонна оттон бу Бучугурас сиэнэ Юрий Николаевич Юрий Алексеевич Николаев диэн этэ дуу, Юрий Николаевич Алексеев диэн этэ дуу. Не кырдык буккуллан хааллым. Так. Дьэ да, Ньукулай Ньукулаев эһинниитигэр добун сурук туппут, сертификат туппут, кыайыылаах чорооно чөмпүйүөн аалай лентата уонна чөмпүйүөн мэдээлэ доҕоттор. Бучугурас сиэнин толору аата Юрий Алексеевич Николаев диэн. Юрий Алексеевич Николаев диэн дьэ доҕоттор, Аар Дархан аатын былдьаһыылара барыйааһыҥҥа түмүктэннилэр. Уолаттарга Ратмир Прокопьев Бүлүү улууһа, бэтэрээннэргэ Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү улууһа, 75 килэҕэ диэри ыйааһыннаахтарга Уйбаан Хэмиэнэп Кэбээйи улууһа уонна ыарахан ыйааһыннаах эр дьоннорго Аар Дархан аатын сүктэ Николай Николаев. Дьэ уонна билигин бары ыйааһыннарга чөмпүйүннээбит уолаттары субурутан параадынан таһаартыахтара. Ол таһаартаан бараннар билигин сэрэбиэй тардыы түмүгүнэн Юрий Алексеевич Николаев илиититтэн эбии 30 тыһыынча сокуобайынан наҕараадаланыахтара доҕоттор. Юрий Алексеевич Николаев Бучугурас Баһылай Иннокентьевич Степанов хаан уруу сиэнэ буолар. Онон онтон билигин сэрэбиэй тардан бараннар ыйааһыннарынан бастаабыттарга холобура эр дьоннорго призовой хайдах этэй? 30 тыһыынча сокуобай бастаабыкка эр дьоннорго иккис миэстэҕэ хүрбэ биэс, үһүс миэстэҕэ хүрбэ. Эр дьон ортотугар бастаабыкка 30 диэтим, бэтэрээннэргэ хүрбэ, уолаттарга аҕыс. Билигин бу харчыларыгар 30 тыһыынча сокуобай уу харчыннан эбинэр кыахтаналлар. Онон билигин көрүөхпүт. Сэрэбэй тардыллыаҕа. Манна парааттаан таһарбатылар быһылаах дуу, хайдах дуу? Парад буолбата быһылаах. Арааскыта ааттар эти маннык били киндер тугунан оҥорооччулар дии розыгрыһы. Ол онно ааттарын-суолларын суруйтаабыттар быһалаах чөмпүйүөннэр кэннэрин уонна билигин кырачаан оҕону ыҥыраллара буолуо да. Бу кэһэрэйдэххэ Сэрэбиэй түмүгүнэн эбии 30 тыһыынча сокуобай эбиниэхтэрэ. Аар Дархан ааттарын ылбыт бөҕөстөр эмиэ 75-кэ дылы 100 тыһыынча, 75-тэн үөһээ 100 тыһыынча, бэтэрээннэргэ биэһэн, уолаттарга хүрбэ тыһыынча. Дьэрэ манна чөмпүйүөннэри парааттаан таһаартаан эрэллэр. Уолаттарга чөмпүйүөннээбит уолаттар биһиннибитигэр тахсан иһэллэр. Онтон эр дьоннор бардылар. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр эмиэ бааллар доҕоттор. Владислав Лебедкин, Олег Семенов, Георгий Новгородов, Олег Кононов, Ратмир Прокопьев, Эрчим Чириков, Пантелеймон Николаев, Мичил Осипов, Ньургустан Брощев, Петр Павлов, Александр Халыев, Никита Сафронов, Степан Родионов, Баһылай Максимов, Андрей Андреев, Федор Данилов, Увар Тимофеев бары билигин сэрэбиэй тардыытыгар кыттыыны ылаллар. Чөмпүйүөннэр бары тахсан тураллар буолбатах эбит. Эй, билигин тиийэннэр этэргэ дылы шарига тардаллар эбит. Шарига тардан бараннар онно харчы дуу туох тубаарын да билбэтим. Хаһан даҕаны биир бэйэм кыттан көрө иликпин маннык лотереяларга. Онон билигин тиийэн шарига тардаллан баран арыйбыттарыгар туох эрэ сурук баар буолуохтаах. Бары билигин биир-биир тиийэннэр тардаллар быһалаах дуу, хайдах дуу эбэтэр шарик хостууллар дуу. Дьэ манна Аар Дархан аатын ылбыт уолаттар пьедестал үрдүгүк тэлиэр тураллар. Уйбаан Сэмэнэп уонна Ньукулай Ньукулаайап. Дьэ тахсаталаан эрэллэр доҕоттор. Эй, инник сыыппаранан. Сыыппара талаллар эбит. Сыыппаралаах хурулла сылдьаллар. Сыыппаралар хурулла сылдьаллар уонна оттон иннэ талан-талан бараннар. Иннэ нөҥүө өттүтүгэр ааһаллар. Эбэтэр төптөрү төннөллөр. Нөҥүө ааһа тураллар эбит. Уонна дьэ Юрий Степанович Андреев. Дьэ доҕоттор, маннаттан убайым Александр Васильевич Васильев куолаһын холбуохха диэн ыҥыран көрдөһүөм этэ режиссерга. Дьэрэ доҕоттоор, Увар Тимофеевка чөмпүйүөн аалай лентатын таһынан манна эмиэ оттон сэрибэй түмүгүн 30 тыһыынча ылбытынан эмиэ аалай лента кэтилиннэ. Двойной, тройной чемпион буолла. Triple C аныгылыы терминнэ эттэххэ Генри Сехуда курдук Triple C буолла. Маны качатабыт да. Дьэ доҕоттор, көрөн кэбиһин. Увар Егорович Тимофеев дьэ олох түһүлгэлээх буолан биэрдэ, ыйааһыныгар бастаата. Бэтэрээннэргэ аар дарханы ылла. Уонна 30 тыһыынча хоккобайдаах сэрэбиэйи эмиэ ылла. Терманоттон скриншоттаан кэбиһиҥ. Дьэ доҕоттор, Увар Егорович Тимофеев, республика абсолютная ыйааһыныгар үс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Буучугурас түһүлгэтин хасыһын даҕаны абсолютнай чөмпүйүөн буолла. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ Увар Егорович Тимофеевы Саха Республикатын хапсаайга бочуоттаах маастарын. Дьэ доҕоттор, икки күннээх үлэбит түмүктэннэ. Биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар ис сүрэхтэн барҕа махталбытын тиэрдэбит. Мантан киэһэ оттон куйаар ситимнэринэн, ыйааһыннарынан чөмпүйүөннэр Аар Дархан аатын испииһэктэрэ эмиэ барыта тарҕаныахтара. Биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар өссө төгүл хамаанда аатыттан онно тус бэйэм ааппыттан ис сүрэхтэн барҕа махтал тылларбын аныыбын. Уонна оттон салгыы үлэлэһиилэр баар буоллахтарына, оттон маннык бэһи пииргэ таххар буолуохпут доҕоттор. Хайдаҕый, туох чаһанаатыгытый? Бэҕэ санааларгытын эмиэ оттон биһиэхэ бэйэбитигэр таххаҥҥыт даҕаны этиниэххитин сөп. Туох эрэ үчүгэй, туох эрэ куһаҕан диэн иһин биир туох эрэ барыта үчүгэйдээх, туох эрэ куһаҕаннаах. Өссө төгүл барҕа махтал уонна оттон аныгыскы түһүлгэ көрсүөххэ диэри доҕоттор. Көрсүөххэ диэри уонна оттон барҕа махтал.